So tá mé chun cuireadh a sheoladh anois go Niamh ag Raidió na Life. Is iad an chéad grúpa atá againn ar maidin. So feicfimid anois conas éiríonn leo. I think go mbeidh siad linn go han-luath. Feicfimid anois. Yeah, go breá. So beidh muid just ag fanacht orthu anois. Um, tá mé ag iarraidh an rud seo a roinnt ar an Um, snag. Níl snag ag obair dom faraor faoi láthair. Um, síneadh isteach. Ó, siúcra. Siúcra. Ok, níor oibrigh sé sin ar chor ar bith. Ach seans go gcuirfidh mé glaoch arís ar Niamh mar go dúirt sí go raibh siad réidh. Ach ní dóigh liom go ndearnadh aon cleachtadh so gach seans um, go bhfuil deacrachtaí teicniúla acu mar a mbíonn. Seolfaidh mé cuireadh eile. Feicfimid ansin. Comhrá, 1 1 1. Feicfimid anois an bhfuil siad linn. An solas uafásach anseo, tá brón orm. Bhuel, níl sé céim é níos soiléire ar aon nós. Hi, an bhfuil Niamh ansin le do thoil? Ok, seo Síomha ó Chonradh na Gaeilge, tá sí ag glacadh páirt i gcomhrá linn. Oh, go breá, yeah, so tá mise théis an cuireadh a sheoladh, ar fuair sibh an cuireadh go dtí an cuntas sin? Do Niamh? No, níor fhág sí ach an uimhir seo dúinn. Go raibh maith agat. Ok, foirfe. 0 8 7? 2 6 5? Oh, 0 8 2. Today. Uh, no, just sin duine éigin eile ón oifig. Níor tháinig sibh air go fóill. Okay, go on. Hi, Hi, Julia. Síomha. How's that Hi. do? Hi, páistí. Hi. Eve. Oh, nach bhfuil siad gleoite. Sí just ag dúiseacht. Cé go raibh Síomha tháinig mé ar duine éigin ón Airgintín, suppose ansin? Oh, brill. Hold on, tá an lucht seo just ag cur an Oh yeah. Bye bye. Hello. Hi, Niamh ar agus tú féin. You're kind con. Oh yeah, tarlaíonn sé sin ó am go ham. So is féidir leat an plugin a fháil, ní thógann sé ach like no coin agus like ach yeah, yeah, just déan é sin. It's it's tá sé go breá ó thaobh ama de, like tá duine éigin ón oifig ag labhairt liom faoi láthair, so níl críoch curtha leis an chomhrá, tá sé go breá. Um, yeah, just so just like chomh luath is a déanann tú íoslódáil ar an plugin sin, um, ligfidh sé duit dul isteach sa chomhrá. Yeah, sin é go díreach. No. Power, please. Phone, please. No. Tá, yeah. So má fheiceann tú ar thaobh clé. Oh no. Okay. So má théann tú isteach arís. Yeah, thank you. Yeah. Yeah, go díreach. Agus an ceann ina bhfuil saghas dath glas ar an icon dó má thuigeann tú mé. Nothing. Alright. Tú féin, come. De ghnáth deireann sé like go dtógfaidh sé go dtí an comhrá thú chomh luath is atá an an plugin agat. Okay. No, no, ná bí buartha, táimid, táimid i dtaithí ar, ar fadhbanna teicniúla. Um, um, an bhfuil ríomhaire glúine á n-úsáid agaibh? Is féidir. Is féidir leat é a dhéanamh. Yeah, um, is féidir, is féidir, yeah, is féidir. So má tá iPhone agaibh, just déan íoslódáil ar an app Hangouts agus cuir isteach na agus feicfidh sibh an glaoch ar barr agus is féidir dul isteach air ansin. So is comhrá 1 1 1 agus an pasfhocal céanna. Okay. I love it. Okay. Yeah, ná bí buartha, ná bí buartha, lean ort, sure, cuir cuir glaoch orm má tá aon fadhb eile agaibh, okay? Go maith agat. Brón orm Julian, so bhí tú ag labhairt le duine éigin san Airgintín? Yeah. Tá sí istigh, an bhfeiceann tú sa ríomhphost i gcomhair comhrá 3 3? Yeah. Is iad cineál comhrá ag dul ar aghaidh le bean darb ainm Tracy? Hold on, tá Louise ag cur glaoch orm. Hi Louise. Hi. Yeah, tá, tá an glaoch nua déanta agam, just um, níl Raidió na Life liom go fóill, tá roinnt fadhbanna teicniúla acu. Um, no, tá Julian ag labhairt liom faoi láthair. Yeah. No, it's go breá, go breá. Beidh mé i dteagmháil leat níos déanaí. Ok, go raibh maith agat, Sandy. Ok, tá mé just ag breathnú ar an ríomhphost sin anois, Julian brón orm. Um, Ó, iontach! So d'fhreagair mé í, but b'fhéidir go mbeidh tú ag iarraidh, like, níor, níor tháinig sí ar ais, like, níl 's a'm cén t-am é san Airgintín, glacaim leis go bhfuil sé am éigin ar maidin. Yeah, hold on, feicfidh mé. Um, tá sé a deich tar éis a ceathair ar maidin dóibh. Ok. So b'fhéidir, b'fhéidir i gceann, I don't know, dhá uair a chloig nó rud éigin, b'fhéidir fiú iarracht a dhéanamh arís, you know? Yeah, agus yeah, yeah, beidh, mm, beidh muidne ar an mbóthar ach, eh, oh no, yeah, beidh muidne ar an mbóthar ach déarfaidh mé, cuirfidh mé an t-eolas ar aghaidh go Dara agus Louise, beidh siadsan san oifig, beidh siadsan ar, like, i mbun comhrá ar aon nós, so beidh siadsan in ann rud éigin a shocrú. Yeah. Hopefully. Tiocfaimid uirthi sula gcríochnaímid. Yeah, bhí Orla ag labhairt le duine éigin freisin um, i Meiriceá Theas, ní cuimhin liom cén áit ina raibh sí ach bhí sí dóchasach maidir leis sin freisin ach bhí sé ag rá go raibh sí ag iarraidh é a dhéanamh thar oíche mar go raibh like, aréir mar go raibh an, an difríocht san am ann agus go mbeadh sí níos sásta ó bheith ag déanamh like, thar oíche ach I don't know céard a tharla. Cad is ainm don leaid óg, Julian? Conall. Oh, hi Conall. Abair hi Conall. Hi Conall. Sea, hello Síomha. Hi. An bhfuil eagla air? Hmm. Tá sé ag suí suas just le déanaí so tá sé. An bhfuil? So is rud nua é. Bródúil as féin, you know. Oh, cute. Gleoite. So tú sásta gurbh é seo an lá deireanach? Yeah, like caithfidh mé a rá, d'imigh an tseachtain fíor ar fad, like níor cheap mé go mbeadh sé chomh tapaidh le sin. Um, Yeah. Mar ag an tús, like ar an gcéad lá, bhí mé mar ní chreidim ní seo ach an gcéad lá ach um, Yeah, no, like ní mothaíonn sé cosúil le go raibh go bhfuil seachtain imithe. Um, ach Yeah. yeah, tá beidh mé beidh mé bródúil nuair atá sé críochnaithe. Go maith. Bhí mé ag labhairt le muintir Choláiste na Tríonóide níos luaithe like, um, ag a 7. Bhí mé going, lads, hello, hello. Ó, an raibh Sure. ina chodladh like? Well, bhí Ciarán bocht ina dhúiseacht. Okay. Agus bhí sé ag iarraidh na lads eile a dhúiseacht, but Yeah, bhí mé sin go hocht ní raibh ach beirt acu ina ina shuí agus agus lad eile ach like an-iarracht á dhéanamh acu na súile a choimeád ar oscailt. yeah. Yeah, bhíodar saghas ag streachailt ach sure. D'éirigh leo é a chríochnú. Bhí siadsan ar dualgas ó 11 aréir. Bhí, yeah. Yeah, so sin tar éis. Yeah, agus is cuma yeah, is cuma air gur fhan siad suas in ionad rota a dhéanamh an raibh? Yeah, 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 yeah. Is an-smaoineamh é saghas an na, na, like, na treoracha agus an pacáiste a sheoladh chuig na mic léinn. Yeah. Tugann. Oibreoidh sé. Yeah, take her thing. Cute! Hello! Sibéal? Sibéal, abair hi le Síomha. Hi Sibéal! Hi Síomha. Cé tá ag caint? Ró-luath ar maidin dó, is dóigh liom. Cé tá ag caint, Sibéal? Cé tá ag caint? Cé tá ag caint? An seo chéad uair dóibh a bheith ar Comhrá i mbliana? No, bhí sí inné, bhí sí ar feadh cúpla nóiméad freisin. Alright, okay. Muintir UCD. Oh, seo. B'fhéidir go raibh mé glaoch arís. Tá sé deacair leis na cláracha raidió mar go mbíonn siad beo like agus muid á dhéanamh. Yeah. Taifead. An ait, mé chuala mé torann mar sin cheana. Tá mé chun. You know, mar chipmunks go siad. Ó sin ansin iad ar aon nós. Sinéad. Steve! Tá mé ar an bhfón libh, lads. Nach féidir. Ó, fáilte dul sin. Lads, bhfuil sibh ábalta mé a chloisteáil ansin i Raidió na Life? Sí, imeoidh muidne. Yeah, go breá, go breá, labhróidh mise leo. Go raibh maith agat, Julian. Slán. Slán. Raidió na Life, bhfuil sibh ábalta mé a chloisteáil? Ní féidir liom sibh a chloisteáil ar chor ar bith. Tá an fuaim uafásach. Ní féidir liom a chloisteáil ar chor ar bith. Lads, freagair an fón. Sibh a chloisteáil. Ní féidir liom sibh a chloisteáil. Um. Arís. sí an t-aon rogha a bhí ar an mbiachlár i gcomhair feoilséantóirí agus b'in an stir fry. Agus dúirt sé an stir fry friochta in anlann rúnda ár chef. Ok. Agus ooh ok, baineann muid triail as sin. Anlann rúnda, ok, ceart go leor. Tháinig sé amach chili milis. Chili milis. Just dúirt mé leis leis an gcailín freastal. It's like, come on, come on, Ní rún é sweet chili sauce. Like, tá sé ar fáil in Dunnes, like, this is a buidéal. Níl an chef gur chili Bhunaigh sé chili Sounds right. Chili, ach níl sé te. Tá sé milis. Bhí sé sin ar feadh like seachtainí. Tháinig mé ar an rud nua seo. Tá sé anois ar ais sa chistin ar right, samhlaigh, right? Anlann déanta as trátaí agus tá sé dearg. Oh my god. So mo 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 gach rath ar an genius sin i gcistin Slattery. Yeah, caithfidh tú cineál cur ceiste a chur faoi faoi anlann rúnda nó an ingredient I gcónaí, yeah, bím i gcónaí ag gáire nuair a bhíonn anlann rúnda i gceist. It's like, oh okay, so d'fhág siad like mayonnaise amuigh faoin Yeah, ngrian, like. yeah. Oh no. Ar tharla sé riamh daoibh a chairde go raibh rud éigin rúnda nach raibh sibh ag súil leis i takeaway nó aon rud de chineál sin nó raibh aon scéalta uafás agaibh i dtaobh aon rud de chineál sin? Bhuel bhí bhí i nGaillimh bhí cineál mála rúnda i Supermac's agus bhí like bhí siad á fháil ag daoine ag an ollscoil ach ní ithim go leor rudaí táim an cineál fussy so ní raibh sé a'm fhéin ach just mála mór rudaí friochta a bhí ann ní raibh cineál aon ní raibh aon draíocht a bhain leis just mála rudaí a tharraing siad ar nós cineál cad é na coircillí oinniún agus rudaí ar an gcaoi sin so ní cineál rún a bhí ann just na rudaí a bhí fágtha acu. An raibh siad á dhíol? Yeah bhí tú in ann dul ag an gcuntar agus rá an bhféadfainn mála Agus just mála just rudaí cineál random a bhí friochta. Just like seana bhúta. Wellington. Buidéal chili milis. Mála. Tá sé sin an-dhainséarach déanach san oíche. Táimid tar éis téacs a fháil isteach ansin. B'fhéidir bhfuil tusa in ann é sin a léamh? Tá muid téacs teacht isteach ar 0 8 6 6 106 4 go dtí an bricfeasta. Blasta. Agus deir ár n-éisteoir linn, an féidir linn nóiméad a bheith againn don siopa bia is fearr i mBaile Átha Cliath? Maguire's. Imithe ar shlí na fírinne, siopa Chopped ina áit. I remember Dublin City in the rare old times, a deir an éisteoir linn. Maguire's. Sílim go bhfuil fhios agam cé a sheol an téacs sin isteach. Aon duine a chónaigh i mBaile Átha Cliath le 10 mbliana anuas, mar bhí Maguire's just ar fheabhas. Agus an rud is fearr faoi ná Like domsa. An rud is fearr faoi ná is féidir leatsa sushi amháin a roghnú más mian leatsa, so like ní gá duit an iomarca a ithe gach uair agus mura bhfuil airgead agat tá sé sin go deas freisin. So agus chun triail a bhaint astu freisin, you know. An rud a bhí mise chun a rá ná má théann tú go dtí Kokoro sa leathuair a chloig deireanach den lá, Oh yeah, bíonn tá sushi sin ar leath freisin. praghas mar déanann siad úr gach lá é so tá sé just Tá sam cé tá bheith ar siúl am Mála mór sushi. Well, beidh mise ansan freisin so beidh Tá mise ar ar falafel buzz le thart ar 2 bhliain anuas so tá tá mé an-thógtha le Umi. Agus tá ceann nua i Ráth Maonais chonaic mé. Yeah, just le cúpla seachtain anuas chonaic mé ceann nua ansin so. Umi ag leathnú amach ar fud na Tá Umi kind of céanna so is maith liom falafel nó kind of an bia ó oirthear na hEorpa nó oirthear na Meánoirthear is a leithéid sin go hiontach. So sin ach mar is oíche an feoil so cuireann sé sin. Rud amháin eile is dócha b'as an Corca Dhuibhne do m'athairse so bhí an t-ádh liom dul dul b'fhéidir go Ceann Trá nó Baile an Fheirtéaraigh gach samhradh nuair a bhíos óg ach sin like. So ba leis thú, an b'ea? Sea. Níl fhios agam, ar bealach, but ní like ar bealach you know, ní hé go raibh an Ghaelainn á labhairt againn sa tigh nó aon rud mar sin, bhfuil fhios agat, ach measaim go bhfuil like an-ról ag na múinteoirí fós like i gcur chun cinn na Gaelainne agus an grá sin a fhorbairt i bpáistí scoile, n'fheadar cad a cheapann sibh. Yeah, measaim go bhfuil an ceart agat, cuireann daoine ceist orm cá bhfuair tú do chuid Gaeilge agus deirimse ón gcóras oideachais. An gcóras oideachais. Nó bhí an t-ádh liom chuir mo thuistí nach bhfuil Gaeilge acu, chuir siad mé chuid an chórais Gaeloideachais i gCluain Dolcáin. Ach you know ní raibh mé riamh sa Ghaeltacht ar choláiste samhraidh nó aon rud den tsórt sin. An chéad uair gur gur fhan mé níos mó ná oíche amháin sa Ghaeltacht bhí mé ar an ollscoil sa tríú bhliain den chéim Ghaeilge. Bhí sé ródhéanach. Níos mó a fhoghlaim faoin am sin, is dócha. Ach yeah, cé cé go mbíonn daoine á cháineadh agus a rá oh ní ní múintear i gceart í. Well, you know, is is leithscéal é sin mar, you know, ní cuimhin liom aon matamaitic ón ón gcóras oideachais, ní cuimhin liom aon matamaitic mar ní raibh aon suim agam ann ach ní chuirim an milleán ar an gcóras nó ar an múinteoir agus tá mise an-bhuíoch de na múinteoirí a thug grá don teanga domsa. Róisín Ní Éalaí? Bhuel, d'fhoghlaim mise mo chuid Gaeilge ag an ag an mbunscoil, d'fhreastail mé ar Ghaelscoil ach bhí an-suim ag mo mháthair sa Ghaeilge. Ní raibh an Ghaeilge aici féin ach bhí sé ag mo sheanathair agus bhí cineál díomá ag mo mháthair ar mo mháthair nach raibh an Ghaeilge aici so bhí roinnt Gaeilge á labhairt aici ar nós lámha suas, lámha síos sular fhreastail muid ar an scoil so agus dún an doras agus a leithéid. So d'fhoghlaim mé mo chuid Gaeilge ag an Ghaelscoil agus sílim go raibh na múinteoirí ansin iontach agus bhí bhí muid cineál sa tumoideachas so. Oisín Mistéil, cé leis thú? Bhí bhí Gaeilge sa bhaile, labhraím Gaeilge le mo dhaid. Ó, fé, ó, an cliabhán, ó. Ach arbh as an Ghaeltacht dhó nó Bleá Cliath? No, tógadh é i Kimmage. Sin spéisiúil, nach bhfuil? So is Gaeltacht Bhaile Átha Cliath mar dhea? Yeah, yeah. Agus chuaigh mé Coláiste Eoin, Gaeltacht Bhaile Átha Cliath eile. Ó, tuigim sin. Like uaireanta bím istigh anseo Raidió na Life agus baineann an-chuid daoine le Coláiste Eoin. Coláiste Eoin Mafia timpeall. Tá siad i ngach áit. Rith! Rith! Ach gan Coláiste Eoin cá mbeadh saol na Gaelainne nó sin an ceist. Gaelscoileanna dara leibhéal á bhunú sa chathair mar just neartóidh sé sin é. Sin é, cinnte. Sách ráite agat. Ceist agam oraibh anois. Na háiteanna is fearr le dul ar date i mBleá Cliath? Páirc an Fhionnuisce. Nó caithfidh tú an date a thabhairt leat. Ní féidir an date a fháil i bPáirc an Fhionnuisce. Théis na geataí. Mar tá muid níos salaí ná sibhse, dar ndóigh. Páirc an Fhionnuisce. An rachaidh sibh, rachaidh sibh go dtí an zoo? No. No, just siúl timpeall Páirc Just siúl timpeall. Go háirithe ag an am seo den bhliain. Tá na duilleoga amuigh, tá na, na daoir. Gaeilge Class Am sin. Tá na hoisín amuigh. Tuairim éagsúil agam faoi céard is date agus bhuel, n'fheadar mé an dúirt mé go bhfuil ach is as Port Láirge mo agus so go minic nuair atá muid ag dul ar date ciallaíonn sin dul amach ag camógaíocht. B'fhéidir Musashi just tá mé an-ghafa le Musashi so agus an zoo freisin, is aoibhinn liom an zoo. Tá sé iontach you know nuair atá tú ag dul amach ar date agus bhuel níor tharla sé domsa le 10 mbliana ach like sushi tá sé mar bíonn craic ag baint le ithe sushi. Agus ní théann tú ar dates go fóill, Pádraig? Téim ar dates ach ní itheann mo bhean chéile sushi so sushi imithe as an mbiachlár ach nuair atá mé liom féin i mBaile Átha Cliath ithim an-chuid sushi. Féin date. Féin date. Féin date. Céard fútsa Niamh Ní Shúilleabháin? Coláiste na Tríonóide sin ait freastalaím ar Choláiste na Tríonóide ach tá an oiread sin gur féidir go mbeidh á dhéanamh ansin. An áiléar eolaíocht sin. Sin an fhios. Taispeántas nua ansin mar gheall ar foréigean agus dearadh ach ar An-rómánsúil. An-rómánsúil. Foréigean. Agus fuaimí agus yeah. Cad eile? Agus is féidir leat dul chuig an pub. Yeah, Connie sa phub. Connie sa phub. Déanann go leor daoine Connie sa phub ar dtús. Yeah. Is cuimhin liom mo chéad uair sa phub, chuaigh mé isteach agus d'ordaigh mé piúnt. mar agus chuaigh ní raibh fhios a'm ní raibh fhios a'm like you know you know is class níos fearr duine mé nó rud éigin but like chuaigh mé isteach agus d'ordaigh mé piúnt ón mbeár agus chuaigh gach duine ciúin cé your man ag teacht isteach You saw your tap sin le trí caithfidh gur é sin é agus caithfidh gur é sin cén fáth go raibh fós drochphiúnt Yeats i mBaile Átha Cliath caithfidh mise a rá Iarsmalann na hÉireann. Tá sé saor in aisce, tá sé thar a bheith suimiúil agus má théann tú ansin go minic bíonn tú in ann stuff a fhoghlaim agus ligeann ort go bhfuil tú like fíor cliste. Agus a rá like oh má bhfeiceann tú anseo a stóirín, seo an corpán a thángthas air sa phortach i gContae Laoise. Tá sí an-thógtha leis na corpáin sa phortach, tá seomra iomlán de Bhuel is taispeántas é. Like mar like Stop ar camera chomh maith like cuid de like níl ach cineál like you know Bhí beag An-rómánsúil ar fad. Ah no, tá stuff rómánsúil ann like tá tá iarsmaí na hÉireann ann tá sé tá sé tá sé Oh agus an Gailearaí Náisiúnta. Tá an Gailearaí Náisiúnta go hálainn. An t-aon rud féin ná go bhfuil cuid mhaith dúnta faoi láthair. Agus tá Zú Marbh cineáilín class. Níl sé iontach i gcomhair like céad date mar gach uile ainmhí sa Zú Marbh tá like poll an philéir díreach ansin ina cloigeann like bíonn bíonn aghaidh is like oh cén fáth ach tá tá sé suimiúil a ghabháil siúl tríd mar is mar an-taitneamhach. Tá an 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 Yeats Ok, cairde, tá 2 nóiméad fágtha againn ar an gclár. Bhfuil aon duine ag iarraidh dúshlán eile a thabhairt orthu féin? Labhairt? Is féidir liomsa caint faoi ceol Brasaíleach. Ceol agus tá clár ceoil Brasaíleach agam anseo ar Raidió na Life gach Satharn ag 2 agus dá bharr is féidir liomsa bheith ag caint faoi ceol Brasaíleach. Go maith. Tá aithne agam ar gach uile stíl ansan agus ní hamháin samba atá ann. Bhí fhios agam go raibh an fear as Baile Átha Cliath chun é sin a rá. Ní hamháin samba atá ann ach tá rudaí ana-dhifriúla ann freisin ar nós, bhuel, ó thaobh ceol traidisiúnta, tá ceol traidisiúnta an deiscirt agus tá sé i bhfad níos mealltach, tá sé i bhfad níos cosúil le ceol ar an Airgintín. N'fheadar mé ar chuala sibh riamh. Chuir mé anois is arís sa gcarr so bígí ag éisteacht. Agus chomh maith leis sin tá ceol an tuaiscirt agus tá sé go bhfuil stíleanna éagsúla ar fud na tíre. Má tá cur amach agamsa ar cheol ón mBrasaíl nach samba é. Sepultura. Oh yeah yeah tá fhios agam. An cláraigh trom. An yeah miotal trom. Miotal trom tá sé go maith. Ní raibh sé sin ar eolas agam. Bhuel ar an drochuair a chairde tá an t-am istigh don chlár áirithe seo. Táimid slán a fhágáil leis an sraith ar YouTube a chairde. Agus tá súil agam go mbainfidh seachtain deireanach an churiarracht domhanda amach anocht mar tá sé ag féachaint ar chomhrá agam So so bígí ag coinneáil súil amach ar Twitter agus ar na meáin shóisialta agus ar YouTube i gcomhair sin agus míle buíochas leis na cinn iontacha a bhí. Beimid ar ais libh maidin amárach le gnáth bricfeasta mar dhea idir 8 agus 9 anseo ar Raidió na Life 106.4 FM a chairde. Bígí ag comhrá agus go raibh míle maith agaibh as a bheith ag éisteacht. Raidió na Life 106.4. Tuairisc Dé Máirt na. An féidir libh mé a chloisteáil? Fan soicind ansin. Féidir libh mé a chloisteáil? Ok, níl an signal rómhaith. Go raibh míle maith agaibh as ucht a bheith ag comhrá. Táim ag iarraidh fiosrú cá bhfuil an chéad dream eile. Seachas sin, beidh daoine ag teacht i gceann soicind. Sin. Right there, tá mise anseo ar aon nós tá tú fanacht. Go raibh míle maith agaibh. Is féidir libh crochadh suas anois agus logáil amach as an cuntas. Maith sibh, bhí sibh ar fheabhas. Go raibh míle maith agaibh. Sin nós chipmunks ansin, nach bhfuil? N'fheadar cén fadhb a bhí ansin, seo thar aisteach. Rinne mé iarracht glaoch a chur ar an dream eile ach níl an uimhir ag obair, so just chuir mé cur ar aghaidh. Cén dream iad? Scoil Scoil Louis i mBaile Meanach. Right. Carla Ní Carla Uí Ghruagáin, bhfuil aithne agat uirthi? No, tá duine teach an níl níl aithne agam no. Um, But glacaim leis go raibh cleachtadh poiblí déanta aici so so go bhfuil fhios acu céard atá le déanamh so so gur fiú leanacht ar aghaidh ag cur cuireadh chuici. An mbeidh duine éigin in Meiriceá Theas aréir um, chuir sí ríomhphost ag a dó. Chuir sí ríomhphost ag a dó a chlog ar maidin so um, bhí mise i mo chodladh ag an am sin agus chuir mé teachtaireacht ar ais chuici ar maidin but supposedly tá sé i lár na hoíche ansin anois so. Ná, so ní raibh faoi air. Cén fáth go raibh sibh ag iarraidh just chun just ionas go mbeidh duine as gach uh, áit den domhan? Yeah. Ok, tuigim. Chuir sí mór leis. Ba chuir sí go beagán leis. So, lá deireanach, he? Buíochas le Dia. Tá sé thar a bheith ciúin anois. Tá. Um, but like tá sé dian but tá sé go maith like tá sé go maith mar mar coincheap like I mean sílim go bhfuil sé. Oh yeah, tá sé an-suimiúil like. Yeah. Bhain mé an-sult as so um, just ó am go chéile bhí sé sách deacair. Yeah. Um, beidh le feiceáil um, just ó thaobh aiseolas ar cén saghas moltaí a bheas ag daoine don bhliain seo chugainn. Cad a tharlaíonns anois? An bhfuil orainn fanacht ar feadh cúpla lá nó rud eicínt cad é? Chun céard a dhéanamh? You know, toisc go nuair a chríochnaímid an físeán anois agus tá ar Guinness teacht agus breathnú air, nach bhfuil? Yeah, I mean, caithfidh Orla dul ar ais go dtí an leabhar Guinness, but níl fhios agam, níl fhios agam pé scéal é agus ní raibh Guinness i gceist ariamh nuair a rinneamar cheana é, so um, is féidir linne an, an, an rud a, I mean, Guinness ag deireadh an lae, tá siad just ag tabhairt aitheantas faoi leith, but ag an am céanna is féidir leat just you know, rinneamar ár lógó féin a rá curiarracht agus beimid sásta é sin a úsáid arís má shroichimid an deireadh inniu. Tá súil agam. Ah, beimid alright. Táimid beagnach ann. Yeah. Cé mhéad uair? 5 uair? Beagnach. Cé, well, 170 in iomlán is cé mhéad atá fágtha? Yeah. 10, 11, 12, 13, 14, 5 uair. Díreach anseo le Seán. Tá sé ag fiosrú rud éigin. Ach ní dóigh liom go bhfuil an dream sin chun teacht. Cén dream? Ó, ní dóigh leat. Um, it's gonna, oh, right. Feicim plé an lae orm. Oh, yeah. Let's go. Very good, cheana féin. Tá an alt faoi Cuan. Feicim sin níos déanaí. Sin an rud is deacra a bhí ann nuair a bhí mé ag déanamh na rudaí seo agus bhí orm an nuachtlitir a dhéanamh ag an am céanna. Yeah. Mar dúshlán sa bhreis. Tuigim. Éistfimid beagáinín le Cuan anseo. Ar leat sin a chloisteáil? Tá uimhir anseo agam. Right. Bhfuil Aodán ansin? Aodán, no. Just, ok. Caithfidh mé glaoch ar an duine seo. Rinne Cuan idir an dá linn. Sin uimhir den duine atá i gceist, an ea? Yeah. Chuir Seán an uimhir chugam ansin. Ó, Seán Ó Murchú. Yeah. Go bhfuil sé ag éisteacht mar sin, huh? Yeah. 0, 0, 0, 4, 4, 7, 1, 3. 0, 0, 4, 4. Hmm. Ah. Anois ag piocadh suas. Let's go. No, níl ag éirí liom. Fiú text a chur? Tá Seán chun iarracht a dhéanamh glaoch a chur go maith. Mé ag cur ríomhphost amach go dtí na polaiteoirí ar fad faoin cháinaisnéis láthair. Yes. Cad é? You know, yes. Yeah. Ní raibh aon cheann ó thuaidh ann fós, no. No, yeah, tá siad sin ag tá nasc le Sasana acu. Um, no, bhí oh. bhí cáinaisnéis acu ó thuaidh freisin, yeah. Dia duit? Carla? Hi Carla, conas tá tú? Seo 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 Dara ó Chonradh na Gaeilge. Um, Is fiosrú an bhfuil tú chun páirt a ghlacadh i gcomhrá? Um, bhí sibh cláraithe chun páirt a ghlacadh i gcomhrá? Comhrá 16? Um, tá oraibh sé a bheith ar siúl anois. Ní fuair mé sin rómhaith. No, tá sé ag críochnú inniu. Tá sé isteach díreach anois. An bhfuil an mbeidh an deis agaibh síniú isteach agus páirt a ghlacadh? An mbeidh an deis agaibh páirt a ghlacadh? An bhfuil an tuigeann an gceapann tú? An ndearna sibh triail go ar bhain sibh triail as an cuntas a scaipeadh an bhfuil fhios agaibh conas é a dhéanamh an bhfuil? Um, ok, an bhfuil webcam agat an, eh, sa, sa rang? Agus ríomhaire glúine, rud éicint. Ok. And so, Cá mbeidh sibh isteach sa seomra nó is agaibh? So, an rud atá caithfidh tú a dhéanamh ná just tá cuntas Gmail ansin le Google Hangouts. Ok. Ok, an féidir leat glaoch orm nuair atá tú réidh mar sin? Cool. Go raibh maith agat. Slán. So uh, cheap sí go raibh sé an seachtain seo chugainn? Oh, right, okay. Tá sí sa rang dó faoi láthair. Tá sí ag bualadh isteach, tá an doras briste nó rud eicínt agus caithfidh sí bualadh isteach. Beidh sí isteach i gcúpla nóiméad agus ansin beidh sí ag glacadh páirt. Go maith. Right. Stop an comhrá ansin, you know. Cé mhéad uair a chloig, bhí sé go dona anois gan cuid deireanach a bheith déanta. Samhlaigh. Ó. Bhí mo scáileán ar fáil. Oy oy oy. Conas a bhí an deireadh seachtaine agus tú ag déanamh an chomhrá? Bhí sé go maith, yeah. Bhí Satharn an-mhaith, bhí le clár ama bhí sé i bhfad níos fearr ná blianta eile. Tá sé déanta, sin an ceathrú bliain a rinneamar i thar oíche Sathairn é agus seo an chéad uair go raibh cineál clár ama déanta amach agam, you know, go raibh cluiche agus ansin go raibh díospóireacht agus sin cluiche agus sin díospóireacht. So chabhraigh sé sin go mór mór le rudaí. Bhí mé an-sásta. Agus ní raibh sé deacair fanacht suas actually ní ar fad mar gheall air sin. Yeah, tá sé go dtí Bhí an pictiúr sin an-mhaith a tharraingt duine tharraingt duine éigin. Oh yeah, sin Roxanne as as an Rúis di. Oh yeah. Sin iontach. Yeah, sin an-deas ar fad. So uh, Seán Ó Murchú an-láidir faoi, you know, é bheith curtha isteach sna taifid oifigiúil so bliain éigin, i gceann 100 bliain beidh siad ag breathnú siar ar an gcomhrá. Céad éigin. Yeah, bhain mé an-sult as an gcéilí ar an Satharn. Bhí mé chun bualadh suas ach ansin bhí orainn bhí ár bhí ár tá ár cara ag dul ar imirce go Meiriceá go luath. Bhí orainn slán a fhágáil é. Yeah. An céilí go maith? Yeah, bhí sé an-mhaith actually. Ní raibh sé chomh plódaithe sin ach is maith an rud é sin toisc go raibh spás chun actually damhsa ceart a dhéanamh agus bogadh timpeall. Yeah. Like an uair cheana cuimhin leat ní raibh aon spás. Sin fáth go bhfuil foirgneamh níos mó ag teastáil, you know? Yeah, sin an rud, bhí mé ag caint le duine inné agus bhí bhí mé ag rá go raibh mé ag céilí ag an deireadh seachtaine agus sa Chonradh agus níor chreid sí mé. She's like, Yeah. cá cá raibh an spás? Cén eh, agus mhol sí dúinn like bogadh áit éigin níos mó. Ach sílim gur like go gcuireann sé leis toisc go bhfuil sé sa Chonradh go bhfuil an t-atmaisféar Yeah. Yeah. No, bhí sé go maith, tá tá mé ag súil leis an gcéad cheann eile. Bhí sé chun bheith ann go míosúil más agat nó? Yeah, go míosúil a bheas a bheas ann. Tá sin dar le hAodán. Yeah. Tá cuisle ag feidhmiú sa club arís so sin bhfuil fágann mé déanta, yeah. Tá go maith. Tá sí anseo. Ok, sin mé cur anois. Right. Joe Sock, yeah? Yep, sin mé anois. Croc Facebook. Níl sí ag teacht, nó? Tá siad ann ach shroich siad suas an guthán díreach ansin. So, sin go Hi, conas tá tú? Tá mé go maith. Ar shín sibh isteach ar comhrá 222, an ea? So má théann tú go Gmail agus síneann tú isteach ar chuntas darb ainm comhrá 222 ag gmail ponc com. Ní an gnáthphasfhocal é, an ea? Is féidir liom an rud a mhúchadh. Julian. Yeah, go meisce. An é an gnáthphasfhocal? Níl pasfhocal agam. D'éirigh liom dul tríd an tseachtain ar fad gan an pasfhocal a bheith agam. Ok. An tú ansin? Agus Siad ag teacht isteach, Darren, nó bhfuil fadhb ann? Yeah, just táimid chun iad a chur isteach anois. Just táim ag iarraidh an pasfhocal a lua gan an microphone. Ná bí buartha faoi. Tá mé le duine dream teacht isteach agus tosú ag labhairt as Béarla, ha? Dhéanfaidh Declan Lynch é nó Paul Williams nó duine mar sin, beidh siad sásta. Scríobh Ursula píosa an-mhaith. Oh yeah, bhí mé ag iarraidh é a léamh inniu. Yeah, tá sé an-mhaith. Cuirfidh mé súil air anois. Ní raibh ag cur timpeall ar na rudaí ag treochtú or. Bhfuil ag éirí leat, Clara? B'fhéidir go ndeir mise. Comhrá 1 2 3 an pasfhocal. Yeah. No John. Tá sé ag éisteacht féin. Tá beirt ag éisteacht. Hmm. Ernie. Got it right there. Hear it. Switch it. Tú ann? No. Sin. Clara? Carla, whoops. Right, go Sally. Gmail. Come. Ceann de na maidine sin. Yeah. Beidh go ceart. Oh, sorry. Okay. Yeah. Níl fhios agam ar tháinig fear ar aon chomhrá. Tá mé ag labhairt leis faoi láthair. Tá tú beo. Scair dom sin rá léi nuair a chuaigh sí isteach. Tá mé dána. Conas tá ag éirí leat? Carla. Tú alright? Okay. Hmm? Sea. Sí. Sea. Sé ag obair? Ok, so currently uh, seolfaidh mé cuireadh chugat anois agus just tá ort glacadh leis agus ansin beidh tú istigh sa gcomhrá. Um, just déan cinnte go bhfuil an webcam agus an microphone ar siúl agus ansin táimid réidh chun dul. Sin an cuireadh seolta ansin. Sé agat? Ok, yeah. Cén ceann é sin? Just, um, sílim nach bhfuil ach just go bhfuil ort ach cead a thabhairt don webcam. Hangouts a úsáid, sílim gurb é sin an méid. Tá orthu plugin a chur isteach. Is an méid teicneolaíocht atá i gceist le seo, but tá sé ag éirí níos fearr. Déarfainn i gceann bliain seo chugainn beidh gach duine ag úsáid Hangouts. Cad é? Beidh gach duine ag úsáid Hangouts faoin bhliain seo chugainn. Ní féidir liom a fheiceáil fós. Yeah. Bhfuair tú ceann ó mé féin? Ceann a sheoladh Mise chun ceann a sheoladh chugatsa. Agus ansin Tá mise chun ceann a sheoladh chugatsa agus ansin tiocfaidh sé suas díreach anois sa chat box b'fhéidir. Bun bun an scáileán ar dheis ceapaim. Fadhb agaibh. Fadhb agaibh leis an leis an signal. Sibh ansin? Ní fheicim go fóill tá sibh ansin. An bhfuil an bhfuil an ceamara agus an micreathón ar siúl? Agus níl an ceamara ar siúl chomh maith. Ó, tá sé imithe anois. Ar an nguthán. An bhfuil Hangouts agat ar an nguthán? Nó Gmail agat ar do ghuthán? Ok. Is féidir leat triail a bhaint as sin, síniú isteach ar an gcuntas céanna. Och. Níl fadhb acu. Agus tá siad chun triail a bhaint as an nguthán a úsáid. Oh yeah. Mar is fearr an guthán. Tá scoil náire air go bhfuil sé cineál blocáilte gur féidir Google a úsáid mar Hangout a úsáid. Bhí sé mar sin i DIT inné ar an Dé Sathairn. An aisteach acu? Is aisteach go bhfuil go nach dtugann siad cead ar ollscoil é sin a dhéanamh. Yeah, I suppose tá sé chóir go mbeadh gach mac léinn á dhéanamh, but ní bheadh i ndáiríre like. Agus Yeah. ceapfá le daoine a spreagadh chun a bheith ag comhoibriú le daoine in áiteanna eile agus tíortha eile agus eile. Bhí sé ciall. Agus is daoine fásta iad. Yeah. Like, tuigim é, scoil. Well, tá, yeah, Dia déanamh rudaí aisteacha na laethanta seo ar aon nós. Réir na rudaí atá ag teacht amach faoi an Aontas Mac Léinn ansin, go raibh an coláiste ag déanamh iarracht iad a chur faoi chúrsaí airgeadais an choláiste, nuair is dream neamhspleách iad agus you know tá siad ann le seasamh ar son na mac léinn so níor chóir go mbeadh siad ag teacht faoi chóras airgeadais an choláiste, áit gur féidir leis an choláiste veto a dhéanamh ar rudaí. Bíonn sé aisteach ansin though, like, bhí cúpla de mo chairde ag glacadh páirt i gcumainn éagsúla agus just bhí an córas airgeadais just ar, bhí sé ar fud na háite. Oh yeah. Yeah, ní raibh sé eagraithe in aon chor. Yeah. Bhí orthu dul go dtí IT Baile Átha Cliath agus ar ais again sna mac léinn agus siar is aniar. Bhí sé thar a bheith casta. An dream eile. An clár as Gaeilge. Bhí siad location Sarah bhfuil tú Sarah? No. Stone Loinsig. Okay. Bhí mé i dteagmháil léi. Yeah. Seachtain ó shin. Okay. Nope. Níl tá sin déanta agam. Súil agam go bhfuil cleachtadh déanta acu. Okay. Cá bhíonn tú tú anois nuair atá an comhrá críochnaithe? Nuair a thosaigh an tráchtas nach ea? Beidh deireadh seachtaine ar ais agat. Yeah. Pointe, yeah. Neart le déanamh idir an dá linn. Feiceann tú anois an oiread sin rudaí éagsúla atá ag dul ar aghaidh againn. Hello? Sibh ann? Sílim go bhfuil sí in ann muidne a fheiceáil. Ó, tá sí linn. Idir mé go maith ansin. Bhfuil sibh in ann mé a fheiceáil? Tá sí Síle. Tá sibh in ann mé a fheiceáil? Cuir an ceamara ar siúl. Hello? Níl ansin. Tá siad ann. Aisteach má tá sé ar an bhfón agus ar an ríomhaire scoile nach bhfuil sé ag teacht tríd. Yeah. Tá sé ag rá anseo nach féidir leat an cheamara a mhúchadh though, so seans nach ligeann sé duit an ceamara a úsáid ar an nguthán atá aici. Yeah. B'fhéidir. Oh, no, no question. Sin rud éigin eile. Ní bheidh cóir. Bhuel an cailín ar thaithí oibre Bhuel é chuir sé an treo sin. An chéile Anna? Just wanted to make a couple of rudaí ann, maith ar aon nós. An chéile? Tá ní beagán déanta inniu. Ó, tá sé ceart go leor. Beidh sé isteach go luath, yeah. Yeah. Seo mo chéile Julian. Ar imeoidh mar sin, ok? Ha? Imeoidh mise mar sin. Ok. Ok. What's that? What's your dara? Ar bhasta? Ó, seo ar scoil ar an ollscoil? Ar scoil, meánscoil. Ar scoil ma? Ó tagann tú síos anseo gach lá don taithí oibre. Maith. Ar an traein gach lá. Cén fáth a dtagann tú sin? Ceapaim 2 uair ar an traein agus ansin fuair mé an Luas go dtí Sráid Mainistreach agus ansin shiúil mé. An traein go Heuston, an ea? Yep. Cool. Sin fada go leor. Yeah, tá sé. Maith thú. Tá an-suim agat i gcúrsaí Gaeilge nó i gcúrsaí an raidió? An dá rud. Ceapaim Gaeilge níos mó ach níl a fhios agam. Yeah, táim ag iarraidh rud éigin a dhéanamh le Gaeilge ach níl a fhios agam cá. Okay. So just tháinig tú anseo chun like ar bhur teagmháil le Niamh chun raidió nó Yeah. agus an raibh tú isteach ann? Yeah, bhí. Sin go Bhí maith. mé ag um, recording inné Oh yeah. agus yeah. Píosa beag ach yeah. Bhfuil tú anseo don seachtain? Yeah. Oh cool. Tú san idirbhliain mar sin? San idirbhliain, yeah. Céard? Tá tú san idirbhliain? Yeah. Cool. Bhí mise, bhain mé an-sult as an idirbhliain. Nuair a bhí mise ann. Chuaigh muid ag déanamh an raibh tú riamh i Kairos? So áit chun like taifead teilifíse a dhéanamh. So rinne muid clár teilifíse. Oh yeah, sin go cool. Agus ar an lá céanna rinne muid clár raidió. Bhí sé actually an-mhaith. Molaim go láidir do labhair le do mhúinteoir an dúinn faoi Kairos. Is lá amach é, is lá amach ar turas é. Cad eile a rinne tú san idirbhliain go dtí seo? An tseachtain seo chugainn beidh mé ag déanamh speech and therapy agus beidh mé ag déanamh píosa beag san INRI. Sa cad? Oh, naíonra. Naíonra agus Tá, beidh muid ag déanamh turas go áit éigin san Eoraip. Ó, níl fhios agat? B'fhéidir, níl go fóill, b'fhéidir Londain nó Iodáil. Ó, wow. Agus bhí, ar an dara lá chuaigh muid go dtí Ciarraí agus bhí oíche amháin ansin ach bhí 2 lá, or yeah, 2 lá againn agus bhí muid ag déanamh rudaí agus like bhí sé chomh craic ach bhí mé an-tuirseach tar éis. Yeah, sílim go raibh. Bhí mise san Iodáil le leis an idirbhliain. Chuaigh muid go dtí an Róimh agus ansin go Florence. Yeah, ceapaim, tá siad ag caint faoi rudaí a beidh muid ag déanamh ach ceapaim tá siad ag iarraidh dul go Venice agus Lake Garda. Oh wow. Ach níl siad cinnte go fóill. But like Lake Garda ar fheabhas. Níl a fhios agam, ceapaim, ceapaim, tá na múinteoirí, like, bhí siad ann roimh, ceapaim, agus dúirt siad go bhfuil sé an-mhaith, so. Yeah, téann an-chuid daoine ansin mar laethanta saoire. Yeah. Bhí mé chun dul ann ach níor éirigh liom, bhí, tháinig mé ar áit éigin eile. Sin class. Rinne mise san idirbhliain. Chuaigh mé go an Iodáil. Rinne mé sin. Chuaigh mé ag Berlin chomh maith, actually. Oh yeah, bhí cúpla daoine ceapaim 17 duine chuaigh siad go Gearmáin don exchange agus bhí na daltaí ó Ghearmáin anseo an bhliain seo caite. Sé sin suimiúil, ní dhearna mise aon exchange riamh. Ní chreidim é. An mbeidh an deis agat, an mbeidh an deis agatsa é sin a dhéanamh? Ní raibh. Rinne mé Fraincis sa scoil ach rinne mé Gearmáin taobh, or tar éis scoil freisin agus rinne mé an bheirt do mo Theastas Sóisearach. So tá ceithre theanga agat. Yeah. Agus bhfuil tú go maith ag an bhFraincis? Yeah, fuair mé A ach yeah, tá, bhí múinteoir iontach agam so áthas orm faoi sin. Níl mé múinteoir an bhliain seo, níl sé chomh maith ach beidh sé togha. Thosaigh mé ag foghlaim na Gearmáinise actually seachtain ó shin. Ar? Ar Duolingo, yeah. So like bhí, rinne mé an Fraincis ar scoil agus an fhadhb a bhí ann nuair a bhí mé 13 bliana d'aois, bhí mé ag iarraidh an Spáinnis a dhéanamh agus bhí orm you know tá ort an na ranganna a phiocadh. Yeah. Agus ní raibh mé sásta aon rud a dhéanamh seachas an Spáinnis. Yeah. So bhí mé like no, níl mé chun aon iarracht a dhéanamh, you know. Bhí mé 13 like. So ní raibh ní raibh mé rómhaith ag an bhFraincis ar scoil. faoi dheireadh, ach ansin thosaigh mé ag foghlaim ar Duolingo arís agus ansin thosaigh mé ag foghlaim an Ghearmáinis. Freisin, oh yeah, sin cool group. Um, yeah, tá mo dheartháir, tá sé dara bliain anois ach ní raibh a fhios aige cad a bheidh sé. Do you guys? Is é córa. Yeah. Nach bhfuil aon eile? Tá siad ansin. Just níl níl sé ag obair. Oh, cool, foirfe. Seo Maria. Hi, Cora. Tá mé isteach beagán déanach. Rinne mé an-iarracht an-chuid teangacha a fhoghlaim, just tá sé ródheacair. Yeah, tá mo dheartháir ag déanamh Fraincis ach cheap sé go mbeadh sé níos éasca má tá a fhios agam Fraincis freisin. Ar meánscoil? Níl sé ródhona really. Fraincis? Yeah. Fraincis b'fhéidir an rud is measa ar domhan. Rinne mé Fraincis ar scoil. Brón orm. Rinne mé ar feadh 4 bliana é ar scoil agus like barely is féidir liom like bonjour a rá. Yeah. Yeah, ní maith liom Fraincis. An féidir leat Fraincis a labhairt? Yeah, is féidir. Really? Just on scoil? Hi. Tá tá sibh sínithe isteach ach Yeah, seans go bhfuil ní bhfuil sibh féin a fheiceáil. Nuair a tháinig mé inné Oh, is mé riamh ach ansin like, ní raibh a fhios agam. mé ag smaoineamh faoi. Yeah. Sa carr oh, b'fhéidir bhí sí for me. Yeah, no sin é um, tá muid ag déanamh an seó sin. Yeah, like Gur é do ghuthán cúrsaí Gaeltachta. So tá brón ar an dtaobh seo deireann sé Or there were like cúig cúrsa an ILA. Yeah, yeah, yeah. So bheadh muid like literally ag éirí ag a hocht ó chun cé cúrsa go mbeidh and then literally a deich a haon ag a dó dhéag cúrsa ó a haon go dó and then like gach duine eile mar sin then you know. Oh, yeah. Níl a fhios agam go díreach Tá sé chomh tuirsiúil like ag seasamh. Bhí Niamh ar cúrsa Gaeilge liom. Ní yeah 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 is Is like dócha go raibh sí ach yeah. Yeah bhí sé seo bhí sé sé rally b'in like an post a bhí aici chomh maith le dul timpeall na scoileanna agus é sin a dhéanamh. Yeah ní raibh aon duine i mo scoil a bhí faoi Yeah cos like tá sí tosú in in i mbliana bhí sí tá sí ag déanamh like ceardlann raidió so like daoine a bhfuil suim acu sa raidió atá like san idirbhliain ach go háirithe like tá tusa san idirbhliain nach bhfuil? Yeah. Yeah like téann sí timpeall chuig scoileanna agus déanann sí like ceardlann raidió like so like tips agus um kind of just comhairle agus eolas do do leanaí idirbhliana ar conas like bheith mar láithreoir raidió agus gach rud which actually sounds cool. And um yeah so rinne sé tá sé seo ag anois but roimhe sin rinne sé an rud céanna a rinne mé i mbliana so you know like cé mhéad daoine a bhfuil sa tír le Gaeilge so rinne sé sin timpeall scoileanna ar feadh um, bliana like d'fhreastail sé timpeall chuig níl a fhios agam cé mhéad scoileanna but cúpla céad scoil um, just á dhéanamh. Was it just muid anois don uair? Yeah. Oh no, or Oh no. Tá kind of ag iarraidh just é a dhéanamh an lá, níl ag iarraidh an obair a dhéanamh. Agus tú ag múineadh ar maidin? Um, bhí, I think go raibh mé in ann, but just níor éirigh mé. What? So I Oh. think, yeah, bhí like déanaim cóitseáil snámh um, Dé Máirt roimh an obair, but um, bhí an bheirt ann ar maidin. Um, bhí mé bhíos ag breathnú ar Síomha, you know, Síomha sí ansin. And bhíos ag breathnú uirthi ar maidin and uh, cause um, mar bhí Coláiste na Tríonóide, d'fhreastail mé ar Coláiste na Tríonóide so bhí mo chairde á dhéanamh go dtí a hocht. So um, nuair a d'imigh mo alarm ar maidin um, chuir mé glaoch uirthi and I was like, oh, conas tá ag éirí liom? She just marbh. And then chuir uh, Síomha glaoch isteach and then fuair sí réidh leis na an lucht ag Coláiste na Tríonóide. So she was just like ag suí ansin ag féachaint chuige agus she's like, Brón guys, tá an solas anseo, just níl sé go maith. Bhí sí like ag déanamh gruaig and stuff. I was like just dúisigh sí agus bhí a gruaig like foirfe agus bhí mé just sa leaba like ugh. But uh, bhí sé an-greamhar. Chomh glam. Tá sí sise probably b'fhéidir an duine is glam a bhfuil aithne agam uirthi. Um, tá sí great. Okay. Bhuel, céard a tú ag cur glaoch ar an chéad dream eile? Yeah, tá mé ag iarraidh bheith réidh. Cé atá ag teacht? An clár as Gaeilge? An clár as Gaeilge conas tá sibh? So bhí Raidió na Life againn. Yeah, ach ní raibh an an fhuaim ag obair. Ar chuir sibh Raidió na Life ar siúl? Cos inné bhí Cormac ag a cúig, you know, ar Raidió na Gaeltachta, bhí seisean againn but um, just chuireamar is bhí an camera ar siúl, bhí sin fine agus ag obair, bhíomar in ann iad a fheiceáil agus chuireamar an raidió ar siúl anseo agus an camera ar siúl leis an fuaim, so bhí an fuaim ag teacht uainne but also an studio but bhí sé an-aisteach but d'oibrigh sé faoi dheireadh. So ar a laghad is stáisiún raidió atá ag teip ar an bhfuaim iontu. Ní an sin but Aisteach mar. Yeah. But ar a laghad bhí like you know an raidió againn cos you know whatever céard a fuair tú Starbucks? Starbucks yeah. Latte get out like um no it's No, is maith liom freisin ach just No just Yeah. Agus bhí mé ró-tired Chun páirt a ghlacadh go raibh. Just fuar. Agus ansin Right. Right. An bhfuil Agus bhí mé beagáinín réidh, an bhfuil Bhí mé suas Here, ag am lóin sure gur síos cos like tá pennies and stuff síos ar bóthar. Hope like má tá tú ag iarraidh like that one expression hope you know. Yeah, you know, how really dúirt mé sin but like ní bhfuil sé bóthar. Oh, rinne mé dearmad ar mo order. Oh no. Sorry. Ceapas go raibh mé ar ais luath actually. Um, Yeah, but like má tá tú riamh ag iarraidh like cúpla nóiméad breise agus like cead go like um briseadh caife a ghlacadh ar maidin agus an tráthnóna chomh maith like so pé uair ar teach ar tá Yeah. so tá lámhaidir like cúig nóiméad deich fiche nóiméad a ghlacadh just chun briseadh síos chuig caife nó chuig an ciste. Tá like tae agus caife agus uaireanta brioscaí má tá an t-ádh leat. Sa chiste tú so má tá tú ag iarraidh. Yeah, go on. Yeah, cos nuair a thosaigh mé anseo like ag obair ag Níor thuig mé go raibh cead againn like briseadh a thógaint ar maidin. Yeah, So then chonaic mé sibh go léir like ag dul go Ponte. B'fhéidir b'fhéidir fan lá Yeah, they go like amháin sin. Den cinnte go dtuigeann siad go bhfuil mé ag obair go dian and then like a lán againn just tae don lá ar fad. Yeah, no, tá like lán cead agat. Ní má tá tú ag iarraidh just like dul amach chun aer úr a fháil like ní hé like níl sé ar nós scoil suí síos i gcomhair an méid sin. Yeah. Yeah. Like tá. lán fáilte roimh cuairt a ghlacadh pé mar a bhfuil tú ag iarraidh like cos éiríonn sé an-tuirsiúil just ag suí ansin ar laptop like Yeah. gan like interruption ar bith Gan stop ar bith, yeah. Yeah, bíonn sé deacair. Tá sé deacair sa scoil. Kind of rian an scoil uaim though, cos like ní caithfidh tú ach bheith sa rang, caithfidh tú bheith sa rang is nótaí a ghlacadh, céad rang eile, céad rang eile, but like you know anseo caithfidh tusa an brú a chur ort féin, Yeah. so tá tusa ag suí ansin you're like seo céard a caithfidh mé a dhéanamh but níl aon duine ansin ag rá oh like ní raibh tú ag scríobh ar ar feadh Yeah. tréimhse like tá sé níos deacra I think an brú a chur ort féin but déanfaidh tú taithí. Um, so cé mhéad ábhar a dhéantar ar scoil is like mílte? Eh, tá a lán rogha i mo scoil anois agus caithfidh tú athrú so b'fhéidir tá tú ag déanamh eolaíocht amháin agus ansin tar éis 7 seachtain ceapaim athraigh go dtí eolaíocht eile so Sin an-mhaith though chun like an deis a thabhairt duit Gach chun oibre rud, amach, yeah. So tá 48 rogha ceapaim. What? What? Sin like níos mó ná Coláiste na Tríonóide like Yeah, nó like ceapaim. coláistí sin Tá dochreidte. sé chomh ait. Um, Like an bhfuil 48 scoil mór? ábhar. But like an bhfuil fiú an méid sin ábhar Ardteiste ann? Níl. No, okay, so Níl. it's just Tá tá rudaí rudaí random. cosúil le childcare agus Sin chess chomh maith though. agus rudaí eile mar sin. Tá cúpla rud agus tá siad chomh greannmhar ach like tá rudaí eile agus tá siad an-mhaith Yeah. agus úsáideach so. Sin brilliant. Like an t-aon ábhar breise a ndearnamar ar scoil ná like Laidin. It was like obviously ní chéiríonn sé sin Real. Yeah, is breá liom Laidin. No, actually bhí mé i scoil cónaithe sa Ghearmáin nuair a raibh mé san idirbhliain agus just like seoladh trasna chuig an scoil mé um, gan ceist a chur like ar na hábhair scoile nó rud ar bith mar sin agus just seoladh isteach ar rang Laidine mé. Bhí na lads a raibh mé sa rang leo ag déanamh Laidin sin like an ceathrú bhliain agus like sa Ghearmáin agus bhí siad an-dírithe ar an obair. So bhí siad ar fad like I don't know an féidir leat bheith líofa sa Laidin but like bhí like an shit sin ar eolas acu. Bhí mise just ag suí sna ranganna Laidine seo like agus iadsan like ag aistriú like like an Bíobla like ó Laidin go dtí Gearmáinise like bhí mo Ghearmáinis like ceart go leor at best agus bhí siadsan ag aistriú an Bíobla ó Laidin go Gearmáinis agus mise just ansin ag caoineadh. So yeah, níl aon Laidin ar eolas agam anois. Yeah, bhí cailíní ar exchange i mo scoil agus Bhí, ní raibh cead ag na cailíní suí sa rang sin mar bhí siad ag pleidhcíocht agus ní raibh sé féaráilte ar na daoine Gearmáin so caithfidh siad like eh ceapaim gur chuaigh siad go dtí an siopa nó rud éigin just d'fhág siad an scoil ar aon nós agus Oh just my chuaigh siad go God. dtí an siopa agus Sin like Éireannaigh versus Gearmánaigh, na Gearmánaigh ag obair go han-dian agus na Éireannaigh like ag Yeah. ithe Twix ag an stáisiún peitreal like yeah thing sin. I think yeah Gearmánaigh typical. Raibh sé sa Ghearmáin riamh? Ní raibh. Uair amháin. Thóg sé an-chuid ama ar Bhí bhí mé i mBerlin. Oh Berlin, like an áit is fearr. See, yeah, sin an rud, like dúirt bhí mo chara ansin cúpla seachtain ó shin agus bhí sé like tá mé ag bogadh ann. Oh like táim ag bogadh ann, like táim chun bogadh ann. Tá Conradh na Gaeilge, tá craobh againn i mBerlin. Yeah, yeah, tá. Yeah, d'imríomar ar cuairt ann leis an gCumann Gaelach an bhliain seo caite agus tá siad great craic. So má tá tú riamh i mBerlin, scríobh like ríomhphost chuig nó ar Facebook a chairde i mBerlin. Tá sé like caithfidh tú dul ann arís cos tá sé an-difriúil nuair atá tú like 16 like le múinteoirí nuair atá like múinteoirí i gceannas ort versus nuair atá tú just saor. Sin díreach a tharla. Bhí muid ansin agus bhí muid ag ól ach bhí muid ag ól sna seomraí. Cén aois a raibh tú? Bhí mise 17. Ok, sin ceart go leor sa Ghearmáin, but in Éirinn. Yeah, so tá sé ceart go leor sa Ghearmáin. Yeah. So an rud bhí like bhí an príomhoide linn agus beirt múinteoirí. Bhí príomhoide libh? Bhí an príomhoide linn. VIPs like gur go ndeachaigh an príomhoide libh. Bhí sé like bhí bhí orainn dul le like ar an gcúrsa staire. Agus bhí like bhí an rang Gearmáinis an tseachtain sin. So tháinig muid bhí like 30 nó 40 dúinn. agus triúr na príomhoide agus beirt mhúinteoirí agus bhí muid ag ól sna seomraí agus tháinig leaid amháin oh is iomlán is amaideach é tháinig sé amach ag cuardú like bottle opener agus bhí an buidéal ina lámh aige agus tháinig an múinteoir like roimhe sin bhí múinteoir ann bhí sé like right lads tá muid dul thíos staighre i gcomhair leathuair a chloig leathuair a chloig lads so bhí seisean like breá agus bhí obviously ní raibh aon múinteoir eile sásta leis sin so ansin bhí like Oh my God. tháinig siad trí gach seomra ní raibh cead agam bhí mise mar stiúrthóir Of course bhí tú mar stiúrthóir. Cheannaigh mé ceithre bhuidéal Heineken do na lads i mo sheomra so bhí buidéal amháin againn go léir so ní raibh cead agam dul ag babhláil an lá dár gcionn. No, sin chomh brónach. So céard a dhein tú in ionad? Sin an smaoineamh is measa a bhí acu riamh, mar bhí like 20 dúinn fágtha san óstán. Gan múinteoir. So just rinne sibh an rud céanna arís. Ach bhí cailíní ann agus like cheannaigh siadsan like an-chuid vodka. Like bhí bhí an hostel díreach in aice le um, Ollmhargadh. Yeah. Um, so cheannaigh siadsan like an-chuid vodka agus chuala bhí siadsan ag deireadh an halla agus chuala siadsan go raibh ná déan é seo. Níl sé seo ceart go leor. Chuala siad go raibh na lads na múinteoirí ag teacht Yeah. um, chun seic a dhéanamh ar na seomraí Yeah. agus eh, chaith siad na buidéil amach ar an díreach díreach ar an tsráid. Oh my god. Yeah. So bhí siad iomlán lán. Oh my god. Oh my god. Sin rud So is stupid. scanrúil. Ná déan é sin like Ná dá déan é mbuailfeadh sin ná déan é sin ná déan é sin dá mbuailfeadh like buidéal gloine atá ag ceapadh like Yeah. alcohol Murnock. sa cheann thú well fiú aon alcohol fiú Yeah. just Aon buidéal de that gloine like sa cheann thú ó fuinneog like seans go bhfaighidh tú bás. Bhí sé Like sin just dochreidte. Ach an rud is amscaí faoi an lá dár gcionn inniu bhí muid rinne chuaigh muid ar thuras go um, á like áit peile um, Yeah. stadium peile. Mm. Ní níl a fhios agam cén fáth bhí muid ann. Bhí ceathrar ann Yeah. ná nach raibh ag ól. Okay. So bhí an príomhoide like Well, oh a chuid cluiche peile. no ní raibh cluiche peile fiú ar siúl just bhí muid ansin. Ag ól? No Okay, just sorry. ar Oh, bhí ar thuras, ceathrar, ar yeah, thuras. sorry. Bhí no Nár chuaigh nár muid ól uilig ar thuras, yeah. ach bhí ceathrar ann nach raibh ag ól so bhí an príomhoide like ok lads is féidir libhse pictiúr a fháil anseo. Gach duine eile seasamh ansin. Seas ansin. So bhí muid Sin there just like chomh petty. agus bhí na ceathrar like mhothaigh siadsan chomh amscaí sin. Sin chomh weird like just ceathrar de oh my god. Bhí sé craiceáilte. Sin kind of greannmhar though. Agus bhí agallamh is gach rud déanta an lá inniu come on like. Oh ar dúirt siad le bhur dtuismitheoirí like? Eh no dúirt mise le mo mham agus thug sí sí gáire. Bhí 17 ag an bpointe sin. Yeah like nuair atá like sin beagnach ceart go leor like an-chuid tuismitheoirí I think ceannaíonn siad like b'fhearr leo an deoch a cheannach dá bpáistí faoin pointe sin ná like go rachadh an Yeah. páiste amach Iad. ag ceannach like an bhfuil aithne agat ar chairde like a cheannódh like na tuismitheoirí Seo seo an-mhíriúil. Yeah níl níl sé sin ceart go leor. Ná déan é. But the but Yo tú bás. Mean Girls like um yeah no sin brilliant. Hello? Yeah, bhí cailín amháin i Gearmáin agus bhí a teaghlach ansin like teaghlach bhí sé ag freastal air agus dúirt na thuismitheoirí an teaghlach sin ó is féidir leat deoch a fháil agus rudaí mar sin ach ní raibh a fhios ag a mham nó aon duine san Éirinn go raibh sí ag ól ach chuala mé mar like Yeah, yeah, of cara course, yeah. so Because like sa, sa, like I think san cuid is mó den Europe seachas like Well, an Bhreatain agus Éire, níl cead, like, tá cead ól ag aois 16, ceapaim. Yeah. Yeah. Like, Seachas um, spirit. yeah, but like, Sin ag 18. sin ag 18. Really, even sa Ghearmáin and stuff? Yeah, Really? really. Oh, okay. Well, sin, like, sin, ceapaim go bhfuil sin níos ciallmhaire, cos ní bhíonn na fadhbanna céanna acu sa Ghearmáin nó sa Fhrainc, is a bhíonn acu anseo. Like, anseo, like, cloiseann tú faoi daoine, just cos is rud chomh tabú sin é, just go dtéann daoine amach agus ólann siad i bhfad iomarca, whereas sa Ghearmáin, like, níl sé rud speisialta. Is ar an gcomputer. Is gnáth rud. Just gnáth rud é like There you cúpla go. canna Heineken leis an bricfeasta like ná déan sin. Ag iarraidh obair ar bith a dhéanamh inniu. Tá mé spreadsheet a líonadh agus like tá sé actually is tá sé draíochtúil so cuireann tú like like is breá liom Excel ní thuigim in aon chor é tá sé just like it was when like but so cuireann tú like cúpla so it's like aiseolas a fuair mé so like bhí cúpla cainteanna againn like kind of léachtanna againn ar an deireadh seachtaine agus thug na daoine a ghlac páirt ann um foirmeacha aiseolais so like idir like idir 1 as 5 don duine a raibh ag caint so thugadar um caithfidh mé like é sin a chur isteach in Excel but like déanann sé adáil suas ar an méid ar fad agus ansin um ar like meán agus like tugann sé like an uimhir amach like faoin gcéad so like fuair siad like 85% satisfaction ní pé agus it just déanann Níl sé sin ar Excel. Yes like is taispeánfaidh mé duit é and like just oh my god tá sé dochreidte agus like munar líon duine éigin an rud sin amach like tá sé chomh deacair seo like a mhíniú but say go bhfuil like deichniúr um, a raibh foirmeacha acu um, Munar líon ach like naonúr amach é, like tógann sé an faoin gcéad as an naonúr sin. Ní ghlacann sé like an rud nár líonadh isteach mar náid, just déanann sé dearmad ar an like Oh, tá sé nach raibh san ag cur isteach. Yeah, agus sin dochreidte. Sin So just class. over like oh tá mé ag éirí chomh excited ar líne. Because like ní caithfidh smaoineamh like an iomarca smaoineamh a chur isteach ann so just féidir le éisteacht cill. So tá mé ag éisteacht le Rí-Rá an cúpla lá anuas. Seinneann Rí-Rá an méid sin Pitbull agus is breá liom é. Tá sé dochreidte. Like ach like sé ar an is Pitbull é. Fuair Pitbull bad rap but tá sé. Tá sé! Tá sé spraíúil like. Cén an chéad amhrán ollmhór a bhí aige? Ní cuimhin liom anois é. Bhí like dhá cheann. Ceann amháin like um, Motel Hotel. Oh my god, sin dochreidte! Is anthem é sin. An cuimhin leat é sin? Yeah, Motel Hotel Holiday. Yeah, bhí mé an-sásta leis ach anois just ceann Oh, ar chuala tú Fireball. No. Cén rud? Like níl 'fhios a'm cé chomh nua is atá sé, chuala mé den chéad uair an samhradh seo caite é. Oh. Bhí mé ag obair sa Spáinn agus rinne like páistí zumba, like bhí mé ag múineadh snámh like ag ag an pool agus bhí zumba á múineadh dos na páistí like campus air um just in aice linn agus like rinne sí an damhsa céanna le like sé grúpa éagsúla. Ní raibh like 3 amhrán aici so ceann amháin Oh Am I Cheerleader so tá na focail ar fad le cheerleader agam um Fireball le Pitbull agus ansin ceann aisteach um Spáinneach like just nach bhfuil fiú ag iarraidh smaoineamh air like Grammy Joe Gallagher. Are you Pego? No no um bhí sé actually what is it um Taxi I think in ndearna I think gur Pitbull an chomh maith b'fhéidir bhí sé like bhí sé an-mhaith though. Is seinnfidh mé iad daoibh níos déanaí ag am lóin beidh bap agaibh but bhí sé tá siad an-mhaith. Um but Fireball le Pitbull like cheannaigh mé ar iTunes ar mo fón é toisc nach raibh laptop agam but bhí mé ag iarraidh éisteacht leis gan idirlíon. D'íoc mé euro 29 as an single sin a fháil agus is é an euro 29 is fearr. Tá Spotify agat? Um no cause níl gach duine saibhir okay? Is féidir leat é in aisce. No but like ní féidir leat éisteacht le hamhráin yeah um as yeah so it's Spáinn so ní raibh idirlíon agam. Ní íocaim as mo Spotify. Just oh oh but like I D'íoc mé as. Yeah, mise freisin. Agus like an lá a chuir mé ar ceal é, chuir m'athair glaoch orm agus bhí sé like oh chonaic mé an rud sin like nuair is féidir leat like cuntas clainne a fháil. Yeah. So bhí sé like oh yeah tá mise chun é sin a cheannach, bhfuil tú ag iarraidh? I was like yeah. Oh well sin sin just like Dia ag breathnú amach duit. Sin like tá duine éigin Tá ag sin breathnú. an ceol gur fágam. Sin iontach. Tá sé ag mo dheirfiúr but níl sí ag iarraidh an pasfhocal a thabhairt dom agus tá sé ag mo chéile tí chomh maith but like níl sí ag iarraidh é a roinnt. But tá Netflix agam toisc mo dheirfiúr so sin go deas. Is féidir le you know píosa sí éagsúla a fháil ar Netflix so úsáidim ceann mo mham agus bíonn sí i gcónaí like an-surprised nuair a bhíonn like scannán aisteach like you know déanann sé like recommendations Yeah. agus yeah bhreathnaigh mé ar like you know tá Shrek 4 ann. Tá Shrek 4 agus Shrek 4D. Tá sé i like Sin amazing Táim gafa le Shrek. Um, so yeah, bhreathnaigh mé ar sin so anois tá like all these like scannáin le páistí like recommended do mo mham agus breathnaíonn sí ar like ní like I don't think bhfuil CSI ar but you know like na crime dramas like oh. was just like breathnaigh tú ar Shrek 4 seans go dtaitneoidh na rudaí seo leat like like Agus anois níl Wi-Fi i mo theach agam a thuilleadh. Yeah, sa teach nua. So um, tá muid fanacht, tá an modem ag teacht inniu and then tá fear chun an modem a shocrú ag teacht like an tseachtain seo chugainn. But bhíos ag úsáid, okay, súil agam nach bhfuil éinne ón USI ag éisteacht, but oibríonn d'eagraíocht eile, like UCC in Ireland, so it's just like daoine a chabhraíonn le mé. Duine amháin. Okay, hi USI, más sé sin bhíos ag déanamh hotspotting ar mo fón oibre. Hi. Agus um, Tá like fón agam a íocann an obair eile as agus bhíos ag déanamh hotspotting ar sin just sa teach. Agus bhíos ag breathnú ar like Netflix. Iontach, go raibh maith agat. Anois, right, níl sé ag ligean dom é a obair. Like, So, like, Conamara? so basically, níl mé ag iarraidh seo like a athrá arís arís. But um, you know tá fón oibre agam leis an USI le hamú. Toisc gur oibríonn tú leis an USI? Yeah, well, is go oibrím leis an USI, tá seaicéad Níor thuig mé. Yeah, leis an USI, you need to take the turn. Alright. Um, so basically yeah tá mo fón oibre agus like íocann siadsan an bille agus he's basically okay níl mé ag iarraidh seo a Seo ta like seo like rinne mé hotspotting ar mo fón agus like bhí ag baint úsáid as chun like breathnú ar just scannán and stuff ar mo laptop but like anois rinne mé iarracht hotspotting a dhéanamh air inné and I was like d'athraigh ainm an wifi Hello. Hi. Hi. Fáilte chuig an gcomhrá! Go raibh míle maith agat. Tá muid anseo leis an tSiúr Pascal agus Máire Nic Chárthaigh. Abair hello. Pascal. Tá muintir Chonradh Bhaile Átha Cliath agus tá ár gcara Máire linn. Bíonn sí Ná bris. Tá sé briseadh suas beagán. Bhí sibh go léir ansin? Agus linn. Yeah. Bhfuil sibh ag iarraidh go léir bogadh isteach agus glacfaidh mé pictiúr? Oh yeah, yeah, actually second one we're called. Bog isteach, glacfaidh siad pictiúr. Tá siad ag iarraidh pictiúr a ghlacadh. Go on, so, tar isteach, Pascal. Go on, lad. Just díreach an Tá na trí na trí rí na trí Lads, brostaigh oraibh. Tá muintir na hIdirlíne ag feitheamh oraibh. Cá bhfuil siad? Seo gach duine? Ní féadfaidh sé seo. No, ní Sin Bog isteach. An féidir gach duine bog isteach le chéile i gcomhair pictiúr? Ó chun pictiúr Tá siad seo beo, na daoine sin. Tá siad beo, yeah. An mbogfaimid isteach níos mó? No, caithfidh sibh ar fad suí os comhair an ríomhaire. Gach duine brú isteach le chéile. Is féidir linn fear a fheiceáil anseo conas tá tú. Gach duine eile, más féidir libh brú isteach níos mó fiú. Brú isteach níos mó. Más féidir linn pictiúr a ghlacadh díobh. Níor dhúnadh duine in éindí leat. Seasamh os comhair an chomhartha a deireann an clár as Gaeilge. Ok, tá triúr Triúr duine againn anois. An é sin é nó an bhfuil níos mó daoine libh? Yeah, tá seachtar san iomlán. Ok. An dóigh libh go bhfuil sibh in ann go léir brú isteach just go sciobthaí agus is féidir libh Brú isteach níos mó. No, An fiú é sin a tharraingt siar beagáinín beag? An bhfágfaidh mé an Seo gnáth lá chun na Gaeilge. Aon chlár é sin? Right, ok. Róisín, má bheireann tusa greim ar an ríomhaire agus bogfaidh mé an bord as an mbealach agus beidh sin níos fearr just i gcomhair an phictiúir. Agus ansan beidh sibh in ann an Agus bheirfidh mise greim ar an ríomhaire. An bhfuil aon mhaitheas? Abair liom nuair a bhfuil sin níos fearr. Sin Rud ar bith níos fearr? Ní féidir linn fós ach an bheirt a fheiceáil. Ok, níos fearr? Bog, bog an ceamara suas píosa beag. Suas píosa beag? Níos fearr? Síos píosa beag. Níos fearr? Síos beag. Síos beagán. Yeah, sin leor. Leor Yeah, sin. agus más féidir le gach duine just brú isteach beagán níos mó, is féidir linn triúr díobh a fheiceáil, but táimid ag iarraidh gach duine a fheiceáil más féidir. Ok, níos fearr? Suas píosa. Glac mé beirt, an beirt. Yeah. Aon mhaitheas? Yeah, sin foirfe, tá sé agam. Ok. Go n-éirí libh, beidh mé ar ais i gceann uair a chloig chun caint libh. For debrief. Yeah, debrief, yeah. No, wait, bhfuil éinne ag iarraidh téama tape? Like, cad tá muid ag dul anois tá muid in ann ár rogha rud a dhéanamh, tá sin just chun a bheith ann. So, ní gá duit bheith chomh pacáilte sin a thuilleadh. So ní rabhadar ag iarraidh ach pictiúr a ghlacadh just don kind of cartlann nó don taifead just yeah. Yeah, so tá siad in ann an an gnáthrud a dhéanamh anois. Um, but yeah, conas tá sibh ar maidin? Cá bhfuil an bheirt sin anois? Cá bhfuil siad? Ó Bleá Cliath, ó Bleá Cliath. Cén áit? Ard-Oifig Chonradh na Gaeilge san, Yeah, definitely, yeah. Yeah. Because tá daoine á dhéanamh an rud ceannann céanna ar fud fad an tíre agus thar timpeall na cruinne leis. So abair do bhí grúpaí mic léinn á dhéanamh seo thar oíche agus Gaeilgeoirí thar lear á dhéanamh seo thar oíche mar ba chuma leo, do you know, bhí an idir an an. Difríocht ama agus chuile shórt, níor chuir sé isteach orm. But an rud ná chun an rud a choinneáil ar an bhfód thar seachtain go leith, so 170 uair a chloig atá an sprioc atá acu atá ag iarraidh baint amach faoi dheireadh an rud. Tá agus seo an an lá deireanach de. So tá sé mar sprioc acu go mbeadh go mbeadh comhrá leanúnach bainte amach thar tréimhse €170, euro, uair a chloig, rather tráthnóna inniu. Yeah, so tá muid ag déanamh ár gcuid, tá sé beagnach críochnaithe, you see, so um, yeah, sin ár gcuid, but ar mhaith le éinne tae nó caife? An féidir liom tae nó caife a fháil d'éinne? Yeah, but, yeah, yeah. You want me to put the tea anyway? Yeah. Yeah. Ní gá duit a bheith ar suíomh seo, is féidir linn go bhfuil. Is féidir libh dul thall but caithfidh an just má má bhogaimid an camera sin go breá, is féidir libh linn an camera a bhogadh thall más fearr libh. Caithfidh muid just an camera. Tá agus an job. Tá, yeah, ar eagla go bhfuil tú ag caint le daoine, you know. Ó, tuigim go go maith. Ó! Is cosúil go bhfuil sean-aithne againn ar a chéile. Níl fhios agam an dearfadh nó drochrud é sin, but sin mar atá. Rud small, take care I'd say the road. So an bhfuilimid ar. Táimid beo. Nílimid beo leis, an bhfuil? Táimid, yeah. Yeah, so bí so bí béasach. Yeah. Ní féidir le bheith amhlaidh, no, no. Tá saol an fáil tae. Well, that's, yeah, but no, tá cead, lán cead, an t-aon rud atá uainn ná go mbeadh ar a laghad beirt ann an t-am ar fad. So tá neart dúinn ann gur féidir le daoine deoch a fháil nó dul go neart nó pé rud. Dúirt sí go gheobhaidh sí Dúirt sí go mbeidh sí tae. Tá sí chun cupa tae a fháil. Tá sé sa féin anois go raibh sos uair a chloig agaibh os go mbeidh os mbeidh go haon déag. No, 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 ag leanúint ar aghaidh. No, it's on the day go dtí a haon déag. Beidh siad ar ais ag a haon déag. Chun an raffle a dhéanamh. An cúpla duine a bhí ag caint san Sin é ár, sin ár Ard-Oifig Chonradh na Gaeilge. Seachtain na Gaeilge. Yeah. Iad féin atá á eagrú. Sin é. Agus cén áit eile a bhfuil an Ghaeilge ag dul ar aghaidh go Ó tá siad, tá sé seo ar fud an domhain. Timpeall an tír. An domhan. An domhan. An domhan. Agus an tír freisin. Agus cad a tharlaíonn nuair a chríochnaíonn? Uair a chloig ar Oh yeah, uair a chloig, yeah. Uair a chloig dúinne. Yeah, yeah. It's done now, is it? The, the photograph is done, but tá mé beo go fóill. So tá daoine ansin in San Francisco ag Agus bhí béasach ann. Níl mé on Facebook anois. What's the word for deactivated myself? Ó, maith thú, Donie. Chuir tú críoch leis. Scrios tú é. And how would I say that I had good reasons to do that? Ó. Bhí cúis. Bhí cúis. Comhghairdeas, Donie. Tá ciall agat anois. Ar bhain tú taitneamh as Facebook? Ar bhain sé? Taitneamh as Facebook. Taitneamh as. You know, ar úsáid tú Facebook? Freagair é. You know. Oh yeah, I... But ar bhain tú taitneamh as Facebook? Enjoy it, ar bhain tú taitneamh as? An cén fáth a bhfuil tú críochnaithe? Níl freagra Ó, tá ceart agat so mar sin. Confidential. Tá sé rúnda, yeah. Rúnda. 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 Tá sé rúnda, yeah. Ó, yeah. Tá rún, tá rún ag gach éinne. Well, tá, tá an, Cé tá ag cur ceisteanna? Nó tá trí chomhartha like that. Agus an chéad ceann ná fiosracht. Ó! Agus an tarna ceann ná feirc. Feirc, cad é sin? Yeah, níor chuala tú an focal sin riamh, feirc. Sin an óg dá gcuirfimis ár gcuid gruaige siar mar sin. Tá níos mó ná brí amháin le feirc. Sé sin ní leanann tú na gnáthrialacha. Oh yeah. Bíonn caipín ar thaobh amháin níos mó ná an taobh eile. So, fiosrach, feirc, ar an triail? Agus feadaíl. Oh yeah. Feadaíl, oh. Sin an tslí a leathnaíonn tú an deighilt. Oh, ní, ní, níl sé ok na laethanta seo bheith ag feadaíl ar chor ar bith. Well, má thaitníonn ceol leat, tá sé go breá, yeah. Bhuel, bhí siad ag caint ar an, ar an raidió le déanaí. Caint faoi? Fear ag feadaíl ar mná agus Oh, sin, drochrud é na oh, laethanta rud é sin, seo. yeah. Daoine ag caint Drochrud é. Tá mór dé ar an mbealach leat. Ar maith duit. Na rudaí atá ráite ag Trump agus gur tharraing sin caint mar gheall air. Oh yeah. Né sin é. Yeah. Bheadh chuala mé rud éigin mar sin ar an dóigh sin. Yeah, yeah. B'fhéidir, yeah. Tá bainne ansin pesca mas. Tá bainne ann. Tá tú lán sásta anois. Tá siúcra na pasáiste. Tá siúcra ann, chuir an fear gach rud isteach ann. Tá Micilín déanach. Ó, bhuel b'fhéidir go Raibh sé le teacht? Ó, na, a dúirt sé. Ó, ní bheidh sé ann mar sin. Chuir mé chuir mé téacs a rá rá bheith anseo ag a deich. Dúirt go raibh an lá faoi dheireadh. An mbeidh críoch ag a haon déag? Críoch ag a haon déag. No, chuir mé téacs timpeall né rá go raibh go raibh an ciorcal a bheith go gcaithfidh sé bheith ann ag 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 Bhí sé ann le Cad é bhur meas ar Ó, seasaigí. Tá fáilte romhat. Fáilte, Micil. Dia 's Muire duit. Micil, tá tá tú ar an ar an camera anois. Cuir miongháire ort. Tony. Tony, Gaeilge. Gaeilge amháin. Gaeilge amháin. Sin é, Micil. D'imigh sé ach tá tú míní ar chlog. Bhí sé d'athraigh sé go dtí 10 mar sin an t-aon t-am a bhí ar fáil. Ó, sea. An bhfuil fhios ag Micil cad tá idir lámha againn? Ó seo í an bean an tae. Miss Doyle. Bean an tí agus bean an tae. Tony. Bhí go maith anois. Níl fhios agam ná. Ó sea. An cuimhin libh an bheirt a tháinig ar Sligeach nuair a bhí an fleadh ar siúl agus Béarla ar fad ar siúl acu nuair a tháinig go dtí an ciorcal. Beirt ban. Tharla sé sin dom le linn Fleadh Nua. An é i mbliana nó anuraidh? An bhean ón Bhreatain Bheag. Tá sí ag labhairt Béarla. Thuigfinn é sin. Mar gheall ar féin ach an bheirt eile agus leanadar ar feadh an ama ag caint Béarla. Béarla. Ó tá, tuigim seo. Caithfidh tú bheith ag smaoineamh an t-am Ó, Sarah, Sarah, mar tú ag obair in óstán am éigin, nó? Bhuel, d'oibrigh mé i caife cheana. Ah, ceapa. Bheadh fhios agam, bheadh fhios agam, mar tá tú go maith in ann. Gréithre lá seo. Oh, oh yeah, no, no. Yeah, well, let's just, yeah, no, no. Oh, well, yeah, I Measctha, measctha. Tá sé an Tá sé beagán lag, yeah. Yeah. Michael, an bhfuil aithne agat ar Yeah, sorry. Yeah, Michael. Ó, tá sé go. Súil ag mé ar aon nós. Mar siúlann siad. An é seo do phóta Pascal? Nuair a bhíonn an scáth farraige agam, bíonn farraige, agus nuair a bhíonn sé agam, bíonn an ghrian ag taitneamh. Duine éigin eile ag iarraidh suí síos, b'fhéidir go mbogfaidh mé mo Sorcha, is not the man. Actually, the Yeah. An bhfuil an bhfuil an bhfuil cupán ag gach duine an bhfuil? Is cuma liom. An bhfuil sé breise? Michael, ar mhaith leat cupán tae? Bhí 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 tae agam. So, lads ar bhain éinne triail as iarracht curiarracht domhanda cheana, níor bhain ní rabhas féin páirteach i gceann riamh. Bheadh sé iontach like bheith má éiríonn leis, do you know, bheadh sé sa mar ar fad the Guinness Book Records so yeah. Níl fhios agam, déarfainn gurbh iad muintir an Chonradh i mBleá Cliath. Déarfainn gur iadsan a thosaigh é. I mbliana, you know. Oh, mo leithscéal, yeah. Yeah, actually, tá clár ama agus bhí grúpaí um, éagsúla, right? So tá neart daoine ag déanamh an rud céanna linn, so tréimhse uair a chloig abair. But b'fhéidir, d'fhéadfadh an chéad uair a chloig bheith i mBleá Cliath agus an uair díreach i ndiaidh san, do you know, is, is braitheann sé ar cathain a raibh daoine saor agus cathain cén áit san amchlár. Do bhí rogha agat um, tú féin a chlárú ar an amchlár. Um, yeah, but like, fiú dá mba rud é go raibh uh, fiú beirt agus dá mba rud é go raibh fón cliste ag duine amháin le, le líne idirlín agus ceamara air, b'fhéidir, you know, b'fhéidir beirt é a dhéanamh, so dhéanann sé sin é níos éasca ar dhaoine. Agus seo an lá is You know, an lá seo an lá deireanach, yeah, yeah, yeah. But uh, so beidh a fhios againn luath go leor déarfainn ar éirigh leo an 170 uair a chloig a bhaint. Bheadh sé ar fheabhas. Ó bheadh sé iontach. Yeah, bheadh sé iontach. But um, yeah, rud éigin éagsúil anyway. Yeah. Yeah. Cinnte ar son na Gaeilge. Tá sé go maith like fiú chun roinnt poiblíocht a tharraingt air mar mar shampla you know labhair bhí Clare Filmsoft ag labhairt liomsa inné mar toisc go bhfuil spéis ag gach éinne i rud éigin atá éagsúil nó iarracht ar churiarracht domhanda you know agus mar sin de. Agus uaireanta bíonn sé níos éasca aird a tharraingt ar rudaí as an ghnáth seachas na gnáthrudai a bhíonn ar siúl agat. So an mbeidh ag caint ar Clare Film? Bhí inné. Yeah, yeah. Do bhíos ar Morning Focus inné le Pat Flynn. Yeah. Yeah. Yeah, no, bhí sé an-deas liom. But no, dúirt dúirt mé leo, tá sibhse chun a bheith bréan de labhairt liomsa mar tá mise chun a bheith ag rith libh le gach aon. I'd say the guard, déarfainn gur gháir sé. I'd say go raibh imní ina shúile, you know. Ní inné, but tá Caoimhín Ó Sé go han-mhaith. Labhair seisean Gaeilge agus fiú i rith an Fhleadh agus é Yeah, I mean tá Caoimhín Ó Sé lánsásta agallamh lán-Ghaeilge a dhéanamh, you know, níl sé buartha fé é a bheith ar chlár ná é, you know. Yeah. Yeah. Abair hello leo. Níl fhios agam an bhfuil éinne ag breathnú orainn but ar ar Ach níl siad ag féachaint orainn anois, an bhfuil? Ní dóigh liom go bhfuil ach just a bheith go maith. Nílimid cinnte. Tá tú an-inníoch, tá tú i bhfad níos ciúine ná mar a bhí an Satharn. Caithfidh muid é seo a dhéanamh. Caithfidh muid é seo a dhéanamh chuile lá agus beidh sé i bhfad níos éasca tusa lá seo. Agus bhfuil sé ag déanamh sin ar fud an domhain, an bhfuil? Yeah, tá tá á dhéanamh ar fud an domhain, yeah. Mar tá aithne agamsa ar daoine a chuaigh go Meiriceá ar scoláireacht Fulbright agus bhíodar ag teagasc, bhíodar mar teagascóir Gaeilge thall i Mheiriceá i chuid de na hollscoileanna ann. Daoine mar sin ann, bhíodh siadsan ag glacadh páirt agus bhíodh siadsan, bhí siadsan á dhéanamh nuair a bhí sé, nuair a bhí sé i lár na hoíche anseo like, so choinnigh siadsan an rud ar an bhfód kind of thar oíche agus mic léinn freisin gur chuma leo you know bheith thuas i lár na hoíche freisin. Cén fáth a bhfuil an an clár ag dul ar aghaidh? I gcomhair an Ghaeilge a chur i bhfeabhas ar i gcomhair mórán daoine ag caint leis an Ghaeilge? An dá rud i ndáiríre. So tádar ag iarraidh curiarracht domhanda a bhaint amach go mbeidís sa Guinness Book of World Records agus is dócha gur sin bealach maith Gaeilgeoirí timpeall na tíre agus na cruinne a nascadh le chéile agus aird a tharraingt ar phobal na Gaeilge ag an am céanna. Má éiríonn leo. Bhfuil iomaíocht ann idir theangacha éagsúla? Céard faoi? Bhfuil iomaíocht ann idir an Ghaelainn agus an Iodáilis agus an Spáinnis agus uile? Níl fhios agam. Curiarracht seo. Níl fhios agam actually. Táim fiosrach anois an bhfuil an bhfuil curiarracht bainte amach ag Béarlóirí ag muintir na Spáinne nó na hIodáile nó pé rud é. Bheadh, táim fiosrach anois fé sin, beidh orm googling a dhéanamh air. Tá rudaí éagsúla a dhéanann siad, mar shampla rince agus díospóireachtaí agus rudaí mar sin. Bhí sé ann faoi rince Gaeilge. Oh yeah! Tá an-suim i rince Gaelach ag cuid de in áiteanna i Meiriceá. Yeah, yeah. Glacann siad páirt i gcomórtais agus eile. Agus fuair siad cúpla duais. Yeah. Ó rince. Like, caithfidh, like, bíonn siadsan an-dáiríre faoi na rinceoirí nach mbíonn, like, an chuid obair agus an cleachtadh agus an traenáil a chuireann siad isteach. Yeah, an-chostasach. Micheál comhbhrón ó Micheál. Micheál lá eile ag an bhfuil. Micheál. Micheál. Caithfidh sin. Cé cé An raibh tú díomá? An raibh tú díomá? An raibh tú díomá? An deireanach. Rinne Ó Ceallaigh dearmad an poc deireanach. Mar mar choimeád an poc sin i Craobh an chontae an tsamhradh seo caite. gan a bheith you know gan a bheith Bhuel bhí gach duine ag súil le bhuel bhí gach duine ag ceapadh go raibh an seans is fearr ag Cill Dara so bhí sé beagnach ag Ballyea just díreach an deireadh ceapadh go n-éireodh Bhí sé mall. Kelly ag iarraidh cúilín a fháil. Bhí sé rófhada amach agus nuair a bhuail sé an liathróid leathan, fuair an cúl báire an liathróid. An cearnóg. Níl fhios agam cén fáth nár bhuail sé an liathróid isteach sa chúinne. Isteach sa chúinne. Sa chearnóg agus beidh ruc ag dul ar siúl agus beidh an tamall ag teastáil agus cluiche thart sin agus beidh an bua ag Ballyea ach níor tharla sin. Níor tharla mar. Agus tú ag rá ruc ansin nach bhfuil sé uafásach maidir le Anton Foley. Ó, yeah, well, sin an áit for that. Cathain a bheidh an athimirt anois? Ó, yeah, bhí seo as. B'fhéidir an pheil an t-am seo chugainn, déarfainn. Yeah. An Domhnach ina dhiaidh sin, bíonn an iománaíocht an Domhnach ina dhiaidh sin. Déarfainn é. Yeah, bhí seo as. Sin an rud is sin an rud a bhí á rá. Bhí tú ag rá gur Go mb'fhéidir gur taobh faoi. Fear a bhí Ó is ag taobh imirt faoi. rugbaí. An rud a fuair mise ós na scéalta a fuair muid. An ea? Tá sé is trua. Uaigneach an áit í bás as a Is maith an rud go raibh a athair ann. Ó, sea, bhí Ó raibh an t-athair i láthair nuair a Bhuel, sin a léigh mé ar an nuachtán inné go raibh sé ann nuair a fuair sé bás. At least. Caithfidh go raibh sé i bhfad níos déine ar an athair ná mar a raibh sé air féin mar gach seans nach raibh fhios aige féin you know, Ó, sure, tharla sé chomh tobann yeah. An bhliain seo caite bhí an bhean chéile ag foghlaim Gaeilge san UL. An raibh? Bean chéile Antoine, yeah. Tá beirt pháistí óga amuigh cén aois? 12 bhliain d'aois agus 8 mbliana. Sin a léas. Bhuel, sin a léas ar an nuachtán inné. Bhuel an cluiche proifisiúnta atá ann anois, bíonn sé an, you know, iarrann sé an iomad ón gcor. Yeah, agus fiú is cuimhin liom Joe Schmidt bhí rud éigin ó céard diabhal a bhí cearr leis ar chor ar bith. Oh! An appendix, an appendix, bhí an appendix tinn aige agus d'fhan sé go dtí go raibh an cluiche, pé cluiche a bhí á imirt ag Éirinn, d'fhan sé go raibh an cluiche sin thart sular chuaigh sé chomh fada leis an ospidéal, like. Bhí sé ar an dtaobhlíne agus a deabhal appendix ar tí pléascadh, like. Do you know? Just. Agus fiú amháin an cluiche amaitéarach ann. Yeah. Nuair a smaoiníonn tú ar Gus Lohan agus é bacach. Yeah. Agus go leor eile de na lads. Bhí Dinny Barry ag obair, bhí sé mar mhúinteoir ins an Ard Meán agus bhí sé ag imirt le Corcaigh. Agus is cuimhin liom agus é sna daicheadaí luath, fuair sé job déanta i gCromán. Bhí bacach go maith. Mick Cashman, chaill sé cos amháin, an liath. Bhí sé sa chúl i gCorcaigh, Dragon Glas. Agus bhí cluiche i gCora Caitlín an Satharn seo caite, is dóigh liomsa faoi 16, an Scairbh ó Gunna ach in aghaidh Cruisín, bhí an bua ag an Scairbh. An raibh sé fiáin? Sea, bhí nia liomsa, David, i gceannas an ghrúpa sin, so bhí áthas orthu, fuaireadar corn deas. Sea. An bhfuil deireadh tagtha chuig cuid is mó de na cluichí sin, nach bhfuil na sraithe sin? Déarfainn tá an chuid is mó de na cluichí sin thart, nach bhfuil faoi aois. Yeah. Is dócha go bhfuil ag an am seo, sea. Conas tá an páiste i mBaile Átha Cliath? No. Tógadh í ó Bhaile Átha Cliath go Gaillimh an tseachtain seo caite agus bhí MRI aici inné agus tá an inchinn, no brain damage, buíochas le Dia, ach tá an féith na héisteachta imithe. Sea, ach beidh, sea, but beidh sí ag dul go Beaumont chun pé rud a dhéanfaidh siad chun feabhas a chur air. Tá sé go breá dá raibh féin. Sea. Níl. Ó, níl. Bhí mé ar Facebook. Tá bhfuil tú ar Facebook tú féin, an bhfuil? Ó, right, caithfidh muid David had the cárta bowling. Tá deartháir. Beidh mé do do lorg ar Facebook. Níl aon steip agam sin. An raibh mé i mo aonar? Níl sé chun alba. An raibh mé? Bhíomar ag rámhaíocht. Bhí mé sa mbaile seachtain cúpla seachtain Ag rámhaíocht. Bhí mé ag smaoineamh ar an ráite ó Portiuncula go Bhí comórtas ann. So conas a raibh Céard atá ar siúl agat don chuid eile den lá? Gan dul isteach sa Isteach san uisce mar nó Ní raibh mé riamh Agus cé mhéad iomaitheoir a bhí sa rás? Mo sheanmháthair féin bail ó Dhia uirthi, tá sí Agus ar bhuaigh tú? 93 agus tagann sise ar chuairt dúinn gach Satharn le m'uncail agus like nuair a bhíonn sise you know ina suí ag insint fé like ó na daoine like you know nuair a bhí sise ag fás aníos bheadh sise ag cloisteáil faoi na lads na sna cluichí móra mar gheall muintir like na gentry nó pé rud bheadh sise á cloisteáil fé sin na Gleann Machaire Báin But like I mean bheadh bheadh áiteachaí ann fós a ghlaoitear orthu Cal's Cross, Curran's Field agus a leithéid. You know, tá na hainmneacha sin fós in úsáid agus tá sé fíorspéisiúil mar d'fhás sise agus bíonn daoine ag caint faoin Clóbhán Coimisiún Talún na agus a leithéid agus an an talamh sin a bheith like roinnte idir muintir na háite i ndiaidh dos na na ndaoine sin nó na gentry nó pé daoine a bheith imithe like. So tá sé spéisiúil sin beo ina bhaile mar bhí mo sheanathair féin bhí bheadh seisean ag obair leis an Land Commission agus d'úsáidfí na na hainmneacha sin fós you know chun na hainmneacha sin fós fíorspéisiúil like 'cause ní bheidh you know nuair a bheidh an an glúin sin imithe beidh an beidh Sílim go bhfuil roinnt bhealaí scríte síos cheana féin ag scoláirí An bhean chéanna, tá sí an-spéisiúil. Bhí sí Bhuel, páirteach is é sa club Folklore Commission siar Dún san Beag a bhí i gceann so thóg siad Bheadh sé sin ann insint ainm Bhí sise sé mhí níos óige ná mise, níos sine ná mise. Bíonn lá mór ag na clubanna agus cuireann siad cuireadh dos na clubanna eile. Agus then bíonn oíche mhór sa local. Chuamar abhaile for the rest. Ní raibh aon duais le piocadh suas againn. Tá sé ródhian. Oh yeah! Bhfuil aon, bhfuil sé sin sásta? Yeah, tá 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 go léir cáiliúil cheana féin, so. Tá sí glacadh pictiúr dúinn. Yeah. Go raibh míle maith agat. Yeah, i gcomhair cuntas Twitter oibríonn an bhean seo le le Glór, so bíonn siad ag cur stuff suas faoin méid atá ar siúl i nGlór. Yeah. Yeah. Bíonn go leor imeachtaí ar siúl. Bíonn, bíonn go leor imeachtaí. Tá sé go hálainn mar ionad. Yeah. Agus cuireadh sé níos lithí an bróga móra, na buataisí móra cuireadh í féin timpeall na scoile mar é. Yeah. Ach ní hé sin é. Yeah. Mar bhí an cosnocht. So bhí an suas an bóthar beag agus rinne siad bróga móra féin. Tá sí thadmhail é agus bailíonn sí an Seo ar an mbaile mar an áit mise bhí ceann amháin agus bhí eile ann agus bhí cosnocht i gcónaí. Ní fhaca mé riamh é agus bróga ann ag aisteach. No, ní raibh sé pictiúr ar bith. Bhuel, Tá mé ag obair le daoine óga Óna mháthair féin agus agus cé nár cheantar Gaeltachta é, like, I mean, do you know, bhí sé Agus tá sé sin ar Facebook. Yeah, sure, agus tá mé Is breá liom bheith ag caint le daoine agus mar sin an focal a bhí ag comharsan léi. B'fhéidir é. B'fhéidir go B'fhéidir go B'fhéidir Sin an dán. Bhí roinnt foclóir mBéarla a tháinig isteach an Ghaeilge leis ag éalú isteach. Ar úsáid tú do lámh chlé? An úsáid tú do lámh chlé? D'úsáid mé sin é. Yeah, yeah. But like Oh yeah, tá liosta liosta de téarmaí maslaithe. Yeah, this watch I like. Tá tá faighir saor sin mar seo déarfainn. Oh, oh, alright, níos fearr fós. But um, no, not just Níl aon rud aige sin le dhéanamh. Caint mar gheall ar mar a bhí inné, lá sa lá. Oh look, yeah, yeah, yeah. Oh, gcónaí, yeah, yeah, yeah. Oh, no, yeah. Yeah. Agus, look, agus a slug. Thug mo slug. Thug slug dom. Níl ceann feicthe agam. Agus bhíodh siad áit gach seans. Agus bhíodh siad in gach áit agus muid ag dul sna bhí siad feicthe le tamall anuas. Na hÉirí mar é. I'd say an rud go háirithe ná go bhíodh bearna beag idir ár dturas agus an urlár so you know ní raibh aon insulation rud againn agus rud fás aníos agus fuair réidh like bhí sé éasca ar na hÉirí Mullins agus chuile shórt deabhal rud ag teacht fén Agus taispeáint fén doras níl sé chomh éasca orm Bhíodh sé i gcónaí bhíodh siad ann. Taispeántas i gcónaí. Bhí ceann breá ag Christy McNamara ar an Yeah, grianghraf le le ceoltóirí áitiúla. Yeah, yeah. So yeah. I know, yeah, um, yeah, roimh teagmháil leis ar nó le cléir but ní yeah ní ar mé sort of tá lucht nó níor smaoinigh mé air sin but just do smaoinigh mé air go ródhéanach chun rud a dhéanamh de. But beidh an rud seo ar siúl arís i gceann cúpla mí i rith Seachtain na Gaeilge fad is gur eol dom beidh comhrá eile so beidh mé níos eagraí agus Níl dáta cruinn agam but de ghnáth chéad coicís de Mháirt, i rith chéad coicís de mhí na Márta. But an rud ná go mbeidh mé níos eagraí like tá na seastáin sin agam but beidh níos mó stuff oifigiúil agam ó thaobh comhrá you know na comharthaí comhrá scríofa. Crochta thuas agam agus tá mé níos eagraithe but seo mar seo mar an cleachtadh ar sin agus beidh níos mó cur amach againn ar an Google Hangout féin agus a leithéid agus tá mé níos Seo an chéad uair mé féin agus Sarah bheith úsáid. Yeah, Google Hangout. Nuair a rith an mini agus beidh mé nuair a bheidh mé níos eagraithe. I rith toghcháin agus stocaireachta agus clár. Yeah, oh no. Yeah. Oh, okay. Right. I'd say I'd say like oh, that was the Cén cineál like cén cineál But like an an tuair a bheith ar cén cineál duine é seo an cuma a bhí orthu. Yeah. Yeah. So bhfuil chuige an Yeah, I think we're already kind of Steve Jardine, Bhí mé san cois na habhann an tseachtain seo caite an dé áit bheag anois Agus cé d'airgead Bhí ceann bhí ceann anseo in Bhí an chéad Bhí sé deacair le An seomra amháin atá Tá teileachumarsáid thart. Tá an teileachumarsáid thart. Bhuel níl a fhios agam céard a bhí ar siúl, right? So chuir Cormac Mac Cumhaigh rud éigin thuas ar Twitter. Bhí ar lorg, bhí ar a chur dúshlán os comhair daoine, like, breathnú ar TG4 amháin ar feadh seachtaine, right? Gan breathnú ar cainéal teilifís eile agus is féidir a rá like an mbeadh éinne sásta é a dhéanamh. So just d'fhreagair mé just rá like ah glacaim leis an dúshlán sin. So b'in Fachtna Ó Drisceoil léiritheoir Cormac Mac Heara. Oh yeah. Agus bhí sé rá like well an mbeifeá sásta é seo a dhéanamh and cinnte bheinn sásta. So like ceadaítear an an seinnteoir TG4 ar líne ar YouTube but ní ní cheadaítear YouTube nó ní chead ní cheadaítear aon rud nach TG4 é. So uh, yeah, so sin sin an rud sin an té a bhí ar an fón liom ansin. Oh yeah. Cé bheidh an bheadh ag déanamh cigireachta air seo? Well, an an bhfuil tusa ag iarraidh bheith mar Sin ceist. Sin sin dúshlán i bhfad níos déine ná ná gan bheith ag breathnú ar aon rud seachas TG4 bheith mar bheith ag déanamh cigireachta. Nach gceapann tú gur gur duine ionraic macánta mé? Céard céard go díreach a bhfuil tú ag iarraidh rá fúm like? Os comhair slua. Tá daoine agat. Luaigh tú Cormac Ó hEadhra ansin. An é sin an fear a bhíonn i gceannas The Late Debate ar an raidió? Yes, yeah, sin an sin an té, yeah, yeah. No bhí an clár maith aige, bhí an clár maith ag Cormac, yeah. Yeah. An Cheathrú Rua sin? Yeah, yeah. Deartháir le Richie. Oh yeah. Agus Róisín. Oh yeah, yeah, yeah. Sin fíor. Is cosúil, is cosúil. Yeah. Bhfuil Twitter uainn? Níl fhios agam, níl fhios agam, níl aithne agam ach ar an triúr acu san. Tá Caoimhín Ó hEadhra, is Oh! síceolaí is dóigh liom. Tá an t-ainm sin cloiste agam, ceapaim. Yeah. Yeah. Bhí bhí clár éigin i bhfad I'd say b'fhéidir 10 mbliana ó shin, b'fhéidir níos mó. Bhí seisean ag agus bhí mná, bhí, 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 bhí sé rud ar rud éigin agus dating program ar, ar TG4 or something agus bhí na dóirse seo go léir ann. Yes! Ní hé Paisean Faisean! B'fhéidir gurb ea. Oh my God! B'aoibhinn liom Paisean Faisean, bhí sí i gcónaí ag breathnú air agus mé ar an ollscoil. Gur Gur seisean mar cheann de na comhairleoirí nó rud éigin. Bhíodh bhíodh daoine i gcónaí air go mbeadh aithne súile agat orthu agus bheifeá like oh bheadh orm coinne ar Paisean Faisean. Is dóigh gurb é. Bhí sé agus an rud a bhí i gceist ná má chuimhním i gceart do bhí ar buachaill like so do bhí bheadh triúr buachaill agus cailín amháin agus níor chas na buachaillí leis an cailín chonaic siad I think píosa físeán uaithi like a chur í féin in iúl agus we were like oh tá sí an-deas tá mé an-tógtha léi but ní raibh aon chur amach ag an cailín fé na buachaillí right and then an, an rud a bhí ar na buachaillí a dhéanamh ná like cloch éadaí a cheannach agus a roghnú don chailín agus ansan Bhí uirthi triail a bhaint as na héadaí go léir agus pé duine a roghnaigh na héadaí is fearr bhíodh sé ag dul ar date leo. Yeah, just agus muid san ollscoil cheapamar just like go raibh sin just foirfe mar like daytime TV mar dhearfa. Agus an rud ná like toisc go bhfuil like mic léinn den chuid is mó a bhí ar an chlár toisc nach raibh nach raibh faic eile le déanamh acu agus go raibh dinnéar saor in aisce i gceist. Bhíodh bhíodh muid i gcónaí ag teacht ar daoine go raibh sórt aithne againn orthu ar an chlár like so yeah sin that band. Sin sin rud atá fáil Sin smaoineamh b'fhéidir. An eagróimid rud éigin mar sin? Níl fhios agam anois. Rósean. An Rósean anois. Níl. Sure, beidh Lá Vailintín againn i gceann cúpla mí, like, you know, tá an t-am againn fós. But actually, bheadh sin an-mhaith, le haghaidh an-ghreannmhar le haghaidh like fundraiser nó rud éigin, nach mbeadh, like. So mise an t-aon duine ariamh a bhreathnaigh ar Passion Fashion. No, ní tú. Bhí mise sáite ann. Yeah? Oh yeah. Yeah. Agus sí Aoife Ní Thuairisg a bhí air freisin, nach raibh? Yeah, yeah. Agus bhí láithreoir éigin eile a raibh. Bhí sa sraith ina dhiaidh sin. Oh yeah, yeah, yeah. So bhí actually, yeah, yeah, yeah. Ach tá mé ag ceapadh go bhfuil sé 10 mbliana ó shin. Yeah, thart an am sin, yeah, yeah. Ó bhí an-ghreannmhar. Yeah, so bhí, yeah. Bhí an-ghreannmhar. Ó, bhí super crazy. Muintir na hArd-Oifige ar ais. Yeah. Cad a bheith an lá? Finbar, Finbar, yeah. Finbar agus cé bhí ar líne ansin? Ó, níl ach, ní bhfuaireas ainm an duine eile actually. Tá 'fhios agam gurb í Síomha Ní Ruairc an cailín a bhí i gceannas an rud iomlán a bhí, yeah, a bhí ag dul i dteagmháil le mic léinn, yeah, yeah. But actually is dream, Is dream an-óg atá thuas ann, I'd say go bhfuil an-chuid dóibh níos óige ná mise, like I'd say yeah, yeah, an-chuid dóibh sna fichidí go bhfuil suim acu. Yeah, but fiú do bhí cruinnithe againne idir na hoifigigh forbartha nua agus bhí beagnach gach duine sna fichidí nó sna luath tríochaidí. So bhí sé kind of dóchasach dúinne, cos bhí fios acu Chuir tús leis an rud an bhfuil tusa an bhfuil éinne de do chomhleacaí do peers mar a déarfá an bhfuil spéis acu chor ar bith Tá is léir maith rud é. Tá daoine de d'aoisghrúpa féin agus níos óige. Yeah, tá an rud sin amach. Yeah. No, ceap go bhfuil an rud an rud ag láidriú is é dreamanna ar nós Coláiste Ceapaim go bhfuil an-chuid de dea-chluichí tarraingthe atá ar an Ghaeilge like. Níor chur orthu sula Oh well done. Ó Glór Inis Ah, bhí sin go deas. Tá mé seo a thaispeáint daoibh. Fáilte go Glór. Glór Fáilte romhainn ar líne. An bhfuil sé? Bhfuil sé mí? Glór Inis Fáilte romhaibh go Glór. Welcome to the Irish speakers of Clár Gaeilge for Comhrá 16th day in the Spás. Ah, sin deas. Oh, sin ar fheabhas. Yeah. Tá muid an-idirghníomhach inmheánach anseo. Raibh an cúinne sin ann. Bhí, bhí, yeah, bhí. Oh, yeah, sure, bhí bhí tú chomh réchúiseach sin. Agus feiceann sin dubh atá a chur na na ciorcail glas a bheith thuas agus thíos. Yeah. Bhíos ag díriú isteach ar cad a bhí taobh thiar de seo ar an dá thaobh. Daoine agus an Agus éinne a leanann Glór ar Twitter tá an trampa Níl. Tá mé sin ar roinnt ar ár Facebook leis. Oh, did then, yeah. It is. Agus actually breathnaíonn na seastáin go breá. Cúlra, yeah. Yeah. Sin mar a gcéanna. Ní fháineann ach duine siad an rud grifeach céanna. It's like, yeah. D'fhéadfá ceann amháin a bheith agat gan an ceann eile, right? Agus tá sé sin ar Twitter, an ea? Tá sé sin ar Twitter agus. Agus an mbeadh pictiúirí le fáil ar Facebook? Bhuel táimse chun é a chur ar Ó, is féidir é. Yeah, is féidir é, yeah, yeah. Ó, déarfainn go bhfuil lá teaghlaigh nó rud éigin mar sin. Bíonn rudaí do theaghlaigh anseo. Ní sin an bainisteoir óige, ne? Hi, Finbarr Sarah anseo. So, hi, so d'éirigh go breá le gach rud anseo agus bhí muid just ag iarraidh deimhniú libh sular Yeah, just ní ní rabhas ag iarraidh deireadh a chur leis gan labhairt libh ar fhaitíos go raibh moill ar an chéad dream eile nó rud ar bith. Yeah. Bhí mé i dteagmháil leo just tá siad ag iarraidh gach rud a shocrú. Hi! Abair hello! Well. Bhain sibh sult as sin? Seo seo draíocht anseo os ár súile. An raibh sibh i bhfolach ann taobh thiar den scáileán dubh an t-am ar fad? Rinne sibh an-iarracht agus tá mé an-bhuíoch. Go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agat féin. So is féidir libh crochadh suas anois agus an má mhiste libh logáil amach ag an am céanna? Yep, cool. Déanfaimid é sin. Maith agaibh. Tá muid ar ais go dtí go dtagann Coláiste Mhuire Dhoire. So sin an ollscoil nó an scoil? Bunscoil sin. Oh bunscoil, ok, cheapas gur cos bhí fadhb againn aréir le ollscoil, Uladh. Ollscoil Uladh. Rud éigin. Tá like 3 ollscoileanna Uladh, níl actually ba chóir go mbeadh sé ar eolas agam. Ollscoil na Banríona, na Banríona. Yeah. But ní hé sin Ollscoil Uladh, an é? No. No. Yeah, so tá Ollscoil Uladh Mhicí, Ollscoil Uladh. Níor fhan faoi Ollscoil Uladh Mhicí. Sin an áit like a raibh Gaeilge but anois níl Gaeilge. Ah yes. Chuala mé gach rud faoi sin. Tá gá ceann. Baile Jordan? No, something just déanamh cinnte. Sin ceann? No, ní hé sin ceann. Ní dóigh liom gur sin an Ghaeilge air. Baile Jordan. Céard é Julian said Baile Julian. Baile Julian. Oh God, right. Yeah. Bhí an lá sin an tseachtain seo caite an-mhaith. No. I mBéal Feirste. Oh yeah. Bhí lá stocaireachta againn i mBéal Feirste. Spreagadh na Gaeilge. Yeah, an lá seo an tseachtain seo caite. Agus bhí cúpla fadhbanna againn ag teacht ar an óstán. No, bhí just Go tobann, ar clé, ar clé. Ní hé sin fiú Gaeilge cruinn. Ní raibh an locht ormsa. Séanaim locht nó séanaim. Bhí tusa i gceannas ar an taisteal. No, not really, like, ba cheart go mbeadh like fhios agaibh nach mbeinn go maith aige sin agus ba cheart go mbeadh sé sin like an Google Maps tógtha ag duine éigin eile. Tusa an shotgun. Mar a luaigh muid, tá rialacha ar an Okay, tá, shotgun. yeah, luaigh na rialacha ar Má tá fad. tú go bheith, oh, na luaigh na rialacha ar fad. Well no, cos tá tusa, déanann tú, like, Saineolaí na, no, yeah, an shotgun, like, no, cos dúirt tú ag an am go raibh like an-chuid rialacha ann, but like, just samhlaím go ndéanann tú suas. No, tá suíomh idirlín. No, like, no, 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 just like na cinn atá ar eolas ag daoine ná basically go bunúsach an pé duine a ghlaonn amach, an chéad duine a ghlaonn amach shotgun, bíonn sí, bíonn an suíochán sin acu. Yeah. Yeah. Ach, caithfidh siad a bheith lasmuigh. Den charr. Lasmuigh den teach. Okay, so caithfidh siad bheith taobh, like, faoin aer. Tá siad, caithfidh siad a bheith ar an mbalcony an carr. Okay. Caithfidh an duine atá leo gur gur leo an carr a bheith ann agus tá siad ag siadsan é a chloisteáil. Okay. Um, is féidir leo is féidir leo reload amháin a dhéanamh. Okay. Ar shíl tú faoi sin? No. Ah, no. So like, you know, so like shotgun Yeah. agus níl ach reload amháin i gceist. Okay. Yeah, so ansin caithfidh tú é a rá arís. Okay. Um, sin na cinn bunúsacha. Tá níos mó. Oh, yeah, tá, oh wow. So like má tá má tá tú gléasta i do phiaróid. I do céard? Pyro, Oh, phiaróid? okay, yeah. Um, faigheann tusa an shotgun. Just Yeah. No, like is Má tá rap dhá é sin. phiaróid, caithfidh siad caithfidh troid a bheith acu. Agus an duine a faigheann bás just ní Ní fhaigheann siad an shotgun. So fight to the death den shotgun. Yeah. Um, ó A go B, sin an éigin eile chomh maith. So like má théann tusa, tá muid chun dul go Beth abair, agus stop muid in Applegreen. Oh. Faigheann tusa an shotgun fós. Okay. Just gur stop muid chun ach ní raibh muid ag B fós. Okay. So tá A go B agaibh, so pé taisteal a bhfuil á dhéanamh agaibh. Okay, céard faoi like stadanna thar oíche? Dá mbeifeá like ag tiomáint áit éigin níos faide uait. No, má má tá ort codladh déarfainn gur sin A go B agus ansin B go C. But like tá muid ag tiomáint chuig an bhFrainc. Okay. Agus deirim shotgun. An bhfuil? Ní bheidh sé agam. An lá dár gcionn ní bheidh. Ní bheidh. Má más taisteal 2 lá atá i gceist. No, I don't know what to cinnte ar really go Is má tá tú chun 5 lá a chaitheamh i gcarr. Yeah, no, sin difriúil ó 5 lá. I'd say 2 lá, alright, but 5 lá no. I'd say 2, like oíche amháin ceart go leor. Déarfainn like A go B agus B go C. In ionad like. No. Cos níl tú, ní hé, like níl sibh ag iarraidh bheith sa B sin. Sin just like cuid den turas. Fiosróidh mé. Déanfaidh mé ar ais. Déanfaidh mé amach. Déanfaidh mé an-chuid taighde ar scríobhfaidh mé tráchtas faoi. Cé mhéad a chosnaíonn iPod? An ndéanann siad iPods a thuilleadh? Oh my god, nach ndéanann. Níl fhios iPod agam. Touch cinnte. Níl fhios agam. Déan Google ansin. Bhí mé ag smaoineamh faoi seo. Like, you know, Níl pí gá though. bíonn na hócáidí éagsúla iPod, or Apple. Yeah, ní raibh ceann iPod acu le fada. Take me back. Yeah, iPod nua. Ní dóigh mé. Well, tá siad ag Currys. I gCurrys. Téigh chuig pictiúirí, tá mé ag iarraidh like. iPod Touch cinnte. Seacht. Okay. Seacht? Oh yeah, look tá siad i ndathanna éagsúla. Ach like ní bhíonn iPod. Sin guthán. No. Cinnte go bhfuil. Oh yeah, phone dúirt tú. But ansin, is is iPod é sin. Sin na seanchinn. Like sin an-sean, yeah, féach ar an sin iOS like a haon. I don't know conas oibríonn siad. Cad b'fhearr leat, Android nó iPod? Uh, what, do you know what? Tá iPod, um, ó gur fuair mé like smartphone ceart. Tá iPhone agam. An t-aon rud ná um, fuair mé an Android don obair. Agus like an cadhnra ar an Android, like ní úsáidim leath den mhéid é is úsáidim like mo fón pearsanta. But like maireann an cadhnra ar feadh like like d'fhéadfadh sé maireachtáil ar feadh 3 lá. Ar an iPod. Uh, no, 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 ar an Android. Ar Oh. an, ar an, ar Braitheann sé sin ar an HTC, guthán. Yeah. Oh yeah, braitheann sé sin ar an guthán. Yeah, but like Apple's like Oh, lofa. yeah, iPhone like bheadh an t-ádh liom anois dá mairfeadh sé chuig deireadh an lae gan dom like é a chargeáil. Like bhí mo iPad, tá mo iPad an-mhaith. Bhí sin? Tá iPad iPad an-mhaith agus maireann an um, iPad? an ah, No, like really. an iPod Touch iPad. iPad set yeah, Tá iPad sé tá sé an-mhaith. Yeah, maireann an cadhnra ar feadh like, Yeah. na laethanta fiú nuair atá like, an-chuid ar siúl agat uirthi. Like, cén fáth nach féidir teacht ar cadhnra chomh maith céanna don iPhone? Like, it's just false Like it's, it's just it's like old fashioned day. Just like, oh, tá mo iPhone ag fáil bás, like, tá sé like, plugáilte amach Just agus like like, tá iPhone agam, like ní- is cuma le daoine. oh, is cuma le daoine faoin quality, like. Yeah, just most my like mar luaigh mé like tá iPhone ag cuid is formhór na daoine. Tá iPhone ag gach duine anseo beagnach. Yeah, oh, tá, cinnte. But like, tá iPhone ag beagnach gach duine, like, a bhfuil ar a laghad a post féin acu, tá iPhone acu. Gach duine i mo chlann tá iPhone acu. Bhuel tá bhfuil an-saibhir. No, it's like handy dandy, so you know nuair a faigheann tú na hup na na hupgrades Yeah. an uasdátaí. Na huasdátaí. Um, yeah, so like tá sean iPhone mo dheirfiúr agam. Níl sé. iPhone 5? Uh, iPhone 5S, leis go. Tá dath rose gold ar an Tá Tá dath rose gold air, tá sé an-deas. Bhuel tá obviously clúdach an-mhaith agam air cos thit sé, ok, le sé mhí anuas thit sé sa leithreas faoi dhó agus i pota noodles, Koka noodles a raibh like ag Tá sé go breá. Tá sé ag like living its best life, tá sé chomh láidir. Tá like agus goideadh uaim é i mBerlin agus fuair mé ar ais é. Uh, Scéal nua. Bhí sé an-luath san oíche so um, bhíomar ar like pub crawl. So bhíos like cineál like tuirseach nó baint sé agus oh my god an cathaoir seo agus um, bhíomar ag teacht amach as stáisiún traenach agus um, bhí like an-chuid like hustle and bustle ann agus bhí Sin Maria. Um, bhí an-chuid hustle and bustle ann agus like knock duine éigin isteach orm ar mé kind of breath like agus like chonaic mé iad and then d'imigh amach an stáisiún traenach bhí gach duine ag dul ar aghaidh cos bhí cá ar mé dul agus bhí mise like Bhí mise like i gceannas ar an ngrúpa, bhí mise á stiúradh and bhreathnaigh mé isteach i mo mhála just chun like cinntiú bhíos chun like WhatsApp a sheoladh amach chun gach duine and eh Oh, níor bhuail siad isteach. Yeah, níor níor bhuail ansin and then like d'imigh mé ar ais chuig an stáisiún because bhíos like but d'imigh mé ar ais isteach chuig an stáisiún traenach and I was like leis an leasreachtaire so bhí mo chara Charlie liom and eh chonaic muid an duine and I was like I was like thóg tú mo phone. He was like what? No like I was like cos like tá Gearmáinis agam so thosaigh mé ag screadaíl ar Ghearmáinis. I was like tá fhios agam gur thóg tú mo phone. As Gearmáinis? Yeah. Saol. Like um is Gearmánach a bhí ann agus uh bhí ag screadaíl ar Ghearmáinis and I was like like tá fhios agam gur thóg tú é like níl níl cur féile léine faoi seachas like you know má tugann tú ar ais dom é or like some fios cuir ar cuairdaí blah blah. He was like no like níl like níor thóg mé é. And I was like ní thuigeann tú like tá mo thráchtas don choláiste ar sin like muna bhfuil muna bhfaighim ar ais é like ní bheidh mé in ann críochnú ar an gcoláiste. Agus like bhí an tráchtas air but bhí sé ar like word doc so like bhí sé ar gach áit. Ní bhí sé fáil. Um, but obviously níor luaigh mé sin leis. And then yeah, so just dúirt mé sin leis and he was like fine seo duit é. But bhí like an clúdach bainte agus an SIM card agus gach rud imithe. Cheana féin? Yeah, like Wow. Agus like bhí muid kind of ar droichead thar tracks so ceapaim gur just chaith sé síos like. An scanradh. Yeah, but like fuair mé like ghoid mé an gadaí like. Yeah. So but like I can't believe it was actually because like gone like bheadh sé just chomh shit like when you know an iPhone like goidte chomh maith like like nuair atá fhios agat go bhfuil sé ag duine éigin eile you know. Sin rud, is aoibhinn leat do iPhone. Níl mo iPhone. Níl like tá like bhí like uh, survey déanta go like um, agus deireann sé gur like go bhfuil daoine i ngrá lena iPhone. Oh like Lena iPhone? Lena Lena iPhones. Um, but like i ndiaidh sin like tá like i ndiaidh like tite sa like video i Koka noodles uair amháin agus Yeah. goidte uair amháin like tá nasc agam like tá like níos mó ná just like phone just like mothaím go bhfuil sé like liom. So tá ceann nua uaim toisc go bhfuil sé chomh mall but like nílim chun fáil réidh leis cos bhí sé chomh dílis dom. Well like mothaím ar nós like go bhfuil sé like Do leanbh. Oh like yeah b'fhéidir like mothaím like just kind of like Tá like bíonn an-cheangal agam le like inanimate object so you know like le mo charr agus gach rud or like déanaim like nuair a stopann an carr go han-tobann I'm like oh tá brón orm kind of thing. Like yeah Tá like ainm agat ar do charr? Uh no but like is Nissan Note é so níl ainm uaidh like Nissan Note? Yeah. Do charr féin? Uh no is carr mo chlainne but like tá sé agam le like 2 mhí anuas agus níl siad i ndiaidh é a lorg ar ais uaim so. Caithfidh tú ainm a chur air. No like Nissan Note like it's just an nóta. An nóta. An nóta. An béal. Béal! Bheadh sin an like dollar bill. Cailín é. Nóta. An cailín í? Cén dath? Cailín é. An cailín í? Um, Mocha. She's Nissan. Mocha. Ceapaim, it's rud mar sin. It's like that cost. Oh yeah. Yeah. Agus gach uair a feicim nóta eile sa dath céanna, um, déanaim waving. Oh like sin le cinn nua like. An bhfuil? Oh tá like Wow. okay sin Renault. Yeah. Cá bhfuil an? Cén bhliain? Uh, 2007. Yeah. Níl sí óg a thuilleadh. Yeah, so an ceann sin but mocha. B'fhéidir nach mocha, like type isteach beige, but ní hé sin an t-ainm air. Yeah. But no, ní hé sin like an dath oifigiúil é. Ah, hi. No, sin an ceann nua fiú. Sin níos uasdátaithe ná mo cheann. Yeah, sin an ceann atá agam. Tá sé, like, is carr an-mhór é. Carr mamaí. Carr mamaí, yeah. Sin, like, feicim daoine, like, or, like, mothaím an-cool or like, le mo shocracha, like, mo charr i mo lámh, like, cupán caife sa lámh eile, like, siúl go an carr. Then feiceann daoine an carr, they're like, ah. No. Cheannaigh mo chara, mo chara, no, mo dheirfiúr, Mini. Sorry, féach ortsa! Look bhfuil sé, an bhfuil sé ag obair? Yeah. Oh, an bhfuil ag bogadh? Tá. Just bhí do aghaidh níos measa. Cheannaigh mo dheirfiúr like carr ar like. Níl níl mé chun an price a rá but like méid just craiceáilte airgid um cheannaigh sí like Mini Cooper nua but na cinn leis na 5 doirse. Tá sí níos sine? Um mo dheirfiúr yeah sí Yes dochtúir í like. Oh wow. Yeah mise an dóibh den chlann like mo dheirfiúr mar dhochtúir. Tú ag obair ar son na Gaeilge so Tá sin níos tábhachtaí ná saol linbh. Bíonn sí ag obair le like. Oh well. Like but like bíonn sí like bhí sí le an agus chabhraigh sí nó like ní bhreith sí níor bhreith sí but bhí sí i gceannas ar nó chabhraigh sí le breith like 44 linbh lá amháin. Wow. I think just baineann sé sin an draíocht uait. Yeah. 44 like agus sin just an ospidéal amháin like sa Coombe so like is ceann de na cinn is mó sa tír é ní féidir. But like sin fós like 44 in aon ospidéal amháin tá like ciallaíonn sin go bhfuil laghad ar ar laghad like cúpla céad páiste eile á bhreith like gach lá. Yeah. Like sin chomh brónach Just like níl cineál aon rudaí duine like speisialta yeah. Níl tusa speisialta níl mise speisialta tá muid ar fad just Grim. yeah ag roinnt breithlaethanta like leis na mílte daoine. Ó ag iarraidh googling a dhéanamh ar cé mhéad daoine a bhfuil breithlá acu ar an lá céanna liomsa. Oh actually tá caithfidh mé do bhreithlá. Oh yeah okay is breá liom an cluiche seo. Okay. Bíonn cluiche an-mhaith againn. Yeah like it's Cluiche na just like marbh. tagann tomhas ar rudaí nach gheobhaidh tú riamh like. Um okay. Tá so like it's smaoinigh orm mar dhuine like céard céard Ar yeah. like ar nós do star sign or rud No. An bhfuil tuiscint agat ar do star sign? No. Bhí mé ag breathnú ar okay. Bhí mé ag breathnú ar an bpíolóid den Big Bang Theory go lá amháin. Yeah, I know. Yeah, okay, you know, but like Sin an lá, bhí mé ag iarraidh an chance though, yeah. Ach bhí sise like bhí Penny like, oh is mise Sagittarius nó things. Yeah. Well, cuma Sagittarius orm? Oh. Yeah. No, like just ní thuigim Big Bang Theory in aon chor. Like ar chabhraigh sé breathnú ar an gcéad episode like ar thuig tú like. No sin an rud lá tá like píolóid agus tá like píolóid eile. So bhí píolóid amháin agus theip. Go on, yeah. Oh, it's an rud is measa. Really? Yeah, caithfidh tú breathnú air. Okay. Breathnú ar an dá déanfaimid é uair amháin. Okay. Ar an dá cheann. Tá anois ag comhrá. Okay. Ar aon nós. Feabhra? Feabhra mé as. Okay. Ní féidir liom cabhair le chomh luath seo. Mí Iúil. Mí na Samhna. No. Like then, Later? then I'll plan off. No, it's just gonna be like fresh air. Like, Meán Fómhair. No, ní mise anseo. Bealtaine. Eanáir. Samhlaigh dá mbeadh mo mo bhreithlá i Meán Fómhair just níor dúirt mé le héinne. Yeah. Just chomh brónach just ag suí go han-chiúin gan cac ar mo bhreithlá. Réamh- No. Eanáir. No. Dúirt tú Eanáir. Ní dúirt mé. Eh, Márta. Oh, Eanáir breithlá mo dheirfiúr. No. Síomha. Cé dream eile? Seo Síomha. Seo Síomha. Hi Síomha! Tá tú. Hi! Táim just i ngach áit i do shaol inniu. Yes, well for him. No, here there tá duine éicint sínithe isteach sa chuntas níl fhios agam cé duine cuntas comhrá ar aon nós ach tá siad ag iarraidh glaoch a chur ar mo chuntas pearsanta ar Hangouts agus tá siad ag scríobh chugam ag rá like mhaith linn bheith páirteach so ar an tusa i dteagmháil leis an chéad ghrúpa eile go nó Bhí, bhí mé i dteagmháil léi agus dúirt sí gur lean sí na treoracha is gach rud is like grand, chuir mé, seolfaidh mé an cuireadh chugat. Seans go bhfuil sí ar an ríomhphost ceart. Yeah, cinnte go bhfuil. Agus seo an clár as Gaeilge? Oh no, sin críochnaithe, Coláiste Mhuire Doire. Coláiste Mhuire Doire. Yeah, so an raibh tú ag labhairt leis? Bhí. Seans go bhfuil sí just ar Anois, faoi láthair? No, like, 10 nóiméad ó shin. No, 20 nóiméad ó shin. Bhí mé ag caint léi agus dúirt sí go raibh sí ag fanacht ar muintir IT chun teacht isteach agus gach rud a eagrú. Muintir IT, teicneolaíocht. So bhí so bhí muid ag fanacht uirthi agus sheol mé cuireadh faoi dhó nó faoi thrí. Tá. Tá muid eagraithe. Ná bí buartha, tá muid réidh. Tá muidne ag déanamh tomhais ar breithlaethanta a chéile. An féidir leat a rá an féidir leat a rá léi síniú isteach go comhrá dó dó dó? Tá sí sínithe isteach go comhrá éigin. Ok, no, seolfaidh mé seolfaidh mé cuireadh chuig comhrá a haon haon haon. Bye Orla. Bye Orla. Ní fheadar. An chéad lá. Ok, tuigim. Ok, chuir mé cuireadh chuig an dá chuntas. Dia dhuit. Iontach. Go raibh míle maith agat. Tá mé ag obair amach faoi láthair. What? Oh, tá sé tá siad ar an tá sé ar an bhfón leo faoi láthair. Ok. Cén cuntas ar shín tú isteach? 1 1 1 2 2 2 Cén ceann? Oh, ok, well chuir mé sheol mé cuireadh chuig an dá chuntas ag an bpointe seo, so tiocfaidh cuireadh suas ar bun an scáileáin. Beidh beidh cuireadh No, ní go fóill, caithfidh tú glacadh leis gach rud. Just táim théis é a chur ar aghaidh chugat arís. Yeah, bhí sí just díreach i dteagmháil liom. Ok, chuir mé 2 chuireadh ansin chugat. So. Just fanfaidh mé ar an nguthán go dtí go bhfuil sibh. Yeah. Trí lá. Is rud é sin, like. Yeah, but like, ní más actual duine. Brón ar gach duine go raibh ar an chéad lá. Um, trí lá. Níos teo. Ní. Ní de. An t-aon lá de. Ní bheidh sin mar mo chéad toast is gur breá liom uimhir go raibh Aon lá de. Tá ar siúl ar maidin. Ní ceart go mbeadh aon rud eile ar siúl ar maidin seachas ceiliúradh ar an. Yeah. Aon celebs. Bhfuil an t-eolas sin agat faoi do bhreithlá? Cén. Tá an-chuid daoine. Rugadh an-chuid daoine ar an deichiú lá de Lúnasa. Really? Roy Keane. Okay. Celebs. Celeb é Roy Keane. Conas atá ag éirí leat? Hello? Tú ansin? Hello? Áit sa am ag fanacht. Déanann gach duine aon rud back anuas. Ó níl fhios agat? No, níl fhios agat. Hello? Tú fós ansin? Cad a deir sé? Ó. Ó, bhfuil tú ag breathnú ar Hangout faoi láthair? Tá mé ag breathnú ar an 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 ríomhphost, so an inbox. Ar an leathanach sin, tiocfaidh nó ar an ceann comhrá. Sea. Cén lá a rugadh thú? Cén lá a rugadh thú? Dé Máirt. Tá méid aisteach eolas agat. Méid do bhreithlá, yeah. Léitheoir. Aithne agat air? Oh wait, no, dúirt tú German footballers. Justin Timberlake. Well, Justin Timberlake German fella. No. Bro. Okay, tá sin clue. Oh my god, tá sé gar sean. Dul cúig. We've heard that on 50. Oh. Cá bhfuil sé sin? Comhrá. Ah, tá tú ansin! Feicim thú. Cén cuntas é sin? Ok. Bhuel, nach féidir leat é sin a chliceáil? No, caithfidh sé bheith sa cheann seo. So. Trína. Mission. Gin. Ceapaim go raibh. Tá. Tá sé imithe. Tá sé imithe. Oh, okay, right, so, yeah. Sin muid. Cén fáth gur... Hm? Níl muid muted. An bhfuil? Oh no. An dheimhin an laptop? Féidir linn, féidir linn. Bhí mé ar an gceann ceart. Sin an-ghar. Oh my God. Yeah, that is. Yeah. Thug oh níl an H ann. Like an Jewish script á say ar na. Well the kit no breac suas é. Just like Go, go, go. Because Go, when go. it's like when it's like how did you see Oh yeah. Hi, tú ansin? Hi. Sheol mise cúpla cinn chugatsa. Cúpla ceann. Chuir mé ceann chuig 2 2 2 agus 1 1 1. Cén ceann bhfuil tusa? An mbeidh an mbeifeá in ann breathnú ar an bpictiúr den chuntas atá ar deis ar bharr an scáileáin? Agus seans go dtiocfaidh eolas faoin ríomhphost suas ansin. Cad a bhí ann? Oh yeah. Ramadach. Gan H. Sílim gur Conan é sin. Oh yeah, níl H ann. Oh, did you mean hold on, yeah. Na mílte aisteach. Tá mé leis go bhfuil le H ag chuile ceann. Ansin. Tháinig mé isteach ar an bpost dún na gCloch. Bhí mise isteach féin. Agus é tá le líne. Geansaí nua, ní maith liom é. Go raibh maith agat, ní maith liom é. I don't know, tá sé kind of cur isteach orm. Ceapas go raibh sé deas nuair a cheannaigh mé é agus ansin chuir mé é ar mé sa bhaile. Níl sé bog in aon chor, like. An bhfuil sé te? Tá sé te go leor, like chaith mé um, you know na cótaí sin gan muinchillí air. Céard is ainm dó sin, bomber jacket? No, body warmer. Body warmer, yeah. Chaith mé body warmer ar maidin agus like bhí mo lámha te go maith. Cén fáth just nach gcaitheann tú jacket? Cén fáth? Um, Yeah, um, Toisc toisc nach bhfuil like seaicéad ceart agam. An geimhreadh chun ceann. Bhfuil tú ansin? Is some body warmer á yes, go leis. Cheannaigh m'aintín dom é don Nollaig an bhliain seo caite. Ceann mór taos é. Oh, so bhí sé like. Tá sé an-mhaith. Ní féidir é a fháil like ní féidir dul sa bháisteach leis mar má éiríonn le like a bit an-fhliuch. Oh, the like tá na gleis air. Oh no, like taobh istigh but like má téann sí tá sé like water resistant but like beag amach. Oh yeah. But like má téann tú isteach you know like an aimsir beag an cúpla lá anuas like má téann tú amach like sa bháisteach sin. Just like then she's bunching suas so it's like ní Oh. Just like Sé sin rómhar. Níl sé rómhar ar bith. No. Tá sé an-mhór. Agam faoi cleite. An bhfuil? Yeah. Here like cóta Is féidir liom breathnú air yeah. Like Like tá sí taobh istigh de rud so like tá sí like sa lining. Yeah, fiú. Like Really? yeah, ní raibh a fhios agam agus nuair a bhí mé níos óige. Like bhí mé ar sleepover. Yeah. Agus fuair mé like piléar piléar le cleite agus just thosaigh mé Hi, conas tá tú? Hmm. Seans yeah go bhfuil cosc ar an seans go bhfuil cosc ar an scoil ar úsáid as Google Hangouts is minic a tharlaíonn sé sin. Chuir mé ceann eile ansin chugat, just déan iarracht é a é a bhrú ansin. Hmm. Yeah, Leonard, um, muna raibh leat táimid anseo chun líonadh isteach ar aon nós. Ná bí buartha faoi. Um, sheol mé ceann eile ansin, just Bye. Oh yeah, so like thosaigh mé like ag Yeah. casacht agus Tá sé na cleití like. Yeah. Agus níor thuig mé agus tháinig tháinig a mham isteach bhí sí like oh just bhí mé like Tá dearg á báisteach. Yeah. Um, bhí éan agam nuair a bhí mé óg. Bhí cúpla éan agam really, but like But bhí na yeah, I know. But it's ceart go leor like. Then maybe budgies. Yeah, budgies agam chomh maith. Cén sórt? Um, bhí cinn okay, so thosaigh mé amach like gnáth budgies, so bhí cinn like just you know na cinn like buí agus gorm, bhí siad againn um, and then i ndiaidh sin fuaireamar you know na cinn sin like parakeets ceapaim leis like ciorcal ar na leacain agus ansin fuaireamar an ceann sin gruaig mar sin, no fuaireamar lovebirds ansin fuaireamar Oh, parakeet. no. Yeah. Rudaí bochta. Yeah, fuaireadar ar fad bás like. And then like bhí uibheacha acu but like thug mo dheartháir na huibheacha do like dár gcara agus chuir ina póca iad agus phléasc siad. Yeah. Yeah, ní raibh sé ródheas. And then bhí parakeet againn darbh ainm Elvis. So actually tá scéal d'ainmnigh mé é toisc like an ghruaig a bhí aige. You're like that. But um, bhí sé like hand trained so like suíodh sé like ar do lámh so bhí sé an-cute. agus uair amháin d'éalaigh sé ón teach agus bhí mo mham like ag rith ina dhiaidh, níl 'fhios agam cén fáth but like ag glaoch amach a ainm cé obviously nach bhfreagraíonn like aon aon chuid dá n-ainmneacha so um bhí mo mham like Elvis Elvis agus like bhí thuig daoine like céard a like chonaic siad Elvis agus uh bhí fear ag seasamh like trasna an bhóthair toisc go raibh B&B ann like fear i mBreatain agus like fós is breá le mo mham an scéal seo so tháinig an fear sin ag rith i ndiaidh an éin agus dúirt an fear Elvis has left the building agus like fós insíonn sin b'fhéidir I'd say breis agus 10 bliana ó shin agus fós insíonn mo mham an scéal. Síle? Hi, conas tá tú? Ah, níor obair sé ar chor ar bith. Bhí an rud atá i gceist, rinne mise, bhí mise ar turas scoile an tseachtain seo caite san Iodáil, so rinne mise le Síle sa teach, so déarfainn gur obair sé b'fhéidir go mar gheall go raibh mé sa teach. Cinnte, yeah. Agus inné rinne muid cineál cleachtadh agus fuair muid an leathanach sin le Google Hangouts agus achan rud ach ní raibh, níor bhain muid triail as a bheith like cineál páirteach den chomhrá agus Ah, anois tuigim. níor obair sé. Yeah, So seans caithfidh go mise bhfuil cosc ar Hangouts. So, um, Níl 'fhios agam bainfidh muid triail as lá éigin eile. Seo an lá deireanach ar ar an drochuair. An bhliain seo chugainn. An bhliain seo chugainn, yeah. Ok, alright, b'fhéidir an bhliain seo chugainn. Go raibh maith agat. Go raibh míle maith agat ar aon nós. Slán. Slán. Sin. Sin. Yes, is féidir an comhrá a dhéanamh ar feadh 21 nóiméad eile. Sin an dara grúpa? Really, ar maidin? Inniu, yeah. Oh gosh, is breá liom an áit seo. Um, bhí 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 um, dhá budgies, fuair siad bás. Um, rinne muid dearmad bia a thabhairt dóibh. What? Bhí mo, bhí mise like shocked, right? Agus bhí mo deirfiúr like cúig, agus bhí sí like, tá sibhse i gceannas, I was like, alright. Agus you know, shock, duine atá shocked i gceannas ar éin. So basically just níor thug sibh bia do bhur bpeataí go dtí go bhfuair siad bás. Bhuel rinne muid dearmad like. Oh my god, ná bíodh páistí agat riamh. Ní bheidh, beidh mise i gceannas ar na hainmhithe. Not na Beidh mo páistí. pháiste. Beidh na hainmhithe ag fáil bás anseo is ansiúd like. No, tá níos fearr anois. Bhí capall agam ar mé. Oh yeah, cinnte go raibh. Yeah, darbh ainm Jenny. Sin bhí sí dath donn uirthi. Agus céard a tharla di? Nílim rí. Sin ceart go leor. She got stuck, yeah. Uh, go go maith, yeah. But uh, bhí sí againn i Liatroim, so just d'imigh muid go Liatroim gach deireadh seachtaine. Oh, okay. So bhí sí fine really, but uh, yeah. Bhí tá madra agam anois, tá madra agam anois. Oh, So bhí like aon bhí like na mílte cat agam. Is go raibh muid ag cónaí faoi tuath, so like Kind of caithfidh sé cuid bheith agat faoin tuath, like just toisc na luch and stuff. Um, tá tá madra agam anois ar feadh ceithre bliana. Oh, picture. Yeah. Cén cineál madra? Poser ollmhór é. Oh, amazing. Cé is ainm dó? Cad é seo? Uh, Senna? Senna. Sin? Beidh muid ag tó Senna agus The Hunger Games. Cé é sin? The character like an flamboyant darb ainm Senna. Oh no, sin ar chuala tú riamh faoi Ayrton Senna? Ok, seo i bhfad níos like eolach ná an sé seo na Hunger Games. Uh, Formula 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 1. Oh, ok, yes. Ceapas gur like philosopher éigin nó Oh no. Yeah, okay. Formula 1 bhí uh, Oh yeah, who might be Senna? Yeah. Bhí scannán. Yeah, yeah, yeah. Yeah, it's good one. Yeah, beidh muid ag tógáil páirt sa chomhrá. Cén t-am ina mbeidh sin ag seoladh Cuir Brídín. Alright, uh, yeah, taispeánfaidh mé pictiúr duit agus ansin cuirfimid spléach ar an gcalra. Okay, got it. Yeah. Brídín. Hi Brídín. Hi Brídín. Cá bhfuil Senna? Cinnte go bhfuil sé ar m'Insta. Sílim nach raibh tú mórán uh, creepáil. Ní ní ar deis go creepáil ar an Insta go fóill just díreach ar ar the Facebook. Nó níor bhreathnaigh mé ar Facebook. Is breá liom a creepáil ar Facebook. Ceann de na rudaí ab Tá sé fhearr liom. suimiúil. Tá sé an-suimiúil. Taitníonn sé go mór liom. Like caithim like faighim caillte ar Facebook. You know like nuair atá tú ag breathnú ar like leathanach do chara. Oh my god. Tá sé Sin oh my cén dath atá air like? Uh, bán agus like ór. Caramel. Oh my Yeah. god. Not caramel, yeah. Sin ainm an-cool chomh maith. Senna. Tá sé thar a bheith amadach dom. Tá sé an-chliste ach itheann sé stocaí. Oh god, so níl sé róchliste then really. Itheann sé like na rudaí is amaidí like bhí air obráid a fháil faoi dhó like beagnach fuair sé bás agus cúpla seachtain ó shin d'ith sé like péire like titanic. Oh my god. Agus an rud ná chaith sé aníos iad agus ansin d'ith sé arís díreach you know like déanann madraí é sin so d'ith sé arís iad agus ansin bhí siad ceangailte ina bholg agus like rinne sé iarracht é a chaitheamh anuas arís agus bhí mo mham like ag tarraingt é agus just faoi dheireadh just rinne sí like gearán le siosúr agus ansin ní raibh sé in ann ithe nó ól toisc gur ghearr seisean a teanga chomh dona sin ní raibh sé in ann ithe nó ól bhí sé pianmhar so uh, just bhí sé fáil i bhfad níos measa is measa san laige He was like right tá tú ag dul ag an vet um, chuir siad like drip air agus bhí sé just go breá i ndiaidh sin. His drip. Is amadán ollmhór é like ní thuigim cén fáth go n-itheann sé na rudaí oh. Oh, agus cén aois é? Ceathair. So fuair sibh é mar mar like a little. Pup. Yeah. See bhí sé ag bhí madra ag m'athair agus fuair seisean like fuair pups aige like ní ní pups nó rud éigin. So fuair muid ceann amháin. Oh, cute. An ceann is an ceann is áille is cinnte. Yeah, Is oh my áille. god, the pictures are amazing. Um, tá sé like. Oh God, cén rud madra. Nach bhfuil sé deacair madra bheith agat agus tú i do chónaí i mBaile Átha Cliath? Yeah. Tá mé ag iarraidh like bogadh faoin tuath nuair atá níos. Cén áit? Cén contae? Uh, áit éigin ar an taobh eile den tír. Siar. Sa Ghaeltacht. I don't know, na fáilte. Yeah. Sa Ghaeltacht. B'fhéidir é. Feicfear. An mbeidh tú i do chónaí i mBaile Átha Cliath anois go deo? Ehm, no. Seans go mbeidh mé ag bogadh go dtí an Bhruiséil. Má éiríonn liom. Oh yeah. B'fhéidir. Tá mé ag iarraidh dul an cúrsa sin i mo bhliain scríobh. Tá sé deacair an dá rud a dhéanamh ag an am céanna, like an obair agus an cúrsa. No, ar seo sé. Sé go dtí an é, I know. Yeah, so well, seans ní ní chruinn Yeah, but like dating, like we can cead like na laethanta sin is rock. Cool. Ó gean. Seo an-deacair. Má déanann tú Control F. Hi Síne. All Síne. Yeah, rinne mé Control F. Meánscoil. Tá gá cheann. An meánscoil é seo? Meánscoil na mBráithre Críostaí. Okay. Seo an post is deacra riamh i mo shaol. Meánscoil. Saol éasca go maith agat then. Yeah. Duh. There you go. Tá beagnach ann. Jesus. Síomha agus Orla bocht. Oh God. Like they are sure fa. Is sure to be ar Louise Irie aréir. Oh, raibh? Yeah. Bhí sé gur chuir mé glaoch ar an lad so go raibh mé sin leat ar Evercore ar maidin Coláiste na Tríonóide ag like ceathrú chun a hocht. agus bhíodar ag fulaingt agus bhíodar ag fáil bháis faoin mbaint sin. Is daltaí or is mic léinn ollscoile iad. Yeah, I was like, an bhfuil ranganna agaibh inniu Ben was like, no. Kieran was like, tá, but nílim chun dul. I was like, alright lads. Pé rud ar son son na Gaeilge. Bhain mé triail as an uair seo. Gurb é an ceann ceart. Go raibh maith agat, Maria. Fáilte romhat, tá anseo mar thacaíocht. Like, bhí tú bhí tú ar go han-mhaith ansin. Bhí bhí Gan, ar do eh, thaobh, like, pé rud atá uait, like, tá just like, tá anseo. Bhí tú ansin ar feadh uair a chloig, you know, bhí tú deas. Bhí mé deas. Ar feadh Bhí uair a mé chloig. an-deas. Cuir é sin, yeah. Aon chluiche eile ar féidir linn? Um, I wonder cén lá a rug, I want to hear better than cén lá a rug mé. Oh, no, brón orm. Uimhir mícheart. Seo Dara le n'fheadar. Oh, Brídín, hi. Um, tá ortsa a bheith ar siúl ag a 12, an bhfuil? Tá ortsa a bheith sa charr uh, ag a... Cén... Bhfuil tusa bainteach le Meánscoil na mBráithre Críostaí? Togra Mhaigh Eo! Oh right, ok, bhí botún san amchlár mar sin. Gabh mo leithscéal. Ag a 12 go dtí a 2 a chlog, an ea? Big... Oh, hi, conas tá tú? Um, 12 go dtí leathuair tar éis 12? Sin suim. Yeah, ok, um, right, um, is féidir liom scairt a chur ort anois, má tá tú sásta. Uh, well, cuirfidh mé ceann chugat, uh, díreach, díreach roimh a 12, muna bhfuil sibh réidh ag an bpointe seo. Um, ok, yeah, just díreach roimh a 12. Cuirfidh mé scairt chugaibhse. Slán. Botún san amchlár? Mar sin. Yeah. Thit sibh ag an hurdle deiridh? Sin lá deacair riamh. Well, tá sé deacair sin. Rugadh tusa in 1994? Yeah. Rugadh tusa in 1993. Tá sé go tú sean, tá mé óg. Bhí mé freisin. Seachas an cur. Oh, actually, millennials, right. Bhí mise agus Síomha ag caint faoi seo inné. Cá gceapann tusa gur millennial é? Like, cén bliain a rugadh a rugadh na millennials? Na chéad millennials? Níl mé ag iarraidh breathnú mar amadán, but sílim go raibh No, seo seo like díospóireacht a bhí a bhí ag mise agus Ar an ar tú googling air, like, tá an freagra agat. Rinne mise googling ar maidin inné agus mé ar ag teacht ar an obair. Yeah. Agus tá tá an freagra ceart agat. Níl freagra. Sin an rud. Yeah. No, is fiú liom rudaí mar seo, but deir deir déarfainn like Ok. Like i ndiaidh an bhliain 2000, idir like 2000 2010. Ok, sin common misconception. Sin rud ar sí go maith. So, Ok. ok, sin mícheart. Ok. So like millennials siad like na daoine like muidne. Ach b'fhéidir. So like Oh, 'cause an- an- d'fhásamar aníos kind of like. Yeah, so like an chéad bhliain a deireann siad like na 1982. Just go What? yeah. 82? Hi Darren seo. Ok. Hey Sean. Cén scéal? Ar feadh leathuair an chloig tá. Bhí botún sa, níl 'fhios a'm an raibh botún san amchlár nó an raibh botún sa ríomhphost. Níl aon teagmháil againn, níl aon, níl aon sonraí teagmhála againn i gcomhair na mBráithre Críostaí. Tá siadsan i nGaillimh faoi láthair. Tá an bheirt acu i nGaillimh. Ach nílim in ann teacht, nílim in ann teacht ar na Bráithre Críostaí. Sílim gur féidir, yeah. Right. Well. God, so stressful. Mm. So yeah, like 1982 sin tús. Right, right toisc go bhfuil siad san 18 bhí siad bhí siad 18 sa bhliain 2000. So tá siad ag tosú ar an ollscoil. Oh, okay. Ach cad é an bhliain deiridh? Sin an cheist. Ok, so éinne a rugadh idir 1982 agus bliain éigin. Bliain éigin. Like deireann daoine like 1993, 1996, 2004. Muidne na millennials. Yeah, níor thuig mise é sin ach an oiread go dtí inné. Bhí mé like, oh. Cheapas just yeah, like daoine a Cheap mé millennial, yeah, na, na, Yeah, na, na daoine ó 2000 is right. yes, na daoine like Okay. na déagóirí faoi láthair. An tots. Uh, we like um, you know, like leis an bhfoireann snámh sin, like oibrím le cúpla like déagóir like a bhfuil like sa ceathair cúig nó sé bhliain Mhm. agus bhí like pre-devs like cailín amháin um, like cailín seo agus tháinig sí isteach in an snámh like is léir gur pótair í like sí 17 bliain 17 bliain d'aois like like is tá sí an-mhaith ag snámh ceann like na daoine ar an aois sin ab fhearr sa tír like ní chiallaíonn sin mórán because like níl mé an-mhaith ag snámh in Éirinn but no tá sí an-mhaith ag snámh What's that? an-tapaidh but no an cailín seo Oh, right. tá mé iontach tá sé an Dar ndóigh. I know uh, but tá sí iontach ag snámh like cailín an-ard like like an-ard tá sí just chomh millteach agus is mhothaigh mé chomh sean sé sin iad like teacht ar ais ón pre-devs like pótair agus sin bhí mise imithe chuig like an leaba ag like a 9 a chlog an lá dár gcionn like gan dul amach gan aon rud a dhéanamh agus bhí Ní raibh pre-devs agam. No. An chuid sa scoil na faoin tuath ní ní raibh de. Tá siad ar siúl anois acu i mo Oh well. cheann scoil. Like chun airgead a thuilleamh an rud nach bhfuil. Nach é sin an chúis? Oh, sin an suimiúil, níor thuig sin. Bhuel, ceapaim gurb é sin an fíorchúis ach just go raibh siad ag iarraidh gléasadh suas agus dul ar sesh. Sílim gur sin an t-aon fáth go rinne mo scoil é. D'imíomar chuig club oíche cúpla daoine. Oh, actually, yeah, ainmnigh cúpla ceann. Vortex? Sé anois. Glow? No, definitely Amy not. anois. Seans Vortex though. Vortex, Bed? No. Palace? No. Daithí? Vibe? Live? Vibe, b'fhéidir. Sa Cheanannas? Vibe and Vortex. No, I don't know. Like, Kells, Cheanannas. Níl Sa Headford Arms. Fuair fuair bus ann like bhí like bhí bhí sé kind of ciorclach b'fhéidir agus bhí like seo anois Like sé bliana yeah yeah éagsúla. yeah so Bhí d'imigh sé go leor- síos like chuig an dance floor a raibh kind of ciorclach. Ach nuair a tháinig tú isteach bhí like treo ansin agus treo ansin. Agus bhí an dan bhí bhí tá sé ciorclach ach tá like Yeah dhá like cheann téann sé síos beagán. dhá cheann ollmhóra. Tá ceann ansin agus ceann ansin. Seans yeah agus bhí like pool tables ar cúl. Bhí pool tables ar Seans go raibh siad acu. Agaibh don rud. No, no, bhí oh. Vex? Yeah, rud éigin mar Mar bhí sé mar Vortex agus ansin bhí sé mar Vex. Like, I think was sin yeah, text cara. So, yeah, mé phone. Sin an eh, an club oíche is fearr riamh. Bhí sé an Faoi láthair a chairde tá mé ag iarraidh fiosrú cá bhfuil an Bráithre Críostaí ar na sonraí teagmhála agus nílim in ann teacht orthu. An Mainistir na. No big deal. Fuair mé an chuid frickin sin. Oh wow. So níl sé sin Tá thar a bheith bainteach leis an obair. PS Oh. Rud deas. No. Tá mo chara ar as lón a fháil liom. Tá sé ag iarraidh lón a bheith aige. No, níl sé bhíomar le lón a fháil. Also, dúirt sé an bhfuil fhios aige an bhfuil aithne agat ar Una Herty and then dúirt sé bhí fan page aici de One Direction ar Twitter nuair a raibh sí níos óige, raibh 48,000 followers aige. Bhfuil aithne aige air? What? Bhfuil aithne aige air? Bhfuil aithne agat air? Uh, yeah, Una. Sin dochreidte. Also fuair mé teachtaireachtaí ó Síomha, má tá Síomha ag breathnú orainn ag rá go raibh maith agat agus go raibh maith agat as an like ar Instagram hashtag creep. Yes, like, measaim gur creep sách beag thú. Ok. Má déanaim aon rud, déanaim i gceart é. Is creep ollmhór mé. Gabh mo leithscéal. So chuir mo chara pictiúr millteanach oh chuir mo chara pictiúr millteanach suas dom ar Facebook agus tá mé ag iarraidh go dtógfaidh sí síos é but níl sí mar tá sé ag fáil an-chuid likes. An bhfaca tú an ceann a bhí ag Síomha inné? No, bhí. An ceann lena cara? No. Go rinne siad like Oh, eagarthóir Photoshop yeah, air. bhí sin an-ghreannmhar. Serious. Bhí sé an-mhaith. Well, nuair a bhris mo ghuthán like coicís ó shin, or like níos mó sin. Níl a fhios aici céard atá ar aige céard atá ag tarlú. Tá a fhios aici though. Níl sí ag iarraidh bheith ann. Ar is nó go léir sin. Um, Yeah, bhí Facebook, tá níl aon rud ar siúl ar Facebook riamh. Facebook like ligeann sé síos go mór iad. Like just like ceap téann tú air you're like yes I'm chun like am taitneamhach a chaitheamh ar seo. Seo rud greannmhar though. Sin go maith. No, that's fine, Béarla. No, it's fine. No, it's a chuir mé an Béarla i bhfolach. Nuair atá tú ag iarraidh, ok. Gléasta suas mar sin, but faoi dheireadh breathnaíonn sé mar sin. Tá sé an-mhaith. Bhfuil tú gléasta suas? Um, b'fhéidir mar, mar, mar mermaid. Yeah. Yeah, seans. Not really though. Huh? Not really though. An bhfuil tú chun actually? Yeah. Oh my god. Go, go me. Yeah. Na blianta eile, like, bhuamar an duais foirne is fearr. Oh, tá sure. Ag an Bhí am sé bhí sé an-mhaith. ag an am céanna. Bhí Oh, an yeah. Oireachtas ar siúl i rith na oíche. Oh, sorry, sin a raibh, yeah, sin a raibh sé there. Oh, I don't know. No, bhí mé ag caint faoi just gnáth oíche Yeah, cheana. yeah, I don't know. I'm like, I'm well, doesn't play suits like I didn't. Well, Gach don't. bliain. Actually, yeah, sorry, yeah, like Pac-Man is the 100, like, that'd be on a while. Níor sí cheana. I know, but sin go an grá like sin an grá atá Yeah. agam play suits. Um, seans go mbeidh mé suits, yeah. There's only smaointe maith agam. Um, Seachas an Oireachtas. Um, like, chuaigh mé ag cuartú agus ní raibh mé ag teacht ar aon rud really. Bhí mé ag iarraidh like, a dhéanamh le puns. Like, Buns, like. pun. Oh, puns. I do mean like Magadh, like. Kevin Scares me like like fairy cakes, like Okay. coffee. I was like, céard a ndéanfaidh like kind of Yeah. Puns, yeah. Bhí like um, na lads a bhí agam an bhliain seo caite ó Choláiste na Tríonóide ag an Oireachtas um, bhíodar d'imíodar mar Netflix agus chill. So you just like Oh. T-léine dearg Netflix scríofa air is an lad gléasta mar um, Árseach. Sin go maith. But like fuaireadar é an ní hé go rabhadar like spéisiúil. Nuair mé féin bhí. No, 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 níl aon neamh Sibh an an dara ollscoil is cumhachtaí in Éirinn anois, nach ea? Dara ceann? Eh, Cé tá mar mar fhéin? eh, Ollscoil Bhaile Átha Cliath. Nó Coláiste Ollscoile Bhaile Átha Cliath. Nach ea? No. Coláiste na Tríonóide uimhir a haon, gabh do leithscéal. Chuala mise, eh, No, ráflaí. Chuala Ráflaí mise on top gur, eh, NCD. go bhfuil eh, fostóirí ag súil eh, níos mó le céim ó. Braitheann sé ar an gcúrsa. Más like cúrsa na nDámh é ar nós like an cúrsa céard a bhíonn tú arís? Rith Gaeilge. Yeah. Teicneolaíocht an cheoil agus Gaeilge. Yeah, like cúrsa na nDámh, I think bíonn siad ag súil leis níos mó ó Choláiste na Tríonóide ná UCD. Cuireann tusa teanga Agus one. Agus tá Gearmáinis agat chomh maith. Yeah, feicfidh muid cé a mbeidh sa Bhruiséil ar dtús, Dara. Seans, like, yeah. Caithfidh tú é a mhúineadh. Oh, bhí Gary Hayster in dhéanamh má téann an bheirt againn chuig an mBruiséil. Huh? Bhí Gary Hayster in dhéanamh má téann an bheirt againn chuig an Bhruiséil. No. Cén fáth? Bheadh an-time againn Nílim ag iarraidh. D'fhéadfadh muid like Great Dane a fháil. Oh wow. Agus Scooby ag glaoch air. Sin bungalow atá agat nó? Kinda. No tá, you know na madraí móra liath sin leis na cluasa flappy. Táim chun googling é agus tá sé go hálainn. Ok, tusa é sin. Agus tusa déan obair. Mise chun CBS éist liomsa a chairde. Ok, right. Ok, so tá fadhb agam. So tá Togra Maigh Eo réidh le dul anois. Agus níl aon sonraí. Yeah, tá agam sin. Tá agam sin. Agus níl aon sonraí teagmhála ar an eh, ar an scarbhileog go na Bráithre Críost. Cá bhfuil? Yeah. Yeah. Yeah, níl a fhios agam. Yeah, cos níl aon sonraí teagmhála dóibh, so ní raibh mé in ann dul i dteagmháil. Lá is deacraí riamh i mo shaol. Tá mé ag breathnú ar pictiúr. Ó. Weimar? Weimar? Caithfidh tú a rá do. Weimar? Right, well, caithfidh mé muintir Thogra Maigh Eo má tá sibh ag éisteacht liom beidh mé i dteagmháil libh i gceann 5 soicind. Nó bhí Ok, sin curtha agam. Just uh, Abair is a velocity on. No. Vine. Vine time. Ah! Tá sí go Tá súile go hálainn air like girl. Tá sí go hálainn. Sin like an cover the album. Sin an t-ainm ceart air? Um, no. Sin an t-ainm ceart air. See bhí mé ag caint leo ah is scéal fada é. Tá siad ag breathnú orm though. Um. Níl sé sin aisteach. Hi Togra Mhaigh Eo. Hi Togra Mhaigh Eo, conas tá? Beidh mé i dteagmháil libh i gceann soicind, just tá fadhb. Ok, Comhrá 1 1 1, sea? Comhrá 1 1 1, sea? Yeah, ok, sin correct, ok. Féach é seo like. Ok. Éinne atá ag breathnú ar comhrá, seo an cineál madra atá uaim. Yeah. Déarfainn go bhfuil costas- Tá muid inár gcónaí le chéile. Táim chun an costas. 2,000. Yeah, I'd say 3,000. B'fhéidir 5. What? No, ní féidir is aon áit idir 2,000 agus 5,000. I don't know, for sale ar an feacaimid. Hey, cé tá ann? Cé tá ansin? Ó, muid. Tá muid anseo. Tá sé ag obair? Agus an ceann in aice. Is féidir muid cloisteáil? Hi, Réitín, na? Hello. An bhfuil sin muid in fheiscint? Ní féidir Tá sé ar an sin a fheiscint bheith go ar fóill. siúl ag a haon. An bhfuil fadhb agaibhse leis sin? Tá Dar leis dar leis an amchlár tá sé bheith ar siúl ar a haon agus níl yeah, feicim sin sa chuir sibh. Ok, daoibh. Níl an webcam ag obair, tá brón orm faoi sin. Ok, tá brón orm faoi sin. An scoil faoi seo. Tá brón orm faoi sin, tá muid just bhí dar liom go raibh meascán tá bhí ar scoil a bheith ar siúl ag a dó chomh maith. Sé go leor tá brón orm faoi sin. Tá sé go dorm Brian, bhí muid just ar an bhfón ansin. Ah! Tá sé imithe. Bhí sin weird go nach sé. Also níl ach 600 ar Oh. Oh, oh, is féidir. Hi lads! Conas tá sibh? Ok, ar aghaidh leat Conor. Tá sibh ag iarraidh an Féidir an scáileán a bhrú síos beagán. Tá sé beagán níos fearr. Is féidir liom sin a bhogadh is dócha, na? Yeah. Ó iontach, yeah, is féidir liom gach duine a fheiceáil ansin. Conas tá sibh? Hi, Dia dhuit. Tá mé ceart go leor. Ar aghaidh leat Conor. Dia daoibh a chairde, tá muid ag craoladh ó Meánscoil Bhráithre Críost. Mainistir na Corann, Co. Chorcaí. Táimid ag súil go mór leis an chomhrá seo anois beidh ceol againn. Bhí fadhb ansin, bhí meascán déanta ar an gclár. Tosóimid leis an cheol. Anois an bhfuil aon cheist agaibh do na cainteoirí atá ar an scáileán? An bhfuil aon cheist orthu? Aon cheist? Níl fós. Ok. Is féidir libh leanúint ar aghaidh leis an comhrá os ard. Ok, so tá seans agaibh bheith ag caint Píosa le beag chéile. comhrá. Ok, agus leanfaidh mé féin is Miss Ní Riain timpeall leis an ceamara sin chomh maith. Ok? So tá cead agaibh a bheith ag caint amach os ard buachaillí. Further, yeah, an mbeidh sé ever. Okay, tá sibh ar scáileán. Oh yeah, go maith agat. Yeah. Okay, cad tá sibhse? Go maith agat. Níl sin aon dochar. Okay. Go maith agat, Clár. Okay, so Simon, inis dom cad tá sibhse ag caint faoi? So Simon agus Jack. Cad atá sibh ag caint faoi? Right. Ar fhoghlaim tú aon rud faoi teaghlach Jack? Okay, Conor, inis dom faoi capall there. Bhí mé ag caint faoi na cailíní is fearr liom rothaíocht agus léamh leabhar. Ó rothaíocht, chomh maith agus léamh leabhar, cén saghas leabhar? Inside sour. Okay, it's like Harry Potter nó rud éigin nó? Oh yeah, an-mhaith. Cúrsaí scoile. Okay, an-mhaith. Agus cad inis dom faoi Conor? Okay, an-mhaith. Ceathrar. Yeah, alright. Agus cé mhéad atá do chlann? Cúigear. Okay. So cén t-am? So tá deirfiúr an bhfuil deirfiúr agat? Beirt deirfiúr. Níl aon deartháir. Deartháir tusa an t-aon buachaill sa chlann, okay, alright. Agus do thuistí chomh maith. Yeah. So bhfuil aon cat agat? Cat Madra. Mar tá sé deacair gach duine a fheiscint, cuirfidh mé 2 suíochán sa lár agus is féidir libh leanúint ar aghaidh ag caint nó cuirfidh mé thiar na sna ceisteanna orthu. Oh yeah, right. Agus is féidir linn just like bogadh ar aghaidh. Yeah, yeah. Ach níl deireadh ag iarraidh. Yeah, yeah, alright. Sin alright. So b'fhéidir an Sin alright? Oh yeah. Anois lads, beidh an suíochán te againn, ok? So beidh beirt ag caint le chéile ar dtús, ok? So ar an gcéad dul síos, beidh Cathal agus Conor ina suí anseo ag cur agus ag cur ceisteanna ar a chéile, ok? Beidh siad go léir ag éisteacht leis. Yeah, agus is féidir libh ceisteanna a chur orthu chomh maith más mian libh. So an féidir libh bheith ina suí anseo, ok? Go raibh míle maith agaibh, go léir. Súil agam go bhfuil sé ag obair i gceart. Bhfuil sin ceart go leor is dócha? B'fhéidir just. Ok, so is féidir leatsa ceisteanna Cathal a chur ar Conor. Cén scoil a bhí tú sula go raibh tú ag teacht anseo? D'fhreastail mé ar Coláiste an Phiarsaigh i Gleann Maghair, sin scoil lán Gaeilge so sin an áit a fuair mé an teanga go léir so yeah. Ok, an bhfuil aon cheist ag éinne do Conor? Aon cheist ag éinne do Conor? Right Andrew, lean ort. An imríonn tú spórt? No, ní imrím spórt. Ní imríonn tú spórt. D'imir mé cispheil sa chéad agus dara bliain ach ní raibh an am agam é a choimeád suas. So. Ceart go leor. Agus inis dom cad é an difríocht idir an Coláiste na Piarsaigh agus an scoil seo? Sa Choláiste an Phiarsaigh bhí muid san seomra amháin like an am go léir, ní raibh muid ag bogadh timpeall. Agus like gan amhras bhí muid ag caint Gaeilge an am ar fad. Agus thaitníonn sé go mór leat? Yeah, yeah. An-mhaith, maith thú, maith an fear. Is féidir leatsa ceist a chur ar Cathal anois más mian leat? Níor chuaigh mé chuig an ceathrú bliain sa scoil seo mar bhí mé i Coláiste an Phiarsaigh ach an bhfaigheann tú mórán obair bhaile san ceathrú bliain? Bhuel, táimid ar scoil ach seacht seachtain ach ní faighim mórán obair bhaile i mo rang, nílim cinnte faoi na beirt ranganna eile ach táim cinnte go bhfuil sé Ok, agus inis dom Cathal cad iad na rudaí atá déanta agaibh go dtí anois san idirbhliain? Táimid ag déanamh ábhair difriúla agus táimid ag foghlaim tá mé ag foghlaim ukulele ar an Dé Luain so tá sé le Mr Walsh so tá sé thar a bheith thar a bheith suimiúil. An bhfuil sé deacair é sin a dhéanamh? Níl sé. Ar an chéad lá bhí sé saghas deacair ní raibh mé ag seinm guitar riamh i mo shaol so bhí sé saghas deacair ach anois tá mé ag déanamh é i gcomhair sé seachtain so tá sé níos éasca é a dhéanamh. Maith thú, an-mhaith. Ar mhaith libhse ceist a chur ar éinne sa rang? Ok, nó lean ar aghaidh leis an comhrá idir an bheirt agaibh, is cuma. Cén t-ábhar scoile is fearr leat? Is maith liom Gearmáinis agus Mata. Gearmáinis agus Mata. Agus Gaeilge. Agus Gaeilge ar ndóigh, yeah. Is maith liom Staidéar Gnó agus Bitheolaíocht. Ok. Yeah. Níl mé rómhaith ag bitheolaíocht ach tá sé suimiúil. Tá sé suimiúil, ó tá, yeah. Cathal, cad iad na caitheamh aimsire atá agat? Bím ag rothaíocht gach lá agus bím ag léamh freisin. Bíonn tú cad é? Ag rothaíocht gach lá agus ag léamh freisin. Ag léamh. Cén saghas leabhar is fearr leat? Aon saghas Harry Potter nó aon saghas leabhar. Agus an dtéann tú go dtí an leabharlann? Uaireanta ó am go ham. An-mhaith. An dtéann dtéann éinne eile anseo go dtí an leabharlann? James, an dtéann tusa go dtí an leabharlann? Níl. Cén fáth? An mbíonn an t-am agat a bheith ag léamh nó an mbíonn tú róthógtha le cúrsaí spóirt? Ní maith ní maith liom ag léamh. Ní maith leat ag léamh. So cad a dhéanann tú? Is maith liom spórt. Right, cén saghas spórt is fearr leat? Iománaíocht. Iománaíocht, ceart go leor. Right, Conor, ar mhaith leatsa aon cheist a chur ar éinne sa rang? Um, féach liom smaoineamh ar aon rud. Ok, ceart go leor. Agus Cathal, tú féin, an bhfuil ceist agat ar éinne sa rang? Coleman, conas a bhí do deireadh seachtaine? Right, caithfidh mé an camera a chur ar Coleman anois, an-mhaith. Bhí fante. Bhí mo dheireadh seachtaine go han-mhaith. Chuaigh mé go dtí cluiche iománaíocht agus. Gabh mo leithscéal cé a bhí ag imirt? Mainistir Chorann agus Dungourney. Agus cé hé an foireann is fearr? Mainistir Chorann nó? Bhuaigh Dungourney an cluiche. An raibh sé tuillte? No, just Coleman an raibh sé tuillte? No. Ní raibh sé tuillte in aon chor. No, is dócha go bhfuil siad garbh go leor, an bhfuil? Bhí siad i gcónaí ag troid agus achrann. Agus cad é an scór a bhí ann an cuimhin leat? Bhfuil tú cinnte faoi? Bhfuil fhios agat James cad é an scór? Sé cóngarach nó? Niall, bhfuil fhios agat? Cad é an scór? 3 ar 3 27 27 is yeah to In aghaidh? In aghaidh 3 7. Ok. Ok. Agus inis dom an raibh a lán daoine ann? Cá raibh sé ar siúl? Cá raibh an cluiche ar siúl? I Lios Goud. Cén fáth a raibh sé ar siúl ansin? Agus an raibh a lán daoine ann? A lán lucht féachana? Ní raibh. Ní raibh an cluiche róthábhachtach so, raibh? Ní raibh. Ok, ceart go leor. Do bhí cluiche ar siúl chomh maith ar an Aoine seo caite, do bhí, was it Eochaill in aghaidh Carraig Tún? Sin cluiche eile anyway a bhí ar siúl an Aoine seo caite. Bhfuil fhios agat? Coleman ar chuala tú réamh faoi sin? No, ní chuala tú. Ok, so leanfaimid ar aghaidh, go raibh míle maith agat beirt agaibh. Ok, an mbeidh amhrán eile againn buachaillí? An mbeidh amhrán eile againn Misty Reid? Yeah, bheadh sin alright. Lean ar so an bheirt. An triúr agaibh. Go raibh míle maith agat. Amhrán eile. An bhfuil éinne sásta amhrán a chanadh? No? Níl fós. Ok, leanfaimid ar aghaidh. Éinne eile, ar mhaith le éinne bheith ina suí sa suíochán te? Ok, lámh suas. Ok, right, Andrew agus Aaron, an-mhaith ar fad. Ar fheabhas lads. Maith sibh. So, ar an drochuair, ní bheidh an t-am againn chun seans a thabhairt do gach duine ach just ar cúpla duine. So, cé atá os mo chomhair amach? Andrew agus? Eric. Aaron. Aaron, gabh mo leithscéal. Aaron agus Andrew, an-mhaith. So leanaigí ar aghaidh. So guys, tá ceist. An imríonn tú aon spórt? Imrím mé iománaíocht agus peil Gaelach. An imríonn tú aon spórt? Sea, imrím mé peil agus iománaíocht freisin. Cén club a imríonn tú le? Mainistir na Corann. Cad atá? Cén club a imríonn tú le? Imrím le Cill Agus bhuamar an Contae Hockey. Bhuaigh sibh! Ar fheabhas! Bhuaigh sa chraobh. Ar fad. An imríonn tú aon spórt eile? Imríonn mé galf freisin. Galf, ar fheabhas. Cén áit? Anseo i Mainistir na Corann? Ok, ag an deireadh seachtaine nó pé, yeah, an deireadh seachtaine, ar fheabhas. Agus tar éis scoile nó? Tar éis scoile chomh maith, ar fheabhas. Imríonn tú aon peil Gaelach? Sea, agus is breá liom peil Gaelach. An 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 seinneann tú aon instrument? Uirlis cheoil. An-mhaith. Inis dom, an bhfuil sé deacair galf a imirt? Tá sé thar a bheith deacair, an bhfuil? Cén ceann is fearr leat, an peil nó an galf? Peil. Cén fáth? Mar tá sé níos éasca. Tá sé níos fusa, sin ceart go leor. Agus inis dom, an imríonn tusa galf? Imrím. Le Andrew? Yeah. Ó, an-mhaith. Agus cé mhéad uair sa tseachtain a théann sibh amach ag imirt galf? Bhuel, ní théann mé mórán mar tá scoil. An bhfuil foireann agaibh leis an scoil? Foireann galf saghas, an ea? Right. Le Mr Prendergast. Inniu. So an mbeidh traenáil agaibh nó traenáil an focal ceart? Sin an focal ceart. Traenáil amach ar an ar an bpáirc. Cén t-am a thosóidh sé? Tar éis. Ar fheabhas ar fad. Cé mhéad eile atá ar an foireann sin? Bhfuil a fhios agaibh b'fhéidir deichniúr nó an bhfuil a fhios agaibh? Níl an cinnte. Go léir ón dara bliain chomh maith. Ó tá tríú agus cúigiú bliain. Ó gach bliain? An bhfuil aithne agaibh ar na buachaillí sin? Bhuel deartháir, sea tá mo dheartháir. Deartháir amháin ar an bhfoireann sin. An-mhaith. Tá sé sa séú bliain is dócha. An-mhaith go hiontach ar fad. Agus cé atá níos fearr, tusa nó do dheartháir? Tusa! Agus an imríonn do dheartháir chomh maith? Sea. Agus cé atá níos fearr, tusa nó do dheartháir? Mise. An-mhaith. Agus an mbíonn sibh ag imirt gailf ag an deireadh seachtaine, Aaron? Cúpla deireadh seachtaine. An-mhaith. Agus an mbíonn tusa ag imirt gach deireadh seachtaine? Tá sibh an-spórtúil, an-mhaith. Agus inis dom cén sórt ceoil is fearr leatsa? Popcheol. Cé hé an ceoltóir is fearr leat? Avicii. Avicii? An ndeachaigh tú chuig aon cheolchoirm riamh? Ní dheachaigh. Ceart go leor. Cén ceoltóir is fearr leat? Is maith liom an Saw Doctors. An Saw Doctors? Oh wow. Ok. Cén sórt ceoil a bhíonn ar siúl acu? Cén sórt ceoil? Ceol tuaithe saghas is dócha? Yeah? Agus an ndeachaigh tú iad sa cheolchoirm? Ní dheachaigh. Agus ar cheannaigh tú dlúthdhiosca? An CD, ar cheannaigh tú é sin? Agus bíonn é sin ar siúl is dócha sa bhaile? Go hiontach. Cén t-amhrán is fearr leat? Is agat. Yeah, sin ceart go leor. An-mhaith. Ar mhaith le éinne ceist a chur ar Aaron nó Andrew? James, Lennox. An maith leat buailteoirí? Níor chuala mé thú. The Wolfe Tones. An-mhaith, go hiontach. Is breá liom an. Na Wolfe Tones chomh maith. Ceart go leor, aon cheist eile do na buachaillí? Ní oh, Oh yeah. Maith agat. Andrew, cá bhfuil tú i do chónaí? Tá mé i mo chónaí i Baile na Martra. Right, ceart go leor. Ok, ar mhaith libhse ceist a chur ar aon bhuachaill sa rang? Níl. Inis dom, cad a dhéanfaidh sibh le haghaidh Oíche Shamhna? Aaron, tosóidh mé leat. Cad a dhéanfaidh tú le haghaidh Oíche Shamhna? Bhfuil plean agat? Ok, ceart go leor. Dleathach nó mídhleathach anois? Tú féin? Níl aon plean agat is dócha. Ok, ceart go leor, go raibh míle maith agat buachaillí, bhí sibh ar fad. Ar fad. An mbeidh amhrán eile agat? Yeah, ar mhaith libh amhrán eile a sheinm? Réidh? Tá na ceoltóirí réidh. Maith sibh. Inis dom Colm, Tracy, cé hé an múinteoir ceoil atá agaibh? An-mhaith, agus an seinneann sibh go léir le chéile de ghnáth? Yeah, an-mhaith. Tá sibh ar fheabhas ar fad, agus cén sórt ceoil is fearr leatsa? Is fearr liom Ceol tíre, b'fhéidir? An-mhaith. Agus cé hé an ceoltóir is fearr leat? Maith leatsa like Sharon Shannon agus a leithéid. The Wolfe Tones. The Wolfe Tones go maith. Right, ceart go leor. Agus um, Danny, an maith leat Sharon Shannon? Is maith liom. An-mhaith. Agus tú féin, Colin, cén duine, cén ceoltóir is fearr leat? Uh, is maith liom popcheol uh, agus um, Rac-cheol b'fhéidir? The Wolfe Tones freisin. Lads, an-mhaith, ok, ceart go leor. Agus an éisteann tú le ceol gach lá? Sea. An bhfuil sé deacair an guitar a sheinm? Sea. An-mhaith. Agus inis dom, an mbíonn tú ag seinm an guitar gach lá? Sea. Go hiontach ar fad. Ok, right, beirt eile le haghaidh an suíochán te. Ar mhaith le éinne é a dhéanamh? Nó caithfidh mé glaoch a chur ar bheirt. Ok, James agus Niall. Ok? Agus is féidir linn ceisteanna a chur orthu agus is féidir leo ceisteanna a chur orainn. Ok? So tá Gaeilge iontach agaibh, is féidir libh bheith ag cleachtadh anois. Ok, so tá sibh go léir os comhair an scáileáin agus an ceamara anois. Right, tosóidh mé leat, James. Inis dom conas atá tú? Tá mé go maith. Tá tú go maith. Inis dom cén t-ábhar is fearr leat ar scoil? Is fearr liom corpoideachas. Go leor. Is féidir leatsa cúpla ceist a chur ar Niall anois, más mian leat. An imríonn tú spórt? Imrím iománaíocht agus peil. Cad atá is fearr leat? Iomáint nó iománaíocht? Is fearr liom iománaíocht. Cén fáth? Mar tá tá tú suimiúil. Cén cén ceol is fearr leat? Is maith liom Avicii agus The Wolfe Tones. Ok, ceart go leor. Right, cuirfidh mise cúpla ceist ort. Inis dom, Niall, cén t-ábhar is fearr leat ar scoil? Is fearr liom corpoideachas agus is maith liom mata. Ceart go leor. Cén t-ábhar nach maith leat? Is fuath liom Béarla agus Tíreolaíocht. Ceart go leor. Agus an bhfaigheann tú a lán obair bhaile? An bhfaigheann tú a lán abhaile? Ó. Sea. Yeah, braitheann sé ar an lá is dócha. Anois, an bhfuil aon deirfiúr agat? Tá beirt deirfiúr agus tá beirt deartháir. Ok, déan cur síos ar deirfiúr amháin atá agat. Tá sé. Cén sórt gruaig atá ar do deirfiúr? Tá sé gruaig dubh agus súile gorm. Ok, ceart go leor. Agus James, an bhfuil aon deartháir nó deirfiúr agat? Sea, tá mé beirt deartháir agus deirfiúr amháin. Ok, ceart go leor, an-mhaith. Agus cén sórt duine í do deirfiúr? Gruaig dubh. Anois, gruaig dubh, cad iad na tréithe a bhaineann le do deirfiúr? Tá sí Tá sí gealgháireach, neamhspleách. Neamhspleách. Agus gealgháireach. Agus gealgháireach. Agus fonnmhar? Sea. Sin ar fad. An-mhaith. Ar mhaith le éinne ceist a chur ar na buachaillí? Ar aghaidh leat, Andrew. James, cé mhéad scór a fuair tú sa chraobh? Ar an cén lá, Andrew? Cathain a bhí sé ar siúl? Craobh iománaíocht. Ba cathain cén lá a bhí sé ar siúl ag an deireadh seachtaine nó? Cúpla mí ó shin. Ó, right, tuigim. Ní fhaca mé an cluiche sin. Right, ar aghaidh leat, James. Um, um, mar tá sé um, Bhfuil náire ort? Uh, yeah. Right. So níl clue againn inis dúinn cén cé mhéad scór, cé mhéad gól is it nó cúl is dócha cúl. Um, cén fáth? Nó cé mhéad, sin an ceist. Ó, uh, ceathair. An bhfuil an ceart aige Andrew? No, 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 uh, dó. Dó. An bhfuil an ceart aige Andrew? Níl. Níl sé bréag dúinn. Os comhair an scáileáin. Cén, cén, cén cluiche? An craobh? Ó, uh, uh, yeah, um, goal, zero, cúl, agus uh, score one point. Yeah, sea. Sin ceart go leor. Sin alright, yeah. Agus raibh Andrew ag imirt chomh maith? Sea. Agus bhuaigh a fhoireann? Yeah, tá sé. Oh, tá- tuigim. sé. Tuigim. Ar mhaith le éinne ceist a chur ar na beirt anseo? Ok, right, so leanfaimid ar aghaidh le beirt eile, go raibh míle maith agaibh buachaillí, bualadh bos mór, maith sibh. Ok, uh, na daltaí sinsearacha is dócha, caithfidh mé glaoch a chur ar uh, Cathal b'fhéidir agus Matthew, ok? So seas suas agus tar amach go dtí an suíochán te. No, lean ar like, no. Right, conas tá tú Cathal? Tá mé go maith agus féin. Táim ceart go leor go maith. Inis dom cén bliain ina bhfuil tú? Ó eh, idirbhliain. San idirbhliain, an-mhaith, iontach ar fad. Agus Matthew, inis dom cén t-ábhar is fearr leat? Um, Mata. Mhm. Agus cén t-ábhar nach maith leat? Gaeilge. Níl tú ach ag magadh, sea, ceart go leor. Um, Tíreolaíocht b'fhéidir nó rudaí? Tíreolaíocht. Yeah, ceart go leor. Inis dom cad atá déanta agaibh san idirbhliain go dtí anois? Mar níl clue ag na buachaillí sa dara bliain, nach ea, Niall? So níl clue agat faoi na rudaí atá déanta ag na buachaillí san idirbhliain so caithfidh tú a bheith ag éisteacht leis. Ok, éist leis na rudaí atá déanta aige. Lean ort, Matthew. Chuamar ar um, ar Mount Melleray. Mm, so turas scoile a bhí i gceist, an ea? Turas scoile. Turas scoile, right? Agus- Cá bhfuil Mount Melleray? Um, Bhfuil sé go- i bPort Láirge? i Port Láirge, yeah. Ar chuala na buachaillí sa dara bliain faoi Mount Melleray? Ar chuala sibhse faoin áit sin? Níor chuala? Chuala Oh, cúpla yeah. cúpla duine. Right, lean ort, yeah. Um, Cad a rinne sibh ann? Chuamar faoi 4 lá Mhm. agus Cé mhéad daltaí a bhí ann? um, 50. 50 daltaí! Agus raibh éinne ag troid nó ag pleidhcíocht? Cúpla sa sa Rang eile is dócha. Rang, yeah. Níl siad sa rang seo. No. Agus inis dom, ar mhaith le éinne, na buachaillí sa dara bliain go háirithe, ar mhaith libhse ceist a chur ar na lads seo faoin turas scoile sin? Cad a bhí ar siúl Mm. is dócha. James Leonard. Um, cad a a dhéanann tú nó. Cad an rinne tú spórt sa sa Right. Cén spórt a rinne siad? Right? Cén spórt a bhí ar siúl? Nó amach tí is dócha? Cad a bhí sibh ag déanamh? Rothaíocht. An-mhaith. An raibh sé deacair sin a dhéanamh? An-deacair. An raibh tuirse ort nuair a tháinig tú abhaile? Tháinig tuirse ort. Tuirse traochta. Shiúlamar ar an ar an sléibhe don Cén sórt lóistín a bhí agaibh? Raibh sibh san óstán nó brú is dócha? Brú na hÓige? Brú na hÓige. Tá ceist ag Colm chomh maith? Cad a bhí an aimsir? Go hiontach. Tá an aimsir go hiontach ach. Nach raibh sé ag cur báistí lá amháin? An raibh? Bhí, tá sé. Bhí sé ag cur báistí? Just le haghaidh lá amháin, ne? Yeah, bhí sé an-fhuar. Ach bhí geansaí agus cóta agus agus blaincéad so. Go raibh míle go hiontach. Sea, Leonard? An raibh sé suimiúil? An raibh sé suimiúil? Go hiontach. Bhí sé an-suimiúil. Yeah, go hiontach ar fad. Agus inis dom cad eile atá déanta agaibh go dtí anois? San idirbhliain. An raibh sibh ag bailiú airgid le haghaidh carthanacht éigin? Bhí is dócha an Aoine seo caite ceapaim. B'fhéidir go raibh cúpla duine eile ag déanamh é sin. Agus inis dom, an raibh sibh ag déanamh scannánaíocht? Ar an deireadh seachtaine. Go hiontach, yeah, ceart go leor. Agus inis dom, an ndéanfaidh tú taithí oibre, Cathal? An ndéanfaidh tú taithí oibre? B'fhéidir sa bhunscoil áitiúil nó sa Tesco nó sa leabharlann. So, déanfaidh tú. Déanfaidh, yeah. An ndéanfaidh tusa taithí oibre? Déanfaidh. Déanfaidh mé taithí oibre. Cathain a bheidh sé ar siúl? Cúpla seachtain ar ag seo caite. Or maybe ar tar éis an Nollaig, an ea? Tar éis, oh tar éis an Nollaig. Tá ceart go hiontach. Ar mhaith le éinne eile ceist a chur ar na beirt anseo? An raibh sibhse ag caint faoi pictiúr éigin ar an mbord? An raibh sibh ag caint faoi sin, an raibh an seans agaibh? Ní raibh an seans agaibh is dócha. Alright. Inis dom, Cathal, an ndéanann tusa treodóireacht? Déanaim an treodóireacht. Cé mhéad uair sa tseachtain a bhíonn tú ag déanamh é sin? Cé mhéad uair? So b'fhéidir lá amháin nó trí lá nó trí uair sa tseachtain? Trí uair, trí uair, trí uair, yeah. An-mhaith. Agus an dtaitníonn sé leat? Taitníonn, yeah. Sé liom. Go hiontach ar fad. Go maith agat. An bhfuil ceist ag éinne eile dos na leaids seo? Ok, cuir ceist orthu. Cad a dhéanann tú ag an deireadh seachtaine? Maith thú. Ceist iontach é sin. Chuaigh mé ag treodóireacht sa Port Láirge. An-mhaith, go hiontach ar fad. Ar mhaith leatsa ceist a chur ar Simon nó éinne eile sa rang? Níl. Níl aon ceist agat air. Tú féin ar mhaith leat ceist a chur ar éinne sa rang? An bhfuil aon chaitheamh aimsire agat, Simon? Right. An bhfuil aon chaitheamh aimsire agat? Tá mé ag déanamh lúthchleasaíocht do buachaill agus an scoil agus tá mé ag treodóireacht chomh maith leis sin. An mbíonn tú an-ghnóthach? Táim an-ghnóthach. Raibh sibhse os comhair an scáileáin fós? An bheirt agaibh? Ar thuig No, sibh? ní raibh. Ní raibh? Ok, so is féidir libhse dul ar ais buachaillí agus an bheirt agaibh. Ok, go hiontach ar fad. Maith sibh. Ar fheabhas ar fad. Ok, Colm, will you ask them to know your beagáinín dúinn? Yeah. Ok, right. Is féidir libh Is féidir leat é sin a thógaint ar aon más mian leat. Ok, tosóidh mé libh, so Jack, is féidir leat ceist a chur ar Simon. Cad a dhéanann sibh sa treodóireacht? Sa treodóireacht táimid i gcoillte nó áit chomh maith suimiúil leis sin agus bhí orainn control a fháil timpeall na háiteanna agus tá orainn map a léamh. An bhfuil sé deacair a dhéanamh, Simon? Tá sé deacair. Ach taitníonn sé leat? Taitníonn sé go mór. Ar fheabhas ar fad. An bhfuil ceist agat air, Jack? An imríonn tú aon spórt? Sea, imrím sacar le. mo foireann Church Villa agus bhuamar an bhuamar gach cluiche an bhliain seo caite agus scór mé a lán cúl agus bhí mé an-sásta. Go hiontach ar fad. Ní dúirt tú aon rud faoi sin cheana féin agus an bhfuil a lán daltaí ón rang seo ar do foireann? Tá cúpla daltaí. Tá tá Cobb agus tá Matthew. Cá Matthew lámh suas Matthew? An-mhaith, ardfhear, yeah. Agus tá Jamie agus tá Ross. So tá Matthew, Kieran agus cé eile? Ross. Ross. Kieran. Agus cá bhfuil Kieran? Ó Kieran Geaney, yeah, an-mhaith. Right, agus cé hé an imreoir is fearr ar an bhfoireann sin? Mé Tusa féin. gan amhras. Bhuaigh mé an An cluiche? an trophy an An-mhaith. Go hiontach. Agus inis dom, an aontaíonn sibhse leis, an é Jack an duine is fearr ar an bhfoireann? Yeah, Tá, is é Jack an duine is fearr. An-bhródúil as sin. Go hiontach ar fad. Agus cén t-ábhar is fearr leat? Inis dom. Is maith liom an staidéar gnó. Cén fáth? Mar tá sé an-suimiúil leis na huimhreacha agus rudaí. An bhfuil sé deacair? Tá sé, sea. Tá a lán rudaí difriúla. Taitníonn an dúshlán duit is dócha. Sea. Ok, mar taitníonn sé leat is dócha. Agus inis dom Simon, an bhfuil aon post páirtaimseartha agat? Níl aon post páirtaimseartha ag an am seo agus ag an deireadh seachtaine nó sa tráthnóna tá mé ag obair ag an bhfeirm. Sa bhaile. Go hiontach. Inis dom Simon, an bhféachann tú ar TG4? Ó am go ham. Cén clár teilifíse is fearr leat ar TG4? Chonaic mé ar cúpla documentaries. Agus thaitin sé leat? Go hiontach. Jack, do bhí, an raibh tusa ar scoil inné? Bhí mé ar scoil inné. Agus thaispeáin mé an clár Paisean Paisean daoibh. Ar thaitin sé leat? Bhí mé imithe ón rang. Ó, ní raibh tú, ó, bhí tú ag déanamh jabanna dom, yeah. Chuala mé ó na lads eile go raibh sé, ní raibh sé go maith. Níor thaitin sé leo? Cén fáth? Bhí sé like ait. Bhí sé ait go leor. B'fhéidir nach raibh sé réalaíoch, an raibh? B'fhéidir é sin chomh maith. Ar mhaith le éinne ceist a chur ar na beirt anseo? Cuir ceist orthu, maith thú Conor. Jack, cé mhéad cúl a fuair tú an bhliain seo caite? Scóráil, scór mé 35 cúl an bhliain seo caite. An bhfuil ceart aige Conor? Sea. 35? 35, yeah. He did. What? Sa chluiche? Ó, No, sa i rith na bliana. Sa bhliain. Á, tuigim. Conas tá sin ar eolas agat? Conas conas a fuair tú an t-eolas sin? An ndúirt Jack é? Dúirt. Dúirt Jack. Ah, an-mhaith. Ní imríonn sibh le chéile, an ea? Níl, tá sé an bhliain níos óige. Á, tuigim. An-mhaith. Agus ar mhaith le éinne ceist a chur ar na beirt anseo? Simon, an maith leat lúthchleasaíocht? Is aoibhinn liom lúthchleasaíocht. Agus cén fáth? Is bhraith mé go raibh mé saor nuair a raibh mé ag rith. I mean, so bíonn tú ag rith, an ea? Ag rith, yeah. Okay. Agus cé mhéad méadar? 800 méadar nó? 5 méadar. Okay. An bhí an rás. An rás. 5 méadar chun m'aoisghrúpa. Ok, cinnte. Agus an mbeidh aon chomórtaisí ag teacht anuas orainn? Ag an deireadh seachtaine bhí comórtas an Mumhan. An, ó alright, ok, go hiontach. Craobh na Mumhan, yeah, ar fheabhas. Agus cá raibh sé sin ar siúl? Bhí sé ag siúl ar Carraig na bhFear. Carraig na bhFear, ok, go hiontach. Agus ar thaitin sé leat an rás? An raibh an cúrsa go maith, b'fhéidir? Ní raibh mé ann aon am sa is an am Níor thaitin sé leat é? Ní raibh tú ann riamh, b'fhéidir? Ní raibh sé ann Ní raibh mé anseo riamh. Agus cé mhéad uair sa tseachtain a bhíonn tú ag rith? Gach lá? Timpeall sé uair sa tseachtain. Sé uair sa tseachtain, ar fheabhas! Go hiontach. An mbíonn tú ag rith ar an bpáirc lasmuigh? Cúpla tráthnóna. An-mhaith, go hiontach ar fad. Ar mhaith le éinne eile ceist a chur ar na beirt os ár gcomhair? No, okay, lean right. Oh, sorry, ní fhaca mé thú. Right leis. Ar bhuaigh tú aon duais le Church roimhe? Bhuaigh mé an duais, an duais an Imreoir? imreoir is fearr sa foireann ar lár an bhliain. An-mhaith, maith thú. Ok, bualadh bos mór go raibh míle maith Ar mhaith le éinne eile a bheith ina suí os ár gcomhair nó caithfimid daoine a roghnú? Ok, agus tá déanfaimid steillriú chomh maith. Ok, so Conor agus Coleman, lean oraibh. Ok, níl ach 15 nóiméad fágtha againn. Yeah. Ok, right, Dia daoibh, buachaillí. Ok, conas tá sibh? Táim go maith, tú féin? Táim ceart go leor, go maith agat. Inis dom Coleman fút féin. Inis dom cá bhfuil tú i do chónaí. Tá mé i mo chónaí i Mainistir na Corann agus tá mé i mo chónaí san eastát tithíochta. Cén sórt ceantar é Mainistir na Corann? Tá ceantar mór í ach Cad iad na háiseanna agus na siopaí atá agaibh i Mainistir na Corann? Tá a lán siopaí agus tá pictiúrlann sa Mainistir na Corann freisin. An dtéann tú go dtí an phictiúrlann go minic? B'fhéidir. Yeah, ag an deireadh seachtaine is dócha. An-mhaith. An bhfuil tusa i do chónaí i Mainistir na Corann chomh maith, Conor? Níl, táim i mo chónaí i Baile Coitín. Baile Coitín, right. An féidir leatsa ceist a chur ar Conor? Aon cheist? Is cuma. Ar maith leat an scoil? Is maith liom an scoil. Agus cén sórt ceantar é Baile Coitín? Tá ceantar beag ach níl a lán duine sa Bhaile Coitín. Cén fáth? Tá sé tá sé ceantar beag. Yeah. Agus an maith leat an ceantar sin? Sea, yeah. Yeah, taitníonn sé go mór leat. Cad iad na siopaí atá agaibh? Tá siopaí, siopa amháin agus tá sé beag. Ceart go leor. Agus an bhfuil pictiúrlann i mBaile Coitín? Níl. So an dtéann tusa go dtí an phictiúrlann? Sea, ar an deireadh seachtaine. Cén scannán is fearr leat? Scannán grianmhar. Ceart go leor. Agus inis dom an bhfuil deartháireacha agat? Sea, tá deartháir amháin agam. Cad is ainm dó? Cillian. Agus an bhfuil sé ag freastal ar an scoil seo? Sea. Cén bhliain ina bhfuil Cillian? 5 bliain. An-mhaith. Agus cén sórt duine é Cillian? Spórtúil. An bhfuil sé neamhspleách? Sea. Tá. Agus inis dom an duine gealgháireach é? Agus inis dom cén aois tú Conor? Táim 13 bliain d'aois. Maith an fear, an-mhaith. Agus inis dom Conor, an bhféachann tú ar TG4? Níl. Cén fáth? An mbíonn an t-am agat? Yeah, sea. Oh, ok. Ceart go leor. An bhféachann tusa ar TG4 go minic? Ó am. Ó am go ham. An-mhaith. Agus inis dom Coleman, cad iad na buntáistí maidir leis an idirbhliain i do thuairim? Cad iad na rudaí maithe maidir leis an idirbhliain? Like, cad iad na rudaí atá déanta agaibh san idirbhliain? So bhí tú ar turas scoile, beidh tú ag déanamh taithí oibre, aon rud eile, aon rud maith maidir leis an idirbhliain? Is maith liom le. Na hábhair nua, b'fhéidir? Yeah, sea. Right. Agus Is maith liom go bhfuil corpoideachais ar gach Céadaoin. An-mhaith. Tá dhá rang. Sea. Rang dúbailte. An-mhaith ar fad ar fad. Ar mhaith le éinne ceist a chur ar Coleman nó ar Conor? Níl aon cheist agaibh ar na buachaillí? Andrew, tá ceist agat. An imríonn tú aon spórt? Maith thú. Coleman, is it? Yeah. Sea, imríonn mé iománaíocht, peil agus galf. Bhí tú, ó, imríonn tú féin galf, an imríonn sibhse galf le chéile? An imríonn sibh galf le chéile, no? Níor, ní imríonn fós. Ceart go leor. Agus bíonn tú an-ghnóthach le spórt? Sea. Bíonn. Ceart go leor. Go raibh míle maith agaibh buachaillí. Okay, go raibh maith agaibh ar fad. So cé nach raibh ag caint liom? So Dan and Dan Yeah. That's enough. Sorry, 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 sibh é sin a dhéanamh. Tá sibh lán ábalta. Tá cúpla focal ag gach buachaill. Tá sibh go léir ar an mbeirt agaibh san idirbhliain, tá? Tá. An-mhaith. Suigh síos go raibh míle maith agaibh. Yeah. Now, so, uh, cad is ainm duit? Cad is ainm duit? Danny. Danny is ainm duit agus tú féin? Danny is ainm dom. An-mhaith. Cá bhfuil tú i do chónaí? Mainistir na Corann. Mainistir na Corann, tú féin? Mainistir na Corann freisin. Right. Agus inis dom an maith leat an idirbhliain? Yeah. Yeah? Agus cén t-ábhar is fearr leat sa scoil seo? An maith leat an Ghaeilge? Yeah. An-mhaith. Agus an maith leat ceol? Níl. Ní maith leat ceol? Ceart go leor. Dan, inis dom cén t-ábhar is fearr leat? Is maith liom mata. Right. Tá sé deacair ach tá sé suimiúil. An-mhaith. Agus ó tá tú i do chónaí i Mainistir na Corann? Yeah. An bhfuil? Agus cad iad na siopaí atá agaibh i Mainistir na Corann? Tá a lán siopaí sa Mainistir na Corann. B'fhéidir Tesco agus cúpla Cúpla siopa eile is dócha. Siopa eile, yeah. An-mhaith. Agus inis dom, an maith leat an idirbhliain? Tá sé go maith. Tá sé suimiúil agus An bhfaigheann tú, éasca tá freisin. sé éasca, go hiontach. An bhfaigheann tú a lán obair bhaile? Beag, beagnach. Braitheann sé ar an lá is dócha. Yeah, sea. Agus inis dom, cad a dhéanann tú gach deireadh seachtaine? An dtéann tú go dtí an pictiúrlann? Ó, chuaigh mé go dtí pictiúrlann. Is maith liom scannáin. An bhféachann Greannmhar An-mhaith. agus An bhféachann tú ar teilifís? B'fhéidir ar an oíche tar éis obair bhaile. An-fhear, go hiontach ar fad. Ar mhaith libh ceist a chur ar éinne sa rang? Bhfuil ceist agat ar éinne? Ar mhaith le éinne ceist a chur orthu? Cén clár Gabh mo leithscéal. Cén clár teilifíse is fearr leat? Documentaries. Ok, alright. Cad faoi? B'fhéidir cúpla clár ar an National Geographic Channel. Oh yeah, an-suimiúil. Go hiontach ar fad. Agus tú féin, cén clár teilifíse is fearr leat? Clár Like na sobalchláir is dócha, cosúil le Coronation Street nó EastEnders, b'fhéidir? An dtaitníonn siad leat? No? Ní Ok. An bhfuil aon cheist eile? B'fhéidir na caithimh aimsire. Cén caitheamh aimsire is fearr leat? Treodóireacht, a lán treodóireacht. Ar an Dé Sathairn or Dé Domhnaigh chuaigh mé go dtí Tramore freisin sa Port Láirge. Le Simon agus Cathal. Le Simon agus Cathal agus Seán. An-mhaith. Sa bhus. Tá sé an-mhaith. So bhain sibh taitneamh as sin? Yeah. Yeah. Bhain mé taitneamh as. Bhain sibh an-taitneamh as an treodóireacht sa scoil seo nach mbaineann sibh? Yeah. Agus tá ceist ag Colm, an bhfuil? An imríonn tú aon spórt? Treodóireacht agus ag rith cross country le an scoil. Le Simon chomh maith? Yeah. An-mhaith. Sin é. Sin é. Agus an imríonn tú aon spórt? Sacar agus ag snámh. An-mhaith. Agus an raibh cluiche sacair agat an tseachtain seo caite? Ar an gCéadaoin? An raibh? Ní cuimhin liom. An raibh cluiche sacair agat? No. An mbeidh i rith na seachtaine? Cathain a bheidh cluiche sacair agat? An bhfuil fhios agat? Deireadh seachtaine, b'fhéidir? Yeah, deireadh seachtaine. Deireadh seachtaine. Agus an é Mr Melnick an traenálaí? Mr Melnick and Mr Walsh, sin é? Na traenálaithe? Níl fhios agat? Ok, sin ceart go leor. Sacar, no? Cé, cad is ainm don múinteoir? An imríonn tú le foireann na scoile? Ó, leis an foireann áitiúil is dócha. Ó, tá brón orm faoi sin. An-mhaith. Agus inis dom, an maith leat an idirbhliain? An maith leat é? Yeah, tá sé ceart go leor. An-mhaith. Ar mhaith le héinne ceist a chur ar na buachaillí os ár gcomhair? Ar mhaith le héinne ceist a chur? Ok, agus ok, go raibh míle maith agat buachaillí, bualadh bos mór. Agus um, tá beirt, tá an bhfuil am againn le haghaidh beirt eile? Beirt eile agus ansan b'fhéidir píosa Píosa ceoil ag an deireadh. Ok, so cé nach raibh ag caint linn? Ar mhaith le héinne caint linn? Ok, Seán Kelleher agus Eoin. Yeah, tá So beidh comhrá againn le haghaidh nóiméad amháin, ok? Mar tá an t-am ag sleamhnú agus beidh an t-am thart i gceann cúpla nóiméad. Ok, so níl aithne agaibh ar na buachaillí ón dara bhliain cheana is dócha. So, Eoin, um, Eoin O'Brien is ainm dó is dócha agus cad is ainm duit? Seán. Seán, cad é do shloinne? Yeah, is Oh, ainm duit. yeah. Yeah. Tá aithne agat air. Yeah. Mark, yeah. Yeah. Um, oh, so, an-mhaith. So tá sibh san idirbhliain, an bhfuil? Tá? An-mhaith. So, Eoin, inis dom, um, cad iad na hábhair a dhéanann tú sa scoil seo? Um, déanann mé Teicneolaíocht, b'fhéidir? Déanann mé Gaeilge? Adhmadóireacht. Adhmadóireacht, an-mhaith. Fraincis, b'fhéidir? Agus Fraincis. Agus an Ghearmáinis? Staidéar gnó. Cén t-ábhar is fearr leat, Eoin? Is fearr liom staidéar gnó mar tá sé suimiúil. Iontach. Cén t-ábhar is fearr leat, Seán? Mata agus eolaíocht. An-mhaith. Agus cad iad na hábhair eile a dhéanann tú? So Gaeilge, Béarla, Mata. Adhmadóireacht, Fraincis, Ceol? Stair agus Ag Science. Ok, an-mhaith. Agus inis dom cé ó, cén t-ábhar is fearr leat a dúirt tú? Mata agus Eolaíocht. An-mhaith, iontach ar fad. Agus inis dom, a Eoin, cad iad na caithimh aimsire atá agat? Is maith liom lúthchleasaíocht agus rothaíocht. An-mhaith. Agus tú féin, cad iad na caithimh aimsire atá agat? Tíreolaíocht, Treodóireacht. Treodóireacht, sorry. Sea. Ag rith, ag rothaíocht agus ag seinm píosa guitar. An guitar freisin? An-mhaith. Agus an bhfuil tú sa grúpa ceoil? No, ar an idirlíon. An-mhaith, tá tú ag foghlaim é ón idirlíon. An bhfuil sé deacair é a dhéanamh? Píosa. Yeah, agus an gceapann tú go bhfuil Colin go maith ag seinm an guitar? Tá sé ar fheabhas, nach bhfuil? An-mhaith ar fad. Agus inis dom, an bhféachann tú ar TG4 go minic? Píosa. Ó am go ham, is dócha? Am go ham. An bhféachann tusa ar TG4, Eoin? Níl. Ní bhíonn an t-am agat, b'fhéidir? No. No. Ceart go leor. Ar mhaith le héinne ceist a chur ar na buachaillí seo? James, tá an chuma ort go bhfuil ceist agat ar na buachaillí. An imríonn tú spórt? Cén duine, Eoin nó Seán? Eoin. Imríonn mé sacar agus déanann mé lúthchleasaíocht. Le Simon? Yeah. Yeah, agus tú féin? Nó cé eile a dhéanann lúthchleasaíocht? Dan, isn't it? Déanann tusa an lúthchleasaíocht. Bíonn tú ag rith? Yeah. An-mhaith. Agus ar bhuaigh sibh aon rud? I mbliana? Ar bhuaigh sibh aon rud? Comórtas foirne contae. Le déanaí? Yeah. Ó maith sibh, an-mhaith, comhghairdeas libh. Go hiontach ar fad. An ndéanann sibh lúthchleasaíocht le Mr O'Brien, an ea? Tá. Ndéanann sibh, ok. Agus le foireann áitiúil nó rud éigin? Yeah, Eochaill. Maith fear. Eochaill. Ar fheabhas. Yeah. Agus an ndéanann tusa lúthchleasaíocht, Seán? Píosa Ó am go ham? Yeah, ó am go ham. Ok, just tá an t-am ag sleamhnú buachaillí. Um, so beidh píosa ceoil eile againn agus caithfimid deireadh a chur leis an gcomhrá. Ok? So is píosa ceoil amháin eile. Ok? Is féidir libhse. Dul leis, go raibh míle buachaillí, maith sibh. Ok, lean ar so, an triúr agaibh. Okay lads, caithfimid deireadh a chur leis sa nóiméad amháin. Dia daoibh, cairde. Ar bhain sibh sult as ansin? Go raibh míle maith agaibh, bhí sibh iontach. Ar féidir libh just fanacht ansin ar feadh soicind agus glacfaidh mé pictiúr díobh. Oh yeah, cinnte. Maith sibh, go raibh míle maith agaibh. Go raibh maith agat. Tá duine eile anseo. Tá duine eile anseo cheana féin. Hello? Tú ansin? Hello, hello, hello. So tá muid just fanacht ar duine eile atá ag teacht isteach ón Airgintín. Oh! Ach beidh Louise anseo. Tá mé Tá anseo. Louise, tá. Go leor. Tá muid beagnach ann, Louise. Cé hé mo dhuine in Argentina? Tracy Morgan? An bhfuil aithne ag duine éigin uirthi? Siúd tá a laghad agam. Tracy Morgan aithne agat uirthi? Tracy Brogan. Brogan, Broner. No, bhí Julia ag dul níos luaithe. No, ní aithnímse í ar chor ar bith. Airgintín. Tá sí faoi láthair san Airgintín. Bhfuil sí just ar saoire nó rud éigin? Cuirfidh muid ceist uirthi. An tú ansin? No? B'fhéidir? No. Tháinig an duine seo isteach ar an gcomhrá. Oh. Right. Tháinig siad isteach ansin gan bheith Yeah. gan fhios dom. Cad é do an grúpa is fearr leat ó Go Comhrá dtí seo. Fad? Ó. Go dtí seo seachas An Tracy scoil sin a rinne Justin Bieber. An scoil, B'é an ceann is fearr liom. Just cheap mé go raibh siad iontach. Ba chóir Agus dúinn, b'as eh, ar liom. Oh yeah, cinnte. Ba chóir dúinn na liricí a fháil uathu. Yeah, bhí sé an-mhaith. As Gaeilge. Yeah. Like thar a bheith hip, níor tháinig an t-amhrán sin amach ach like cúpla seachtain. Oh yeah. Tá siad suas chun dáta leis an Fhrainc. So tá na mór-roinn ar fad againn anois. Gach rud, yeah. An Astráil? Yeah, níl fhios ó Sydney. Yeah. Bhí Club Gaeilge ó Sydney isteach. Um, an tAfraic? Cúig mór-roinn, so Europe, Meiriceá, Meiriceá Theas. Ní dóigh. B'fhéidir go raibh. B'fhéidir go raibh. Sin éigin i Johannesburg nó Yeah. South Africa nó rud éigin. Sílim go bhfuil craobh ansin. Gach seans. Gach seans go bhfuil craobh ann. Agus sin bhí Hong Kong againn ón Áis. Class. So ansin Tracy? Againn di. Tá sí san Airgintín. Go mbeidh an teacht uirthi. Chuir mé an-chuid glaonna ar daoine sa Mheiriceá. Le linn comhrá? Yeah. Ó, níos luaithe bhí mé i dteagmháil le bean ó thuaidh agus rinne mé go hiomlán dearmad go raibh mé ag cur glao ar mo ghuthán é. Thóg mé like 11 nóiméad I was like, oh. Whoops. Just chuir mé isteach, chuir mé mo chreidmheas isteach i gcostas. Oh, it's a spiller. Céard é? Is ceann na bolach. But má tá aon tuairim ann, yeah, ní bheadh tuairim agat. Scrap. But tá mise ag cur like €10. Yeah, but tá mise ag cur like €20 isteach do chreidmheas mar just bhí mé ag cur an-glaoch ar daoine ó thuaidh agus i Meiriceá chomh maith. Sure nach bhfuil roaming imithe anois? Bhfuil sé imithe? Uh, Tá sé ar gnáthphraghas. An bhfuil? Ceapaim go bhfuil. Ceapaim go bhfuil sé ach like 10 cent nó rud éigin an glaoch. Nóiméad. Oh. Idir anois nó an bhliain seo chugainn. Ní cuimhin liom, just tá siad ag caint faoi. Tá siad ag caint faoi ar nós bliain na blianta anois. Yeah, bhí rud, is cuimhin liom bhí rud éigin ann agus bhí ceapaim le 3 gur féidir leat taisteal agus nach ndéanann sé difear. Yeah. Um, Lasmuigh de Eoraip, cosnóidh sé i bhfad níos mó. Sílim, seo Tracy nó sílim. Sí, Tracy! Tú ansin? Níl do camera ag obair. Níl aon uimhir agam di, no. Just fuair muid an ríomh, fuair mise an ríomhphost seo ó Judy. Well, fuair an. Oh, ní message Tracy Brogan. Táim ar líne ach ní bheidh mé Yes, I'm. Cuireann sé isteach orm nach féidir leat like breathnú ar cé hé. Yeah. Yeah. B'fhéidir gurb ise atá ann agus is nach bhfuil sí in ann an ceamara a dhéanamh mar sin. An muid a fheiceáil? Má tá brú orainn is fuath liom é sin. Théann sí mar sin agus beagnach aimsir. Stop. Tracy. Hmm, b'fhéidir gurb ise atá ann. Tá muid anseo agus go Agus mé na cailíní anseo ag déanamh ar chlic. Yeah, but muna fhaigheann muid an duine ó Argentina ar an bhfón, cailleann siad an rud. Gach mo rinne rud atá. Ó, ar an duine ó gach mo rinne? Bhuel, seo an duine dheireanach, so má labhraíonn muid leis an duine seo is féidir liom a rá sa press nuacht. Yeah. You know. Sin fíor, sin fíor. So b'fhéidir just abair léi an féidir linn uimhir a fháil agus cur in schedule. Go ndéanfaidh muid an íocóir anois. Cé? Go ndéanfaidh muid an íocóir anois. Yeah. Gnáth-obair. Gnáth-obair, oh my god, freagair ríomhphostanna. Fós. Beidh sé sin go deas. Rud éigin difriúil. Oh God, beidh na cailíní chomh sásta. Ní hé é sin le rá nár bhain muid an-sult is taitneamh is gliondar as. Bhí sé go maith. Bhí sé an-mhaith, yes. Um, yeah, tá gach duine tuirseach traochta. Actually, tá ba mhaith liom text a dhéanamh chuig Ciarán ó Ciarán? Ó Ciarán. What? Just a rá sin an reachtaire ar an leas-reachtaire ar an cumann Tríonóide. Tú gléasta suas don Oireachtas, nó? Céard é? Tú gléasta suas don Oireachtas. Oh yeah. Aon smaointe eile? No. Bhí muid ag caint ar maidin faoi b'fhéidir mise Niamh agus Maria bhí muid ag caint faoi Domino's. An ndearna sibh Domino's riamh? No. Ní an pizza, like, like, you know, the písíní, Oh, Domino's. yeah. Bhí sé sin suimiúil. Oh, bheadh sé sin go maith. Ach an ndearna éinne é go fóill, sin Níl fhios a'm, níor fhreastail mé air ach anuraidh so ní bheadh fhios a'm but bheadh sé sin go maith. Yeah. Engage. Simplí go maith. Yeah. Yeah, an-simplí agus sin atá uainn. Agus an fhadhb i gcónaí ná níl muid ag iarraidh péint a chur ar aghaidheanna mar sin bíonn sé ort an oíche ar fad so tá muid ag iarraidh rud éigin gur féidir just cur orainn is baint. Rud éigin eile dúirt muid ná na Sims ach na Sims ag teacht amach ón gcith. So like you know ar imir tú na Sims? Oh yeah. Agus tá like na pixels orthu. So má chuireann tú dhá chlár ort ansin agus clár ansin le na pixels. Agus an eh, rud. Oh, an rud. Yeah. Yeah. Is glas smaoineamh é sin a tháinig mé orthu. Bheadh sé sin go maith. Yeah, simplí go maith. Is féidir leat é a bhaint. Yeah. Níl 'fhios a'm really. Oh, like rud éigin cineál foirmiúil when, you know, Yeah. gur féidir le like because beidh thart ar ochtar nó rud éigin mar sin. Ar bhreathnaigh sibh ar líne? Yeah. Fuair mé, tháinig mé ar suíomh le 130 feistis, feistis éagsúla. Like pictiúirí de dhaoine nó cinn gur féidir leat ceannach? Pictiúirí de dhaoine gur féidir leat iad a dhéanamh duit féin. Like rudaí a chuir siad le chéile. Nuair a chuir Aidan an rud sin, tháinig mise ar an gceann seo ar an lá inné. See, braitheann sé cé mhéad atá ann. Like, má tá fhios againn go bhfuil cúig nó cúigear nó seisear, is féidir linn like smaoineamh ar ghrúpaí de chúigear. Yeah. Níl fhios againn. No, agus ní, see, sin an rud, ní bheidh fhios againn go dtí, you know, an oíche roimh ré nó rud éigin. Níl mo fón ag iarraidh Ciarán a litriú. Like minions, like the Oh, déan tá sé an-chuid. cin, yeah, yeah, no, tá sé sin déanta. B'fhéidir má chaithim amach an duine seo. Yeah. Agus. Yeah, definitely. Ó, rinne mo dheirfiúr sin bliain amháin. Ó, an ndearna? Cliste. An-chuid iarrachta. Yeah. Wow, tá siadsan an-mhaith. Yeah. Muid ag iarraidh mé. Cé sin? Oh. Did I get? Ok, maith. Sin é an teicneolaíocht nach bhfuil. Like, ní bheadh fhios agam go raibh tú san Airgintín ach amháin go raibh sé geal, na héin agus Sin é, tá tú istigh. Hey! Tá tú. Um, lads, tá Tracy ar mí na meala faoi láthair. Hey! Oh, bhfuil sibh in ann mé? Is féidir is féidir liomsa tú a chloisteáil, níl fhios agam céard a tharla don bheirt eile. Oh yeah, okay, is féidir liomsa tusa a chloisteáil freisin. Go maith. Ach eh, ní chloisim éinne eile. Yeah, no, tá an bheirt eile atá le bheith sa ghlaoch, tá siad, tá an teicneolaíocht go deas go maith ach eh, uaireanta bíonn sí cineál aisteach. Hi Dara, um, tá sise ar nós go bhfuil sibh tar éis reo ansin? Tá Tracy istigh ar an ghlaoch. So tar isteach arís, yeah? Yeah, tar isteach arís, yeah. Cool, right. So Tracy, céard é, tá sibh ansin le cúpla lá anois nó bhfuil sibh um, just tar éis Yeah, sroichint? táim táim anseo beagnach ar feadh seachtain anois. Um, agus táim eh, táim ag eh, Easa Iguazu faoi láthair. Um, agus eh, yeah, táim ag dul ar ais chuig Buenos Aires anocht Right. eh, ar feadh cúpla, cúpla lae eile agus ansin ar aghaidh go Mendoza. So tá um, 2 sheachtain agam san Airgintín agus ansin ar aghaidh um, chuig Chile agus Peru ina dhiaidh sin. So Is dócha bhuel tá éad ar gach duine atá ag féachaint ort faoi láthair agus muid in Éirinn breá fuar ach is dócha nuair a d'imigh tú ar mí na meala níor cheap tú go mbeadh tú you know ag glacadh páirt sa chomhrá Gaeilge is faide ar domhan riamh. No, no, ní raibh aon fhios agam faoi sin or yeah, ní raibh sé ar ar m'intinn. Níl mórán ar m'intinn na laethanta seo. Táim just uh, you know, ag tóg sos agus uh, yeah, ag léamh you know, i rith an lae agus uh, ag ithe go leor deochanna agus rudaí mar sin. Just tá sé go hiontach. An bhfuair sibh pósta sular imigh sibh nó tamall ó shin nó? Yeah, no, um, sé lae ó shin. Uh, yeah, an seachtú lá uh, de Dheireadh Fómhair um, i gContae Mhaigh Eo. Bhí an uh, féasta mór againn ansin um, agus thángamar anseo just cúpla lae ina dhiaidh sin um, ó London go Buenos Aires. So um, Raibh um, yeah, níl níl mórán um, níl mórán plean againn, just táimid ag bogadh timpeall um, ar feadh uh, 2 mhí. So mí na meala saghas uh, fada is dóigh. Yeah. Mí-ádh do Mhaigh Eo i mbliana dó. Yeah. Well, bhí mé ag an cluiche so uh, Oh yeah. is fearr, uh, bhí mé ag an dá cheann. Bhí bhí mé go maith. Yeah. Uh, Níos fearr An bhliain seo chugainn, ha? An bhliain seo chugainn i gcónaí ann. Ó, i gcónaí mar sin, like, tá, you know, tá cleachtadh againn ag an staid seo, so, um, yeah, is cuma. Ach Tracy. bheadh sé deas don, uh, don phósadh, you know, Yeah, le yeah. haghaidh na ceiliúradh, bheadh sé níos fearr ach, uh, well, sin an saol. Yeah, cá bhfios an bhliain seo chugainn. But um, cad é do phlean don lá anois, like, um, just chun níos mó éad a chur ar gach duine, like, atá anseo ag obair, you know. Well, táim uh, chun uh, trasna go dtí um, an Bhrasaíl, go dtí uh, taobh Iguazu ansin, um, chun, chun siúlóid agus uh, féachaint ar na ar an eas, ar na heasa. Yeah, bhíomar ann inné ar an taobh Airgintín agus bhí sé go hiontach ach táimid chun dul trasna chun féachaint ar an taobh eile mar chualamar go bhfuil sé difriúil ach álainn. ar an taobh, ar an dá taobh so caithfimid é you know caithfimid dul chun féachaint ar sin agus ina dhiaidh beimid ag fáil bus go Buenos Aires agus beimid ar an mbus ar feadh feadh na hoíche ar fad so beidh sé an-fhada ach you know beidh sé beidh sé suimiúil. Yeah. Um, so um, Ní mé go chur á rá tú you know, ar Rí na Meala agus tá sé luath ar maidin. Eh, no, Yeah. Well, caithfidh- Is an cúigiú an cúigiú mór-roinn atá páirteach sa chomhrá anois, sé Meiriceá Theas, so sin déanta anois, so tic mór sa Oh, go bhosca. hiontach. Yeah. Cool, no, táim buíoch as um, you know, cabhair cabhair leis sin. Um, agus bhí sé, you know, uh, breá liom bheith páirteach sa rud, so uh, maith thú, maith sibh. Um, yeah, caithfidh mé mo bhricfeasta a fháil agus an dul ar an mbus, so yeah, níl níl mórán am agam. Yeah, no sin go breá. Listen, go raibh míle maith agat as teacht isteach, go raibh mórán póg agat agus mar a deirimse tá sé iontach, you know, Argentina anois, um, bun an domhain agus uh, aisteach go bhfuil an, you know, go bhfuil sé ar nós go bhfuil tú just, you know, an-ghar dúinn, but níl dar ndóigh, so. Yeah, yeah. Ach má bhíonn seans agat tar go tar go an Airgintín tá sé go hálainn. Ok, alright, fógra maith déanta san Airgintín. Slán Tracy, go raibh míle maith agat. Slán. Slán, go raibh míle maith agat. Slán. Sin á. Ar ais libhse. Yeah. Ok. Lee, like, cé hé sin? Um, oh, sin Snow White Cinderella. Sleeping Beauty, okay? Ah, come on. Ach, like, you know. Yeah. Beagáinín Sleeping Beauty an fichead tennis. He's fichead. Na cinn eile an-mhaith though. Yeah. Píosa beag. Bhí sin ceann eile actually. Ach ba chóir my Russian Dolls. Yeah. Ah. Is é sin cliste. Deacair though. Yeah. Níos mó ar sin. Yeah. Agus sílim go ar like na cailíní like sin Cheap mé go raibh tú in Walking Dead riamh? No. Cheap mé gur sin bhí The Last of Us. Is cluiche cluiche PS Karen rud Oh. Yeah, níor chuala mé riamh faoi. Yeah, this is sin go maith. Yeah. Mario. Sí cineál déanta though. Beidh a lán smaointe Mario agus Luigi though. Yeah. Sin fíor. Right. Um, Gangnam Style? Yeah, rinne siad é ceapaim Yeah. ag ceann de na Oireachtais so ní féidir linn. Tá sé sin go maith. Yeah. Is maith liom sin. Actually, Níl sé níl- ródheacair. No! Rinne mise ceann Pac-Man roimhe ach ní raibh sé ach ar mo cheann féin. Tá pictiúr ann. Ní raibh sé chomh maith sin ach beidh sé sin go léir an-éasca le déanamh. Seachas an Pac-Man féin. Yeah, thóg sé, ghlac sé, ghlac sé sé lá orm é a dhéanamh. Tá pictiúr ann. But like, gach duine eile bheadh sé an-éasca. An-éasca. So conas go ndearna tú é le cardboard? No, like, rinne mé le like, Paper maché. Paper maché, yeah. Oh, oh, just ar do Sé ar nós cheann. clogad ollmhór, yeah. Ok. Ní raibh sé go maith leis sin. Fós bhí sé an-mhaith. Yeah. Ghlac sé sé lá orm. Sin spraíúil though. But sin an t-aon rud atá le déanamh agus ansin. Gach rud eile. Yeah, b'fhéidir go n-oibreodh sé sin. Caithfidh go mbeidh cúigear againn though. Ní féidir níos mó. Cén fáth? Níl ach ceathrar púca i Pac-Man. Oh. Yeah. Oh, níor thuig mé sin. Ok. Tá Mrs. Pac-Man agus tá, you know, daoine eile san áireamh. Ok. Céard é? Anlann. Anlann éagsúil. Um, Frozen. Uh, Sin an an-iarracht déanta. yeah. Is é sin an-mhaith. Very good. Is é sin dochreidte. Samhlaigh do siúl timpeall mar sin. Fuck, like, conas tá sé an-réalaíoch an rud ar fad. Sé class. Wow. Back, oh yeah, this is sin go maith, yeah. Oh, tá sé sin go maith. Tá sé sin simplí go mór, ní ní caithfidh muid Scooby-Doo a dhéanamh, like, No. um, like, well, beidh Scooby-Doo níos simplí. Agus leor comórtas, rinne mise Aodán agus Maria ar maidin tá comórtas againn. An chéad duine a bhriseann an banda, caithfidh siad an lón a cheannach don bheirt. Hmm. Lord of the Rings. Ah, wow. Yeah. An-iarracht. Oh, superheroes go ginearálta? Yeah. Oh, okay. Ar nós na Avengers nó éigin. Surprise. An-mhaith. Sé sin na Dominoes. Bheadh sé sin iontach. Yeah, it is simplí go leor. Yeah. Nach éadaí dubh agus Yeah. páipéar ag teastáil. Rud is sin go maith. Ó, tá muid ag déanamh, sin an feisteas atá á dhéanamh againn, tá like grúpa de cúigear Albanach, eh, Albanacha ag teacht chugamsa don d'Oíche Shamhna. Oh, okay. Agus tá na gúnaí agus na wigs is gach rud againn. Bhfuil trolls? Yeah. Class. Yeah, beidh sé go maith. Um, Tá, yeah, tá like seisear nó actually b'fhéidir seachtar againn lena chéile. Rudaí eile. Yeah. Sin an deireadh seachtaine roimh an Oireachtas. Wrecking Ball? Sea. Uh, an-mhaith. Yeah. Cineál déanta. Yeah. Basically, what's the category test? A chipmunks. Oh, cute. Níor thuig mé sin díreach láithreach. Yeah. Hmm. Níor thuig mé sin. Suddenly when it... Shark Week. Tú eolas ar an eolas faoi sin? No, ní fhaca mé riamh é, so ní bheadh ní bheinn in ann é sin anois. Game of Thrones. Oh yeah. Wow. Yeah. An-iarracht cur isteach. Cén sórt feistis a bhíonn ann, like an ndéanann daoine eile mórán iarrachta? Oh yeah, bíonn an-chuid iarracht ann, yeah. Ní ní féidir leat dul thar fóir. Cén é seo? Rugrats. Rugrats! Oh my god. Rugrats éigin. Seafóid. Yeah. Oh, cute! Yeah, Oh, tá sé sin an-mhaith. Toy Story. Yeah. An-mhaith, but an-deacair ag an am céanna. Sílim go bhfuil siad in ann like formhór de na feistis sin a cheannach. Yeah, gach seans. B'fhearr liom gan iad a cheannach. Yeah. Iad. Angry Birds. Yeah, Oh, wow. remember Lego, tá sé sin just dochreidte. Oh, rinne sé sin. Yeah. Feisteán. Ní thuigim. Clár. Well, Clár Dúna. Smurfs. Smurfs, yeah. Basically, look, man. Mm. Well, girl. Yeah. Peter Pan? Yeah. Yeah. An-mhaith. Oh, this is sin go maith. Is breá liom Incredibles. Oh, Cubis! Oh, tá sé sin go hálainn. Junior agus a clann. Oh, tá sé sin go hálainn. Oh yeah, tá sé sin cliste. Yeah. Oh, good. Ní thuigim. Breaking Bad? Ní Feicthe agat? Cineál. She's mála drugaí. Oh! Mála de crystal meth. Oh, ridiculous. Okay. Bhí feicthe agat? Yeah, well, chonaic mé cúpla cúpla clár de, but níor fhan mé leis. Níl nó tá? No, just chonaic mé an chéad cheann agus níor thuig mé é. so. Yeah, just níor thaitin sé liom. Tá an-chuid daoine an-tógtha leis. Yeah. But cheap mé go just ón ón tús go raibh sé an-ghruama. Yeah. Agus cineál just dorcha agus ag deireadh an lae nuair atá mé ag teacht abhaile ón obair. Níl mé ag iarraidh breathnú ar rud éigin mar sin. B'fhearr liom rud éigin greannmhar is cineál éadrom. Guardians of the Galaxy an-mhaith. Okay, ba chóir dúinn like see, níl muid ag iarraidh rud éigin a ghoideadh. Right, má tá rud éigin an-an-nua againn, ba chóir dúinn brainstorm a dhéanamh. Okay. So. Cén Smaoinigh faoi. rudaí ollmhór nua a tháinig chun cinn i mbliana? Ok, yeah, sin go maith. Rudaí nua a tháinig chun cinn i mbliana, like ceol is cineál scannán agus rudaí mar sin. Na cláracha teilifíse is mó. Stranger Things? Yeah, níl sé feicthe agam though. Níl sé ach an oiread, ach tá like. Tá. Faigh b'fhéidir pictiúr den cast. Tuigim go bhfuil like aliens is rudaí istigh ann but seachas sin níl mórán tuiscint agam air. Is páistí den chuid is mó. But b'fhéidir gur féidir linn. Yeah, like, yeah, like, nach bhfuil na páistí mar phríomhcharachtair. Yeah. Agus níl a fhios agam an bhfuil, yeah, bhfuil sé cineál deacair. Stranger Things. House of Cards? An féidir rud éigin cliste a dhéanamh le House of Cards? Bhfuil sé deacair agat? Yeah. No, Oh, nár bhreathnaigh tú ar House of Cards riamh? Cúpla cinn. But were you like, as in leis na cártaí? Well, gléasann muid go léir mar chártaí. Yeah. Bhí sé sin an-mhaith. Agus ar bhealach éigin like teach a thógáil isteach chomh maith? Like, like House of Cards. Yeah, yeah, yeah. Hmm. Screw she's House of Ditch it. Okay. Ditch it. Elders. Ó nach féidir? An bhfuil muid le cloisteáil? Ó sas, ok, fan sec. An féidir leat muid a chloisteáil ar a fheiceáil anois? Oh yeah. Muid ansin? Tá muid just as an radharc an bhfuil? Oh. Cén scéal? De seo ar an ar an feed beo ar SnaG? Ok, breathnóidh muid air, go raibh maith agat. Tá faoi YouTube. Yeah, yeah, sure listen, osclóidh muid é agus beidh muid in ann é a fheiceáil. Oh, go breá. Go breá? Aisteach. Yeah, tá muid ar ais. Ok, cool, go raibh maith agat. Um, ok, b'fhéidir cur isteach like, daoine gléasta mar chártaí is feiceáil conas. Ní chart, ní Nach ceart go mbeadh sé sin bhfuil- ró, ródheacair. Alice in Wonderland. An bhfaca tú sin riamh? Yeah. Nach raibh daoine, like, daoine chártaí? Yeah, bhí. Yeah. Yeah, bhí na saighdiúirí. Oh, is cuimhin liom, yeah. Agus bhí rí agus banríon. Yeah, brú isteach ansin na costumes, like, is é. Go deacair is tá sé. Níl sé, like, the comic just bhí píosa cárta is. Is fiú is féidir linn cárta a chur ansin agus sreanga a chur. Yeah, sin é, yeah, yeah, yeah. Okay, but then conas gur féidir linn an teach a thógáil isteach? Duine mar theach. Yeah? Is gléasta mar theach. Yeah, yeah, yeah. Okay. Ní raibh sé sin go greannmhar. So cártaí agus duine amháin mar teach seachas má tá like muid ar fad mar chártaí agus tá rud éigin ar gach duine ar nós teach but I don't know conas. Is maith liom go mbeadh duine amháin mar theach. Yeah. Bheadh sé níos éasca cineál é sin a dhéanamh. Féach an bhfuil éinne gléasta mar teach riamh. Céard samhlaigh is teach mé. Biden éigin 100%, no? Wow. Wow. Tá sé sin ar fheabhas. Sin actually dochreidte. Oh my god. Oh, tá sé deacair though. Oh, tá sé sin go hálainn féach tá an dídeán ar ceann aici. Tá sé sin cute. Sin sin ar ceann an bhfear sin, ceann an fhir sin. Sin an-mhaith. Yeah, tá sé an-mhaith. Cé tá sin a cheannach? Yeah. Cé a chuireann na rudaí sin ar fáil? Ó, féach. Oh, is maith liom an simlí atá uirthi. Tá sé sin cliste. You don't have a documentary. Well, actually. Tá sé sin go hálainn! Brill. Cén fáth bán? Nach bhfuil Oh, sorry. Bhfuil sé faoi? Sin? Yeah. Yeah, yeah, yeah. No, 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 cinnte tá sin foirfe ach like just bhí mé ag fiosrú an raibh. Baineann an clár leis an White House, yeah. Yeah. So bhí mé ag smaoineamh an raibh. Yeah. No, ag an am céanna sin go maith. Sin sin a bhí ar intinn agam ar an gcéad dul síos. Just teach agus. Uh, yeah, ceapaim go n-oibreodh sé sin. Yeah. Ok, céard eile? Ba chóir go mbeadh cúpla pitches agat. Um, Sílim don Domino's ag cur ansin. Ok. Um, Cláracha Suits, nach níl sé sin rómhaith. Beirt. Um, Céard eile a bhfuil mé ag breathnú air? Downton, no. Um, Peaky Blinders! Yeah. Bheadh sé sin go maith. Sin an-mhaith. Agus actually bheadh sé an-éasca gléasadh suas mar Peaky Blinder. Yeah. Cinnte go maith. Ní raibh sé sin róchostasach in aon chor. Peaky! Fine cast ansin. It's just the cipín is. Just culaith shean. Yeah. Ar céard faoi na mná sin an t-aon rud. Bheadh sé sin an-mhaith. Class. Caithfidh go bhfuil Tá an Toreador agam chomh maith. An bhfuil? Tá go bhfuil sé. An bhfuil an Tá níos mó ná bean amháin, nach bhfuil? Tá triúr. Bhuel, ceathrar ar bhreathnaigh tú air? Chonaic mé an chéad chlár. Ok. Um, So tá sé an-fhada though. Tá, yeah. Oh, tá mise just obsessed leis. Um, Is ea cineál bean chéile mo dhuine and then tá aintín is driofúr aige agus ansin bíonn cineál love interest eile ann agus is cineál duine horsey í. Rúiseach ansin. Sin? Yeah, sin, so tá, is sin an aintín, sin an cineál love interest eile. So, agus sin an driofúr but más féidir linn pictiúr a fháil de na cailíní feistis. Helen McCrory, Charlotte. Ó, agus ise chomh maith. So tá ceathrar. Agus 1, 2, 3, 4, 5. Oh, actually, Bhfuil sé sin? ní raibh mé ag smaoineamh, like, níl, níl páirt mór aici ar chor ar bith. Right. Bheadh níos fearr ag dul le Sure. an aintín ise an bean chéile, love interest eile, agus is yeah, bean chéile ise chomh maith. Yeah, ní bheadh sé ró, ródheacair. It's cineál just sean-éadaí. Spéisiúil. An bhfuil aon chinn eile acu? See, athraíonn a stíl chomh maith. No. Cén sin na fichidí nó cad é? Roimhe sin? Na, yeah, b'fhéidir, yeah, na fichidí, yeah. Ó sin ní hé sin daoine gléasta. No, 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 sin actually an an foireann. An bhfuil sé? Yeah. Aithním sin na haghaidheanna. Níl sé, ní bheadh sé ródheacair. No. Bhfuil aon rud faoi leith gur féidir linn gur féidir linn taispeáint gur Peaky Blinders muid? Na Na caipín. caipín is like bheadh weapons agat agus na cloig. Fan sec, um, bheadh toitín de dhíth ó gach uile, bhuel, do gach uile dhuine. Um, ó, bíonn siad, is de cineál tá like comhlacht gambling acu. Yeah. Agus bíonn siad, so an féidir rud éigin a dhéanamh leis sin, b'fhéidir. Hmm. Yeah, níl a fhios agam. Duine éigin le gruaig bheag dialann Maria. Maria. Sin. Ó sin like feistis a ndearna daoine eile. B'fhéidir b'fhéidir go bhfuil rud éigin ann seasann amach seasann amach ó thaobh gambling. Ó. Thit an thit an nasc faoi dhó. Oh no. Sin le na caifín, yeah. Yeah. Well, yes, I Hi, conas atá? Hey, conas atá tú? Ó, tá muid fós anseo. Tá muid ag déanamh Tá caint linn den eile? No, tá just muid air faoi láthair, tá muid ag fanacht ar TG4 ag 2. So, 25 nóiméad. Tá muid ag déanamh iarracht feistis Samhna a phiocadh amach faoi láthair. Oh, yeah, yeah, yeah. Caithfidh an fhoireann ar fad rud éigin a dhéanamh. Yeah. Gach seans go n-oibreoidh sé. Ó, is féidir cúpla póilíní a chur isteach chomh maith. Na seanchinn. Na seanchinn. Yeah. Cén cuma atá ar na na hata ollmhór na Mm. Tú gach páirte? Céard? Tú gach páirte? Okay. Ó, Córa. buime, bheadh sé sin go maith. Yeah, sheasfadh sé amach Yeah. leis an hata is an eh, pipe. Spéisiúil. Ok, tá an-chuid. So sin mar Tá bhrí sibh ag déanamh an 1916 but no. Like cén saghas? No, it's just domhain seo an leathanach brainstorm. Yeah. An raibh tú ar House of Cards? No, ok. Bhí muid ag ceapadh ar chuala tú faoi House of Cards? Yeah, chuala. Yeah. Bhí muid ag ceapadh faoi um, like daoine gléasta mar chártaí is duine amháin mar teach. Oh yeah, yeah. Uh, so sin ceann amháin a bhí againn. Ok, uh, cé cé bhfuil tú ag breathnú ar céard a bhfuil tú ag breathnú air faoi láthair ar an teilifís? Intra. Um, Cá faoi um, Gogglebox Éireann mar sin nua Éireann agus like gach daoine ag caitheamh an rud a bhíonn tú ag caitheamh don snámh agus ansin duine amháin le bosca timpeall. Cliste! Agus is féidir leat tharraingt teilifís ar an bosca nó rud éigin. Tá sé sin an-mhaith. Is ar chum tú sin ar an spota? Freak. Tá sé sin brillo. Ní bhí mé ag féachaint ar an scéal by Niall Horan ar an chlár teilifíse sin an Aoine seo ceapaim. Yeah. Just bhí mé ag féachaint ar rudaí don Raidió Rí-Rá chonaic mé é agus bhí sin ceann. Wow. Tá sé sin ag dul thíos. Gogglebox brill. Ok, tá cúpla cinn an-mhaith agat ansin. Hmm. Ó sé sin an-éasca. Yeah. Like literally goggles is bosca. Gach duine. Like goggles ar an fhoireann is bosca ar dhuine amháin. Yeah, b'fhéidir. Nó is féidir leat cur bosca ar gach duine ach beidh sin an bosca. Beidh sé saghas deacair an like dul timpeall le bosca. Yeah, but rinneamar é an-chuid mar an rud a dhéanann muid ná just baineann muid é tar éis Like bíonn an-chuid cineál pictiúirí is banter agus ansin tosaíonn gach duine damhsa agus is féidir é a bhaint. Yeah, bheadh bosca is goggles ar gach duine, bheadh sé sin go maith. Agus is féidir leat just like faigh bosca beag agus cuir é ar do cheann agus mar sin tá Yeah. goggles timpeall. Yeah. Ok, tá sé sin an-mhaith. Ok. Maith. Ok. I think tá Peaky b'fhéidir róchasta i gcomparáid leis an dhá cheann seo. Yeah, ceapaim go bhfuil sin just like tá Yeah, an tá bheirt níos mó an dhá iar- cinn yeah, like sin tá just rudaí greannmhar. Yeah. Tá rudaí á scrupad. Yeah, agus b'fhéidir nach dtuigfeadh daoine láithreach é. Ok, so I think dhá cinn seo. Céard eile? Sin greannmhar agus is féidir leat duine amháin gléasadh suas mar an pizza. Bhí an rud a bhí ar intinn agam ó Domino's, you know, like an cluiche. An, yeah, agus duine amháin leis an bosca pizza. Oh, yeah. B'fhéidir. É a chur i bhfear, Tháinig siad yeah. agus cheap siad rud éigin eile. Yeah. Yeah. Bhí sé sin go maith, yeah, yeah. Bhí sé sin go maith. Hmm. Is cuimhin liom anuraidh, like, bhí mise is Niamh ag rith timpeall na cathrach ag lorg rudaí like an lá roimh ré agus Yeah. just an méid strus. So like tarlaíonn sé i gcónaí ag an nóiméad deireanach, so tá muid níos fearr ag dul le rud éigin simplí. Sin simplí go leor. Yeah. Yeah, 100%. Agus an rud a tharlaíonn de ghnáth ná Deireann daoine nach mbeidh siad páirteach agus ansin tagann siad ar an oíche they're like oh fuck it beidh mé páirteach you know agus beidh i bhfad Agus níos sin an-éasca. yeah bíonn i bhfad níos mó daoine agat ná a bhfuil tú ag súil leo so tá níos fearr má tá má tá just like 10 goggles a cheannach agus beidh siad beidh siad ann d'éinne atá ag iarraidh bheith páirteach. An-chliste! Agus is féidir leat cur iad i do phóca nó aon rud muna bhfuil tú ag iarraidh iad a chaitheamh. 5%. Tá sé sin deadly, maith thú. Ach tá muid ag suí tá TG4 ag teacht isteach i gceann 15 nóiméad, 20 nóiméad, yeah. Oh cool, sin ar is sin cuid cuid deireanach. Yeah. Ós rud é go ndearna mé liom féin é ar feadh uair a chloig in Montana. Chuala mé sin. An rud is measa ná go raibh na lads ag éisteacht liom. agus iad san ag obair ag a 3 a chlog ar maidin like ar ais in Éirinn ach just níor bhacadar comhrá a dhéanamh liom so ar líte sibh sé comhrá le Yeah tá ar a laghad sin. Yeah Sin so fíor. sé Gareth deas uaim nó sé Sin féin a tá muid go breá más maith fanacht Yeah fáilte. Sí mé síos Yeah. seo sexy. Yeah it's a lot. Níl níl mé dáiríre ag iarraidh bheith ar an scáileán ach is féidir liom is féidir liom fós. Yeah. Beidh sin an mé cloisteach beidh sin beidh sé ag an mbean seo. Um, Más sí isteach ansin agus caithfidh mise ríomhphost a fhreagairt ar aon nós. Déarfainn gur chuir sibh an-aithne ar a chéile agus sibh ag caint agus ag comhrá le tamall anuas so um, hello, conas tá sibh? Um, seachas nach féidir really really pearsanta a rá toisc go bhfuil taifead á dhéanamh air. Sin an rud. agus Táim deasa. Cad é an barra seacláide is fearr leat, a Dhara? Ceisteanna thar a bheith pearsanta, thar a bheith tábhachtach. Barra Mars. Dáiríre? Yeah, nuair a bhí níos óige ba fhuath liom Mars bars. Dáiríre, agus is sé cad a d'athraigh. Cúpla bliain, cúpla bliain ó shin tá mé triail as ceann like bhí mé mar pháiste mé like oh sin difriúil ní thaitníonn sé sin liom. Mar agus go dtugann sé an ceann is fearr leat anois. Yeah. Sin go bhfuil sé mar gheall ar na na huachtar reoite. Na Mars bars uachtar reoite. Oh, tá siad san an-deas. Yeah. Is é an scéal leis na cinn Bounty nó is ní raibh mise róthógtha le rudaí le coconut a chur agus mé níos óige ach an t-uachtar reoite den Bounty, wow. Leibhéal iomlán éagsúil. So, um, but yeah. So, cad ar cén barra seacláide ab fhearr leat roimh Mars mar sin? Sin an cheist. Caramel, caramello. Le Dairy Milk. Bíonn an t-airgead ansin. Cad a cheapann tú? Caramello nó caramel? Dairy Milk. You know, Tá gach ceann ann. Oh, is fearr liom caramello. Is fearr liom Yeah. sin. Toisc go bhfuil sé bog agus gur féidir leat go bhfuil sé, yeah, is fearr liom é Sin an sin. fáth agus bíonn gach duine like, no, fearr liom an caramel. Caramel. No, tá Tá sé sé i bhfad ní níos hé go bhfuil sé crua. crua. Yeah, ní maith liom é sin ach is maith liom nuair atá caramel Is breá liom codladh sa dtagann seacláid is mé ag labhairt faoi seacláid ach beidh sé. An rud a whoops ag déanamh praiseach sin. An rud a thaitníonn liom faoi abair bhfuil fhios agat na píosaí de caramel a bhíonn istigh ins na seacláidí ag n'fheadar Marks and Spencers nó pé rud é. Na cinn sin an píosa crua den caramel ansin foirfe sin go breá. Agus saghas an ceann le Dairy Milk tá sé idir eatarthu. Tá sé saghas bog, saghas crua, níl sé ró no ní maith liom é sin, is fearr liom caramel. No, sí, mé an caramel really, yeah. Yeah. Molaim thú go hard as an caramello sin sin áit bhíonn. Táim féin an-tógtha le Green and Blacks. Green and Blacks is cineál seacláid é atá níos dorcha tá níos mó cócó istigh ann. Ach tá like tá réimse acu sé cosúil le Lindt nó pé rud ach just go bhfuil siad saghas ag iarraidh bheith gur rudaí organic a bhíonn san úsáid acu agus an gort sin ar fad. Yeah, so bíonn sé an-mhaith. Ach an t-aon rud ná a thosaigh siadsan mé ar ceann le salann istigh ann, ar bhlas tú riamh seacláid le salann? No, fuair mé bhí Muju agam le salann. Muju? Yeah. Cad é Muju? Bainne seacláid. Bainne seacláid. Oh, Muju. Chomh míchúil. Muju an rud an rud is mó 2015, Muju. Oh yeah, well, let's, well bhí mise imithe do leath de 2015 so b'fhéidir gur sin an fáth. Really, Muju? Oh yeah. Muju, no. slab mór. yeah. Okay. Okay, b'fhearr dom é sin a Sin bheith is just gnáth bainne le seacláid ach le píosa beag salann. Agus chuir siad salann oh no, ní No, like cuireann tusa é féin isteach. Isteach leis an Muju. Yeah, like so tá sé go- tá sé blasta eh, in in aonar agus cuireann tú píosa beag salann mar a luaigh tú. Yeah, agus oibríonn sé de sin. Chonaic mé é ar um, Modern Family. Agus bhain tú triail as. Modern Family. Yeah. Bhain mé triail as, yeah. Um, agus an mholfá é do do chairde? Mothaím go mé uh, sa bhéaltriail den Ardteist. An mholfá? Cad a mholfá do do cheantar féin? Um, but yeah, ceapann tú go bhfuil sé deas? Yeah. Ah, So mar a luaigh okay. tú, an ceann le salann. Le salann, ar yeah, níor cheap mé riamh go n-éireodh sé go maith. Téann sé Yeah. chomh deas le seacláid. Agus leis an gcaramel, go raibh mé ag trácht ar níos luaithe, má chuireann tú caramel agus, agus salann istigh le chéile sa seacláid. Oh. Like táimse tá chomh tógtha leo but bhí sé greannmhar d'fhág cara liom eh, like cúpla barra seacláide liom i mo theachsa agus tháinig sé ar ais like cúpla lá níos déanaí go raibh oh sure ba é an Lindt againn le miontas nó pé miotas eh, miontas um, agus ar mé oh yeah an ceann sin a d'ith mé inné agus she was like ah no is barra iomlán é caithfidh go bhfuil rud éigin fágtha. Brón orm faoi sin but yeah so sin na ceisteanna is tábhachtaí a cheapaim ar chóir iarraidh ar gach duine a dhéanamh sa chomhrá. 16, 17 amach anseo definitely cad é an barra seacláide is fearr leat? Céard fútsa Louise sa Bhrein? Barra seacláide is fearr liom? Yeah. Oh. Nó seacláid, ní gá gur barra seacláide atá ann. Tá an-tógtha le seacláid. Bíonn téim trí cineál phases an-láidir. Ok. So probably an ceann is deireanaí ná tá ceann Oreo ag Dairy Milk faoi láthair. Ooh! Is féidir like ceann mór a fháil nó is féidir ceann beag tiny a fháil ón siopa chomh maith. Sin cosúil leis na cinn le píosaí den Daim istigh iontu. An-chosúil leis sin, yeah. Ah, ach le Oreo. Yeah. Breá, is breá liom an ceann Daim chomh maith. Tá an ceann Oreo just go hálainn. Tá sé deacair an rud, like, d'fhéadfainn an rud mór Daim a ithe Yeah. i suí amháin Oh, yeah. ach Aon, yeah. leis an ceann Oreo tá sé an-mhilis is an cineál So, treabh. níor thuig mé go ndearna siad ceann níos lú den ceann Oreo. Yeah. Yeah, bhuel ansin. Spéisiúil. Mm, yeah. Táim an-tógtha le mint crisp chomh maith. Yeah. Ó má tá muid má tá muid ag iarraidh bheith seanscoil. Yeah. Béarlachas lofa sin. Um, ach yeah, mholfainn, yeah, is maith liom sé sin chomh maith, bíonn sé an-bhlasta. Um, maith dom go bhfuil mé just ag déanamh mo chuid lón a ithe anseo. Cáis an gheimhridh subh. Yeah, rinne mé, chuir mé Yum. sú craoibhe, sú talún, um, sú dubha, blackcurrants, istigh ann agus chuir mé rud éicint eile. Cuireann, má chuireann tú Sin do shop vinegar féin? balsamic, abair? Dhear tú Yeah, an subh, sin duit féin? yeah, yeah. Ó, an ndearna tú an subh tú féin? Yeah. Wow. Ach an, an fáth gur thosaigh mé é ná go ndéanaimse arán tíortha Francach sa chroí sin, French toast. Okay. Agus gur fearr liom nuair a chuireann tú like na súnna talún nó rudaí istigh ar barr an ruda agus an siúcra ansin go ndéanann tú é a phrocadh ins an friochtán. leis an ola agus leis an siúcra agus bíonn sé just go hálainn. Ach an t-aon rud ná go gcuirimse balsamic istigh ins na Okay. cinn seo agus déanann sin, tugann sin kick deas dó. It's just mar Ceapann daoine go bhfuil sé sin an-aisteach an rud leis an cáis san subh ach Mm, just go hálainn. Rugann faoi na torthaí. Ní raibh tú trácht ar am, no? Is rud Eorpach é. Ní raibh ní raibh mé riamh ag go dtí chuaigh mo chlann Rinne mo dhaid aistriú tí le clann i san Astráil, ceapaim, agus tháinig siadsan go Port Láirge agus bhí like. Astráil, Port Láirge. Bhí teach, bhí ski chalet acu thuas sna sléibhte, ski in, ski out agus bhí muid ag tabhairt ár dteach saoire in aice leis an bhfarraige i bPort Láirge. We're like, it's so. Agus breá le daoine teacht go hÉirinn. Sin é, yeah. So bhí siad ag iarraidh, so chuaigh muid ag a teach but bhí cineál hamper fágtha amach acu nuair a tháinig muid agus bhí like fíon is rudaí deasa ann but bhí cáis yeah bhí sé an-deas cáis an gheimhridh subh agus arán ann we were like Ar dhéan tú agus ní níor thuig muid riamh so just chuir muid le chéile we were like oh Tuigeann muid anois as a gceist. Tá sé go hálainn. An-deas. Yeah. So rud éigin toisc go bhfuil na torthaí chomh milis sin Yeah. agus ansin an cáis just the yeah téann gach rud is is Ryvita atá i gceist seo tá mé ag iarraidh bheith sláintiúil. Um, Bhfuil sé chomh blasta, tá sé go hálainn. Ach ceapaim má chuireann tú subhanna le rud ar bith, tá mé an-tógtha leo. Like fiú má, an rud is fearr liom faoi nuair is feoil, feoilséantóir mé go minic, um, so feoilséantóir, um, flexitarian, so in amanna ithim feoil. Ach an rud a bhíonn ann ná um, má itheann tú an é muiceoil le Cén ceann atá ann le húlla? Bíonn sé sin chomh blasta agus is breá liom an t-anlann sin agus sin like is fearr liom an t-anlann ná an fheoil má thuigeann tú mé so like déanaim cinnte de más rud é go bhfeicim muiceoil bím sin agus cad a thaganns leis sin? Just mar mar eolas agus um, iarraim sé i gcónaí chun babhta sa bhreis a fháil dó so. Yeah, níl sé sin, yeah. Níl siad agat? Tharlaíonn sé sin, bíonn sé sin ag an-chuid daoine. Yeah, no, ceapaim sin an Ní gnáth. thaitníonn rudaí milis liom agus mé ag ithe mo dhinnéar. Ag ar bith. Just á, just ní féidir liom é a mhíniú go díreach, just ní thaitníonn, nuair atá mé ag ithe mo dhinnéar, just ní thuigim é. Cad ina thaobh go mbeadh Yeah, just siúcra. Á, just ní thaitníonn sé liom. Ach an itheann tú milseog an maith leat milseoga? I ndiaidh mo dhinnéar, yeah. Agus I mean ar tréimhse ama bheith agat i ndiaidh do dhinnéir. B'fhearr liom gan iad a chur le chéile. Nuair a bhí mé níos óige, thosaigh mé amach leis an milseog. Agus mé amach ag bialann ag oíche, bhí mé like, oh, cead agam an milseog ar dtús agus ansin íosfaidh mé mo dhinnéar. Déanaim é sin mar dhuine fásta. Tá pé rud agus tú óg agus cuimhin liom dul isteach ann agus má tá spás agam. Beidh an phríomhchúrsa agam ach is fearr liom an mhilseog a bheith agam ar dtús. Yeah. Maith thú! Maith liom tusa! Go maith liom mar eisean, bhí seisean an-mhaith. Má tá dinnéar na Nollag againn is féidir linn milseog a ordú ar dtús agus ag féasta, má théann sibh ag féasta. Ceapaim nach mbeidh mise thart air sin ach deirim go mbeidh sé an-bhlasta agus deirim mbeidh siad nach mbeidh siad róshásta in san Doubletree, an ea? Sa Doubletree atá, yeah. Yeah, ní dóigh go mbeidh siad róshásta dá lorgófá an mhilseog ar dtús báire agus cuirfidh tú gach rud as riocht, but sure, anyway. An mbeidh tusa imithe ón tír nó? Yeah, seans. Seans go mbeidh ceardlanna ar siúl againn. Oh, Bern. Mo leithscéal. Ag cur i gcuimhne dom dul ar lón. Mar déanann muid dearmad uaireanta sin seo. Agus tugann Adele amach dom mar déan ar lón. Agus an ceart aici. But yeah, no seans go mbeidh mé i Meiriceá. Oh, okay. Oh, so, yeah, right. Agus actually trácht air sin tá mé ag dul chun scannán a fheiceáil anocht le mo mham maidir leis an America's Wild nó rud éicint mar sin agus na páirceanna náisiúnta ar fad atá acu thall ansin so. Oh. Mar a dhéanann tú. Scannán faisnéise atá ann? Ceapaim gurb é, yeah, is ceann le duine stiúrthóir clúiteach éigin ach cineál fuair mé cuireadh agus bhí cead agam duine a thabhairt liom agus d'iarr mé ar mham. But bhfuil fhios agat nuair nach léann tú an cuireadh i gceart agus bíonn tú like, oh yeah, fuair mé sin go hiontach, yeah, rachaidh mé. And then fiafraíonn daoine díot, oh, cad atá i gceist leis? Like, Scannán faoi Mheiriceá, ceapaim, b'fhéidir. But tá na páirceanna thall ansin dochreidte, just tá an oiread sin spáis acu agus an oiread sin like just ó thaobh na hainmhithe de agus an dúlra de agus yeah, bíonn sé just craiceáilte. So tá mé ag tnúth go mór leis. Um, ach um, agus ach b'fhearr liom é a fheiceáil seachas é a fheiceáil ar an scáileán. Yes. An raibh tú féin riamh i Meiriceá? No. No. Hello. Bhí seach seach an chomhrá? Sí síos. Bhí bhí rudaí fíor tromchúiseach á phlé againn cosúil le cúrsaí seacláide agus scannáin Oh, go like, dtí seo. no guys, níl smál in mná. Sé ró-luath, ró-luath ar an mbord. Ró-luath ar maidin. Bhfuil obair le déanamh agatsa dá le scéal? No, tá mise ag déanamh sa go raibh Ah, yay! Go dtí a dó a chlog. Okay, well, tá cuireadh agat anois, that's all right. Bhí agus rá sin go bhfuil muid ag cur deireadh leis ag a 10 chun 3 a bhacsaí. So beidh TG4 ar siúl. No, tá sé tar éis ríomhphost a sheoladh le rá go dtiocfaidh sé as cogaidh ag a 10 chun. Bhí mé ar an Bríd a chur leis an Oh, right, well, tell, tell, No, tell. Yeah, no. Oh, If it don't work. Yeah. Croí spleodrach in Okay. Seachtain na Gaeilge. Bígí in. So, much of a year muid ag dul ag ar nó. B'fhéidir nuair atá an TG4 ar an bhfód is féidir an plean. Agus Subh le cáis agus Sin sin go hálainn. An ndearna tú an subh sin? Yeah. Oh, Just gan tú ar fad isteach in aon phota amháin agus Oh, tú talún seo beag. Yeah. Oh, sure bhí. So, so, Nó ag caid faoi níos túisce so yeah, ar an téama céanna. Cuireann tú balsamic is sile leis go maith agus Yeah, you do okay. Oh well now seo like d'ith mé amach in áiteanna ar feadh 3 seachtaine and then go tobann I was like really níl aon airgead fágtha agam ba chóir dom mo lón féin a thabhairt isteach so Lorg moltaí den lón a dú. Bhíos ag dul amach do lón le mo chara but uh Níl sí ní fearr Uh, no, just for my text. Luke. Which I know, just, yeah, no, she's Níl spéis aige? Just like, ah, no, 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 just, just tá sé leanbach. So, So caithfidh tú an lón is fearr riamh a bheith agat. Agus ionas gur féidir leat pictiúirí go díreach é Yeah, agus a yeah, rá ní yeah. thuigeann tú cé go hiontach is seo so tú cailliúint amach. Mór an trua. Cén faoi yoga hub? An féidir rudaí all to go ansin go níl fan suim Yeah, yeah, is féidir. Aw. Fan rá neamhspleách ionat Maria. Is breá liom suím ar an áit in áit a thugann páipéar nua suím agus sin bit an suím agus léim an nua. No, like then I breathnú ar like físeán de like cuid ag titim síos an staighre. Ní raibh sin, bhíos gan rud a credo timpeall an cúinne de rud le suí acu. Yeah, tá sé an-deas. An rud is fearr liom ná go mbíonn like má fhaigheann tú deoch leis, go mbíonn like lascaine an-mhaith i gcónaí ar gach rud. So, yeah. Agus an Maria, rud is acu. An rud i lár an campus Tríonóide. Campanile. Céard é? Campanile. Conas a litríonn tú sin? C-A-M-P-A-N-I-L-E. Campanile ag léann daoine ar sin bit. An look? Okay. Yeah, an-chuid daoine, sin cos is rud Fraincis. Maria. An-chuid. Daoine is tábhachtaí. Bhí fhios agat na cinn is mídí agus is Bhfuil Foursquare agat? Oh, An oh app. yeah. Is an Sure. Sure. Yeah. Foursquare is It's just uh, is app é agus tugann sé like áiteanna difriúla duitse. Don lón. Chun don lón agus don dinnéar agus rudaí a dhéanamh. Iarr cá háit gur chóir dom dul don lón. Gan cairde. So tá lón, tá cúpla catagóir ansin. Go maith i gcomhair daoine singil. Sin go háirid! Tá tú ag ma No. First of all, ní dáta a bhí ann, guys. God. Wow! Tá go maith dos Pygmalion. Dá mbeadh sé sin ar eolas agam. Guys, ar chuir tú isteach go maith mé? Yeah. Dúirt sé leis an aip sin go mbeidh Maria Taylor léi féin. Sin fógartha ar ar fud na cruinne. Ar ar chúig mhór-roinn go bhfios dom agus 10 dtír éagsúla. So sin duit. Bison. Bison. No, ní like ní rachainn chuig áit ar bith is ná seo i mé. Okay, Well, tá, the Wi-Fi. No, can you just Le hamharc ar chuid ar YouTube. Tá ceann now an t-aon rud bíonn scuaine ann agus cosúil go dtéann sé go han-tapaidh ag Green Bench Cafe i gcónaí agus an bia s'acu oh lámhdéanta. Yeah. Gach rud a bhíonn s'acu tá sé just oh like bíonn sé dainséarach téarma sé bíonn ach is cosúil go mbogann sé. Yeah, agus má théann tú like leathuair a chloig roimh ré nó i ndiaidh an gnáthrud so it's yeah definitely okay yeah nice. Just tag Temple Street i bpictiúr mé. Hmm? Tag Temple Street i bpictiúr mé ar Twitter. Hmm. Tá tú an-thábhachtach mar dhuine. An é Maria le Ins na Mac Léinn nó le Hmm. No rírá. Ceap go ndéanfadh like gur haiceáil cuirigí ar bhur hataí beorach agri-kosher. Like Temple Street. Ó b'fhéidir gur go raibh bréagach go dúirt siad beorach. Oh. Trick or treat for Temple Street an mí seo agus ní féidir liom fiú breathnú ar sin. Why do Gur Gaeilge é sin de like B I O R A C H. Abair arís. B I O R A C H. Europe. Beorach. Beorán sin féin. But hataí beorach. B'fhéidir like cailleach? Oh, pointed hats. Beorach. Ah, sin an-mhaith, okay. Okay, sin tá sin Sin go breá. Ghlac sin cé mhéad nóiméad orainn é sin a fháil? Sin go hálainn go dtí gur seo sí tweet amach as Gaeilge gur maith agaibh Temple Street. Yeah. Woo woo! Go liking ó Yeah. Twitter Raidió Rí-Rá. Yeah. Sin iontach, sin an-smaoineamh, sin an-bhlas. Yeah. An mbeidh tú gléasta d'Oíche Shamhna nó ag déanamh aon? Um, don Oireachtas, yeah, but bhí mar ag plé seo níos luaithe, tá Dara an-mhaith gléasta suas. Ó. Déanaim an-iarracht. Yeah. Ah, ó, tá an bhfuil tú thar a bheith iomaíoch nó an é just go dtaitníonn sé leat bheith? Taitníonn sé go mór. Ok, maith go leor. Gléasta suas. Ok. An mbeidh tusa ag déanamh comhordnú ar an bhfoireann ar fad mar sin? No, bhí mise agus Louise Iarca sin ag déanamh Cén Domino's ar maidin though? Sin sin ar an liosta, yeah. Go luath sa luath Domino's, you know, gur smaoinigh mé ar pizza ar. Cool, okay. In éadan an 40 pizza sin. Níl gad agaibh na smaointe ar Oh yeah, seo go mór. An bhliain seo caite leis an like bhí mar ar fad like bhí sé go mór. Go rúnda, yeah. Oh, níor le focal like ar bith. Agus nuair a bhí ar an bhfaca tú um, Tom Crean agus an Explorer go Green ó shin. Bhí siad b'in Andrew nach é? B'in Andrew agus Cian Waters agus leis Mistéil, yeah. Iontach, maith sibh lads, yeah. Yeah, bhí sin like faoi rascú ar feadh 3 mhí, like bhí sé á phleanáil acu ar feadh trí am. Chomh gleoite. Caithfidh go raibh siad chomh te mar ag an Oireachtas. But like chloíodar leis, like d'fhanadar san fheisteas san oíche ar fad, bhí sé dochreidte. Sin sin díograis ar son na cúise, ar son na Gaeilge agus ar son na gléasa. Oh, cara nua. Sceitimíní, I'm ready. Sío. Sío? Oh, Sío. Hi, Sío, Orla. Sin an sin? No. Julian. Julian. Ah. Oh, Julian. Julian suite taobh linn. Sin. Tá exciting céanna. Ó seans go mbeidh macalla. Ó tá sé. Cosúil le Peadar bocht agus ag na cruinní foirne go mbíonn orainn muting a dhéanamh. Rinne mé dearmad ar Seán agus anois is arís is popáladh sé isteach. Yeah, le Ag rá just rudaí an-ghreannmhara a bheidh amach arís. Agus ansin mute. That's why léir go bhfuil sé fós ann san oifig ag éisteacht linn. Very tricky and very like anois is arís. Yeah. Sin bealach ar. Yeah. Téann sé amach, faigheann sé ceapaire, faigheann sé ar ais, deireann sé rud éigin greannmhar. Cén cineál ceapaire? Sin an ceist, mar tá Sin í an ceapaire ceist. ann ag lorg inspioráid is ag daoine ag iarraidh. Ach go cónaí ar an nGaillimh, so yeah. Foursquare. So cool. No, cos tá tusa ag déanamh maistíocht ar an trí Okay. trín aip sin ag úsáid. Right. Tá just bia deas. Níl aon catagóir eile. Níl Sin an sin an teideal atá air. Tá brón orm. An bhfuil aon cheann ar mhaithe le saghas take-out amháin gur féidir leat a fháil? Yeah, sin go. Seachas Yeah, sin daoine aonair. Yeah, tá mé very like take-out, deir muid sin. Bunsen. No, níl níl mé ag iarraidh burger agus sceallóga a ithe. Neon. No, no problem. Dolce Sicily. D'fhéadfá suí las, bhuel, sé beagnín fuar le bheith ag suí sa ghairdín beora. Ní féidir sí suí sa bhasáiste mar sin. Ó, seo chomh aisteach, is féidir liom mé féin a fheiceáil. Yeah. Sin chomh aisteach. I scáileán Vivian. Tá sé deas mo ghruaig a fheiceáil an taobh sin.